кхуза дас декхар, короче, дас, атта дац кхуза иман поддерживать деш, хьайн цӀахь санна чӀогӀа иман долуш лела. Цу хӀуманна тӀе, Файзулла, со чӀогӀа поддерживать ву, чӀогӀа кхета-кхетина со. Шух кхеташ-м тхо дерриг йиш ма дуй, Мухьаммад. Иман лакхадолуш меттиг яцара аре. Цхьа тӀеӀаткъам къам болуш, цхьа ницкъ беш хьуна, цхьа кхерам болчу меттехь бен хьан иман лакхара ца хуьлу, хьо цхьа Дала зуьйш меттехь бен. Вай тахана аренца Дала зуьйш ду дуьненан хӀуманца. Уггар хьалха со боху ас, иштта шу а хир ду дукхахдерш. ХӀунда аьлча хьан дерриге а ламаз, маьждигехь Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз мукъане а, хьо жамаӀатехь деш вацахь, хьо ларош хьуна юххехь долу иман долуш бусалба вежарий бацахь, жамаӀат яцахь, хьо ара ма ваьллинехь ахь, хӀара бӀаьрг ларбан хьайна хаьа хьуна аренца муха хала ду. ЦӀахь дара, цӀахь чул а ойхьаза ду хӀокху аренца. Хьайн иман ларйина ца Ӏаш, хьайн доьзал ларо безаш, двойная, тройная нагрузка ю хьуна тӀехь ерг. Хала ду. И хало ю иза, и собар хила дезаш, оцу халонна жима собар хила дезаш ду. 13 саг я 30 саг, я 300 саг цхьа йист йоккхург хилча-м, 300 саг-м хӀинца а цӀа гӀур вара цига, цӀа баха нахана ахча а карор дара. Цхьа жимма хӀокху хьолах, цхьа жимма хӀокху чолхе долчу хьолах, иншааллахӀ, кеста йист ер ю шуна, жимма собаре хилийша, АллахӀа дуьхьа хила. ВаллахӀи, шуьга хьалха а ма бехара. Жимма собар дай, жимма собар дай, аш вежарий. ХӀинца и подробносташ ца юьйцу вай, хӀун дийцар вай. Вай тоьлла болу кӀентий, Файзулла, хьуна а хаьа иза, цу заман чохь, юьхьанца дуьйна оцу дехьа-сехьа дӀаоьхуш вежарий. ХӀинца хьо санна иштта чӀогӀа дуй, цӀий чехка а долуш, хӀара дин деза а дезаш, къахьега а лууш, къа а хьоьгуш, вежарий бара тахана дехьа бевлларш, сехьа бевлларш тахана. Тахана иза хьабалхьара и тахана боккха ницкъ бара. Делахь а, иза АллахӀа шен хьикматца, АллахӀан лиъначу хенахь, ша яздинчу меттехь, уьш дӀакхелхина Дала декъала войла уьш. Уггар вай тоьлла долу чкъор дуй, иза дара иза. ХӀунда аьлча уггар доьналла дерг, майра верг, ийман хьаладаьлларг, иштта цхьа шен ийман лакха ма даьллинехь дуй, цхьанна хӀуманах кхин бӀаьрг негӀар а ца тухуш дуй. Дола деш, вайна тӀехь Ӏо хиллехьара, вай ладугӀуш, вай хьалха дӀабахана паччахьий санна, къонахий санна, вайна цхьа Ӏо хиллехьара, вай даьржина дӀай-схьай гӀур а дацара, вай ладугӀур дара вай цуьнга, масала, Джохар санна, Зелимха санна, Абдулхьалим, Аслан санна, Докка санна. Вежарий вайна биснехь вай ладугӀур дара. Хьан вола оккха хӀара де, важа де, эццахь хьан дуьйла аьлча, дӀа а доьлхуш, и ала а саг воцучу аренца. Хича гӀаж тоьхна пхьидарчий санна, кхуза-кхуза даха а дехаш дӀаӀийна. Кхин тӀейогӀучу хенна собаре хила деза аьлла хета суна жиммал. Абу Хьали, вистхила мегар дарий? Ассаламу Ӏалайкум. Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Мегаш ду, марша. Дера марша. Абу Хьали, цунна Жамбулат чу ваьлча, хьахор ду бохуш вара иза. ТӀаккха шу меттехь объявление хӀинца хьалхо гина суна, ну, жима хьалхо гина суна, таханлера эфир цхьа тема а йолуш ду аьлла. Именно и протекторат хьехош ю аьлла. ТӀаккха юккъеха сайниг а эцна чу ца гӀерта, хӀинца заранее ала волуш вара со. И тема дӀайирзинчул тӀаьхьа Жамбулат волуш, дистхила аьтто хир буй вай? Кху чохь бахахь я отдельно бахахь? Кху чохь бах, кху чохь бах. Хир ду, леррина долу къамел ахь дӀажима вайга. Соьга довзийча, предварительно. Леррина долу къамел хӀун ду аьлча, метта тахана Жамбулат чукхоьссина йолу хӀара ю. ХӀара я, собар де ва. Декадеризация чеченского общества. А? Кхетта со хьо аьлла, хьадийца. Декадеризация чеченского народа аьлла тема ю кхузахь. ТӀаккха меттехь, Ну, нохчийн маттахь кхин дош дац цунна ала, и ма-дарра дӀахьо, аса харцо ю цо юьйцуш, вай хьокъехь дац. ТӀаккха ца кхетта хила мега иза, я цхьа ша верг цхьана эшкалца хьокхуш хиг хир ма вац, я оцу хьокъехь ду хьуна. Ша аьллачу дешех мича тӀетевжина аьлла хатта воллуш вара со даже. Отдельно хоьттун дац, иза публично чукхоьссина хилча. Аьтто баьлча цу хьокъехь дистар дара вай дан. Ала цхьа проблема яц, дистар ду-кх вай, Ансар. ТӀаккха хьайгара цхьа хӀуманна жоп дала аьтто хир барий, хьайна хаьара ахь, ца хаьа ахь, ца хаьара ахь, кхидӀа и къамел эрна ца хилийта дац. Кху иза точно сайна хетарг ду те я дац те аьлла, хатта херча вара со. Декадризация чеченского народа боху? ХӀа, и аьлла цо чукхоьссина тахана. Юха вахьайогӀуш нах, цхьа момент ю цигахь. К сожалению, в последнее время обозначилась ещё одна группа с довольно искажённым понятием о том, какую политику следует в будущем вести по отношению, то есть в отношении представителей марионеточного режима. Цигахь цо и муьлш бу цо буьйцуш берш, и хӀун группа ю, иза хьуна хаьий? Ансар, тӀаккха вай леррина долу, анонсировать дина долу къамел дана, иза Джамбулате леррина цхьа къамел ду, суна бакъдерг дийцича, цо леррина и анонс яр бен а кхин. Ас цуьнца дийцина хӀума дац иза. ТӀаккха оцуьнан жоьпашка, и жоьпаш ахь цуьнга делча, дика хета суна, иншааллахӀ, Ансар. ТӀаккха и декадризация бохург, и декадризация лохуш вац хьуна со. Со кхета суна, хаьа суна, хьал шолгӀа и, цо лахахь, цхьа кхин, то есть цо цхьа нах вахь буьйцу, кадыровчаца совместно пачхьалкх кхолла гӀерташ хилар, там оцу тӀе намёкаш яр цхьа нах вахь буьйцу цо, юха и нах бийцинчул тӀаьхьа уьш боцуш кхин а бу шуна олу, я иштта, мутаӀелимаш цу юкъа туху цо, тӀаккха со тешна ву цо дуьйцуш дерш тхо ду аьлла, тӀехь ден. ТӀаккха меттехь искажённый понятие цо алар, и мича, просто со хӀун ала гӀерташ ву, мича тӀехь хӀун ду аьлла цуьнгара бух беха. Вац цунна, вай иза спрос еха, бух беха, меттехь галдолу меттиг хьагайта вай, ког юхабаккха йиш ю, хьалха долччохь лаьтта йиш ю, дӀатаъ, хьатаъ йиш йолуш ду кхидӀа, нийса даьччохь. ТӀаккха опасное заблуждение, да, смешанный однобокой религиозной риторикой бах цо, то есть о лелош дерг, могут обойтись нашему народу высокую цену бах. ТӀаккха вай хьала ва къоманна а дон, динанна а бале довла гӀерташ дац, вай пайда бан гӀерташ хьадохуш ду. Меттахь цо мича тӀе тевжина, хьаьнга ладоьгӀна, хьаьнгара хӀун даьлла бах цо аьлла, и хаттар дара-кх сан дон. ХӀокхо иза публично чу а ца кхуьссуш, иштта зайне а ваьлла, шух кхо-виъ, хьан зайне а волуш, кхоъ ву моьттуш ву со, зайне а волуш дистхуьлуш хилчи, окху тайпа хӀума шен цхьа гӀалат гинехь хаьттинера гӀолехь дара, дан делахь а чукхоьссина даьлла хилчи, иштта на общество дан, жоп дала дезар ду аьлла хета-кх суна, цунна жоп делча гӀолехь хир ду аьлла хета-кх. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум салам ва рахматуллах ва баракатух. Алейкум салам. Маршалла. Да, салам, маршалла. Ансар, хьо цу юкъе вахьа веза аьлла муха хийтира, я хьо ваьхна аьлла хийтира хьуна, мичахь карийра хьуна и бух? Ну, меттахь ду хьуна. Именно вай тӀаьхьара шин баттахь объяснять деш, нах ца кхеташ, мутаӀелимаш дуьйцуьйтуш поднять йина тема ю иза, дукха хьолехь. Цу тӀе тевжина хета-кх суна иза, цу бахьанца хета-кх суна иза. Суна са хетамехь, суна хьахийта, хӀинца вайна иштта хуур дуй, и тӀаьхьаренна, хӀо тӀаьхьаренна хан чохь, до цӀа ваханарг, тӀаккха хилла цхьацца чаташ, цу чохь хилла къамелаш, иза ю хьуна, и цу тӀера ю и тема. Цундела хаьттича, цундела и хаьий хьуна аьлла, кхуьнга Абу ГӀалиде хеттира со. Вот вай хӀинца и чу ма ваьллинехь, хатта возможность хир ю хьан тӀаккха. Ас и хьалхе хӀунда хоттуш ду, меттахь шу анонсировать дина цхьа тема ю, окху сайн хӀуманна царна юккъе чу ца гӀерта, чу валлалц паргӀат вистхила хан йолу дела, хоттуш вара сан хьалхе. И цхьа бакъдолуш хенал хьалха, суна хета и хенал хьалха, амма оцу тӀе догӀур ду аьлла, цхьа предпосылкаш ю цу хӀуманна. ТӀаккха иштта хилчи муха хир ду, шарӀ дӀакхайкхина цхьа, тоба а дина, оцу наха аьлчи, эццигахь делла жоьпаш вайна хезна ду, ткъа и жоьпаш шегара делла аьлла ца хета суна, например. ТӀаккха вукхо Абу Хьамзас делла жоьпаш вайна хезна ду. И тамашийна жоьпаш ду уьш. Ну, да, вай оцу хӀуманаш бакъалла шек даьхна-кх. Так или иначе, вай, хама вайна, шу открытый ду к диалогу вай ду, иншаллах. ТӀаккха долу хаттар хьан дан а меттахь ца кхета, оккхахь ца кхета аьлла, муьлххачуьнга а дон, дукха нах цул тӀаьхьа зайне а буьйлуш, дукха нахана дийцина, объяснять дина хӀуманаш ду уьш. Абу Зайд ша вара тахана, хӀокху чу вала гӀерташ, цу хьокъехь вистхила гӀерташ, хаттар дан гӀерташ, делахь ша жимма тӀаьхьавуьсур ву, аьлла иштта. Соьга хьожуш хилахь цигахь иштта, и тема поднять ян, и цунах лаьцна хаттар дан аьтту хир бу хьажахь аьлла, вера цо соьга. Вай бохург, ас массанхьа сай дӀакхаьччахь, ас хӀун олу сайга хаьттинчохь, хӀинца хьажалахь. Со муьлха категорияра стаг ву, просто цхьа хӀуманна, цхьа хӀума ахь дуьйцуш, хьо цхьа жимма дӀавовзийта ма везий ахь, кхетий хьо. Со муьлха категорияра стаг ву, оцу нахана гечдан, къинтӀера вала, уьш бита интерес йолуш вац со сайн лаам тӀе тевжича. ХӀунда вац, сан дегӀана а зулам хилла царех, сан чурчанна а зулам хилла царех, дӀабигнарш бу, лезийнарш бу, тахана а карозаберш бу. Тахана а карозаберш бу. ТӀаккха чисто сайн нафсан тӀетевжичи, сайна бекхам бан лаар, сайна ца дита лаар тӀетевжичи, цхьанне ала бакъо яц соьга, хьуна хӀумма а ца хилла, цундела иштта атта дуьйцу ахь ала бакъо яц соьга, хӀунда аьлча суна хилла иза. ТӀаккха кӀеззиг бу вайна, вай къоман юкъахь хӀума хилаза. ЧӀогӀа кӀеззиг хир бу, я белахь нагахь санна. И цхьа момент ю, шолгӀа момент вай бохуш дерг хӀун ду? Бекхам беш белахь, Делан дин вахьа а диллина, цу тӀе а хьаьвзина бан беза боху вай, вуьтуш велахь, Делан дин вахьа а диллина, цу тӀе а хьаьвзина вита веза боху вай. ТӀаккха вай я цхьа махка паргӀат баьккхича, иза неизбежный хӀума ду, и делахь а вай къахьега деза боху вай, мичахь хьуьлла, нехан неӀаре а вахана, аса сайн чӀирхо вуьйр воцуш. Новкъахь вогӀуш верг тӀе герстон аса вуьйр воцуш. Цхьана хьенехчо, и хьуьлле хьенех вара хьуна, хьуна цхьаъ дечу хенахь цигахь лаьтташ вара хьуна аьлла волу стагана аса бекхам бийр боцуш. То есть и цӀий Ӏенор доцу агӀо массара а еза аьлла хета суна. Нагахь санна хьайн цхьана стагех цхьа хӀума делахь, цхьана стагех вас йолуш велахь хьо, я хьайна цхьаъ дина аьлла билгалдаьлла хӀума делахь, вай чулуш меттиг а хила еза, и нуьцкъаллин структура а хила еза, и хьа а лаьцна дӀа а вигина, цуьнгара догӀург хьаоьцуш, догӀург дӀалуш, низамца хила деза боху вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекка чу вахчи, Медина чу вахчи, Мекка чу вахчи, низамца лелийна ша дерг, ша дерг. Иза ду вай дуьйцуш дерг, хӀунда аьлча вай оццул къа а хьегна, оццул бала а хилла, зулам а хилла, вай лелаш хилчи, ша дерг эрна да ца деза боху вай. Юхкъано беспредел йина. Цхьаболу нах хуьлу, цхьа хӀума оцу махкахь хийцаделчи, ас хӀара а дийр ду, важа а дийр ду, ас сийна цӀе хьайийр ю царех бохуш. Вай хийцаделча сийна цӀе яа ца веза стаг, и хьал хийца таханехь аравала веза, кхана шен догӀург цо хьаоьцур делахь, шен догӀучунна дӀадала и луур велахь, и площадка таханехь кечъеш къахьега деза. О меттахь яздинарг, Жамбулат яздинарг нагахь санна вай хьокъехь яздина делахь, иза чӀогӀа нийса дац, иза и нийса кхетта хила ца, нийса кхетта хир вац аьлла, оцу тӀе тиллина Ӏаш ву со, например. Но меттахь цо лаха яздинарг и чӀогӀа ду. Вай цкъа ца дийцина, цкъа вай ойланехь доцуш дерг, вай цхьаъ хӀинца цаьрца лелош йолу политик аьлла, люстрация еза сан, и цаьрца лелош йолу политик муха хила еза аьлча тӀехь галдаьлла ду иза аьлла, иштта бах цо. Вай цаьрца цхьа политик лелае а ца бах, лело еза а ца бах, вай царна хӀун дан деза бах? ХӀоранна а шен догӀуш дерг дӀадала деза бах. ТаӀзар дан дезачун таӀзар дан деза бах, вита везарг вита веза бах. И определить деш дерг шарӀан низам хила деза бах. Кхин цуьнан сов даьккхина, кӀеззига цхьа хӀума ца бах кхуьнан. Ансар, и хаос юй, и хаос вай тӀелоцуш яц, ахь бохуш дерг, хӀинца ахь хьадуьйцуш дерг. ШарӀехь догӀуш долу хьакъ дӀадала деза бах вай, цул сов даьккхина шегара хӀума лело, иза нийса дац бах вай. Оцу тӀехь вай къовсам бац хьуна. Амма цу тӀе кхаччалц хьадогӀуш долу хӀуманаш, хьехийна долу хӀуманаш, нийса кхеттий, ца кхеттий аьлча, и массо а агӀор ойла еш нах бу, схьахезаш дерг чӀогӀа ца товш нах бу. Цундела и хьан йолу претензиш цу агӀор ю. Са а ю, кхечерий ю, чӀогӀа ца кхеташ меттигаш ю. Ткъа и ца кхеташ меттиг елахь, цу меттигана хаза нехан санна еш дуьхьало го. ТӀаккха ша дуьйцург и бакъдерг ду, ша тӀетовжуш верг Къуръан, сунна ду, ша тӀетовжуш верг бусулба дин ду бохуш, хьан дуьйцуш хилчи, тӀаккха нах тӀетовжуш дерг хӀун хуьлу тӀаккха? Нах ма бу шаьш бусулба дин тӀе бен товжуш дац бохуш. ТӀаккха оцу тӀехь вай кхетам морзах болуш бу. ТӀаккха цу хӀуманна тӀехь вайн юкъахь фитна ду дӀадоьдуш. Цундела и хӀумаш, хӀара тахана чӀогӀа еза тема хир йолуш ю, хӀара тяжёлый тема хир йолуш ю. ТӀаккха Ӏад са диттина, уже тоха са а ца хилла юкъадолуш хӀума ду хьуна. ТӀаккха цхьана меттехь однобоко гладко дац иза, цхьаболчарна ма моьтту дац и. И ма моьтту ду бохуш, и нехан хьекъале хьакхачо гӀертарх, оцу нехан хьекъал чу кхочуш дац и, хӀунда аьлча цу нехан ду хьекъалш. Ткъа царна и бес-бесара гуш ду, кхечу агӀор гуш ду. Иза хӀокхузехь хьахаделларг именно хӀара хьахадалар бахьана хӀун ду, цхьацца долу хӀуманаш вай связать деш ду. ЦӀера хьадеана оцу Жамбетовс хьахазийтина къамел, цунна делла жоьпаш, цул хьалха предшествовать деш хилла долу хӀуманаш, иза цхьа жиммала дуьхь-дуьхьал противоречий яц, и последовательность ган йолаелла-кх суна, например, цигахь. ТӀаккха кхечарна а го-кх иштта. Цундела тяжёлый тема хир йолуш ю кхин. Нохчийн махко, последовательность ган хӀинца ахь элира-кх, аша дин тӀе товжуш ду бах, тӀаккха нах ма бай цу дин тӀе товжуш аьлла. Вай хӀун дира? И дин тӀе товжуш ду аьлла Ӏадда а ца Ӏаш, и дин девзаш болу нах бахьана къамел дайтира цаьрга. ХӀунда аьлча со, масалан, со цхьа бух балош хӀума вахь дийца, иштта оццул яккхий темаш йийца хуур долуш вац. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, иза чӀогӀа экаме хӀума ду иза. Лазаме хӀума а ду иза, тӀаккха просто так, ураме ваьлла, туйнаш дечу санна дийца йиш йолуш хӀума а дац иза. Иза Ӏовжаме хӀума а ду нохчийн къоман. Вай бохуш дерг хӀун ду, вай бохуш дерг хӀун ду? ЦӀа кхаьччул тӀаьхьа, и цӀа кхаьчча негаташ ма дай вай, Дала мукъ лахь. Оцу цӀа кхаьччул тӀаьхьа беспредел хир йоцу агӀо ю вай юьйцуш ерг. Хетий хьо, стага шен лаам юха оза беза хилар. Вай и хӀума гидуьллуш дац, и хӀума лаахь ца лаахь бохуш дац вай, и хӀума ца дича йиш яц хьуна, я и ца дайтича хьуна, оха и леладайтур дац хьуна баха аьтто болуш бан дац вай, цхьаъ шо и ду. ШолгӀа дерг цхьана нахана гечдина, цунна тховкӀело яла аьтто болуш дац вай, цкъаллиг цкъа и лур ю аьлла а, я яла аьтто бу аьлла а, цхьана меттахь заявить ца дина вай. КхоалгӀа дерг цхьана чӀирхочунна, хьо цуьнан чӀир екъа йиш яц а ца боху вай. Вай бохуш дерг общий хьал ду дуьйцуш. Динехь хӀара а, хӀара а ду шуна, вайна тӀехь лаьтташ дерг хӀара а, хӀара а ду шуна аьлла. ХӀинца ахь юьйцуш йолу и последовательность, иза предположение ма яй иза на самом деле. Нагахь санна хьайн и предположение хилча, хӀара а тӀедеана, оха тӀедеана, иза тӀедеана аьлла, иштта тхуна иштта ма го, и хӀун ду аьлла, хатта йиш хилча, хатта деза и бах. Предположение хьенан ю аьлла хета хьуна, предположение? ХӀинца ахь дуьйцуш дерг хьан ю аьлла хета суна данный момент предположение? ХӀунда аьлча вахьа хилча предположение ца хуьлу, предположение ма ю иза. Хьалахь, Айса мел дуьйцучунна ас жоп лур ду хьуна. Амма сан и предположение ю аьлла, хьайн предположение выдвинуть яхь. И хьайниг ю хьуна и предположение. Сан предположение ю аьлла предполагать деш ву-кх хьо. Ву, хӀунда ву хьайна, суна нийсо хаа ма хаьий, иштта доций ма хаьий суна. Ага, тӀаккха хьан предположение тебя вводит в заблуждение, твоё предположение. Раньше времени, ахьа предполагать ма де раньше времени. Ас шу эр ду ца хаьа хьуна, суна муха го ца хаьа хьуна. Ас сайн гуш дерг дӀадовзуьйтур ду хьуна обязательно. Ас начало заложить дина, продолжение хир ю хьуна. ТӀаккха сайн кхетамца догӀуш доцург, сайн кхетамца догӀуш дерг, единственное, цхьана хӀуманна тӀехь цхьа а тайпа хьоьца къовсам бац, цӀа кхаьччи вай цӀа дерзахь, хаос хила йиш яц. Бусалба дино ма-бохху хила дезаш ду. Всё, оцу тӀехь сан хьоьца цхьа а къовсам бац. ТӀаккха и бен кхин бохуш хӀума а ца хилчи, цхьа хьадогӀуш последовательность ю, цундела язйина ю иза. Ага. И бен бохуш хӀума ду, и бен бохуш хӀума дан ма ду. ХӀун боху, мичахь боху, хӀун боху? Кхин цкъа дуьйцур ду вай, цкъа сихлур дац вай. Цкъа жимма разгон оьцур. Уже сихдала ца хета хьуна, иза ешна а, цу чу яздинарг ешна а, уже сихдалар ца хета хьуна. Ешал бӀаьрса дац бакъдерг дийцича, еш са ца го суна. Но цу чохь уже, да, цӀе ца йоккху цу чохь, но полное обвинение хьаеш ю-кх цу тӀехь, да. Кадыровчас, ма-дарра дийцича, кадыровчашца кӀеда а бу, царна гечдан а деза, уьш Ӏедал балхахь тӀелаца а безар бу бохуш санна къамел ду-кх цу тӀехь деш. Делла да, иштта къамел цо и динехь, на чём основан этот разговор? И боху аса, на чём основан? Например, на чём основан, ас олу. Оцу Жамбетовца къамел дечу хенахь, Абу Зайдас элира, нагахь санна цара шарӀ кхайкхийна, и хӀума дахь, цуьнах ял хир ю, тӀаккха ему это зачтётся бохург санна дара-кх и ду. Дика ду-кх и кхайкхадахь аьлла. ТӀаккха и кхайкхийчий, ца кхайкхийчий, цу наха цхьана моментана кхайкхош ма дай, шайна пайденна, тӀаккха и тоба а шайна пайденна деш ду вай, массарна а вайна ши бӀаьрг баьлла воцчунна гуш ду и тоба муха ду, искренне ду я дац. Иза тоба цунна, царна а Аллахьна юкъахь хир ду, амма шаьш лелийначунна жоп дала ма дезий церан. Цхьа а шеко ю. ТӀаккха уьш а, и никогда Ӏедал хила йиш яц. Дезар ду, Дала мукъалахь. Не просто же. Иза а дала дезар ду. Мел тоба динехь, ша тоба динехь, хьан мукъа динехь, шен цхьана процессах чекхдала дезаш бац иштта. ТӀаккха вукхо элира, Абу Хьамзас. Шена бӀаьрг дохьуш лаьтташ ду цо шен да вер долуш. Иза хьалха а волуш, и амир а волуш ша реза хир вац. Цуьнан цаьрца барт бан а безар бу. Цунна безопасность гарантировать дина цхьана агӀор. Ва субханаллах, и хӀун къамел ду? Абу Хьамзас аьллачун жоьпехь вац со, бакъдерг дийцича. Цундела иштта, цу тӀе далош цхьацца хӀара стенна готовить деш ю хӀара мнение, со кхеташ вац. Общественное мнение. Абу Хьамза кху чу валор йиш ю вай, цуьнан и дешнаш юхане алий. Бакъо ешалахь вай нагахь санна. Собар де, собар де. Нохчийн махкахь уже аьлла ду, нохчийн махкахь уже аьлла и дешнаш. А цо муха аьлла, чу вало бакъо вай ешдалахь Далла гергахь, цуьнан алийта деза дешнаш. И дешнаш ама дӀаязйина долуш ду, и дешнаш хазийта йиш ю вай. Искаженно элира иза нохчийн махкахь. Искаженно элира. Вай, со-м дешнаш ошибиться дар, по смыслу цхьаъ дара, искаженно аьллехь, искаженно ца аьлла ас. По смыслу цхьаъ дарий, может, даш тӀехь галваьлла, ва метте чохь долуш ма ду и ду. ХӀинца и дешнаш ловза а ца деш, вай цхьа нийсо езаш дала метте дешнаш хьан хазийчхьана долуш ду и. Цо-м оцу дош тӀехь кхин дош использовать дина хир цо, по смыслу цхьаъ ду и. По смыслу галваьллий со? ХӀун яра цуьнан смысл, юхане хьан ала хӀинца? Смысл дер яра, и амир волуш ша реза вац, ша цӀа ваха реза хир ву, нагахь санна цара иштта и провозгласить дахь, чӀогӀа дика ду аьлла, дуй? ХӀун провозгласить дахь? ШарӀ. А шарӀ провозгласить дича, и Дала ма боху хилча, Нет. Да, да, и дика ду. Но оцу нах, и нах Ӏедалехь буьйш дарий и? Эца хазийтахьа вайна, и хазийтахьа, тӀаккха даьлла ду кхин чекх. ХӀун исказить дира ас, алан цкъа ас, исказить дина ма ла. Нохчийн махкахойн ши-ши эккхацахь кхечу теман тӀе вели, сан бакъо елахь вистхила со хир ву, я цхьа со дӀагӀур ву. Со вежарий, ладогӀийша цхьа жимма, нохчийн махко, бисмилла, вистхилийтийша, низам лардеш, чохь ма вара со цхьа жимма, аса эр дан цхьа ши дош. Хьо низам лардеш ву, хьо вистхила гӀертий тхуна ца хаьара, цундела вистхила, бакъо ца луш цхьа а бац. Масийттаза юкъаваьллера со гӀукху ца, ала муъмин, ахь цхьа жимма собар делахь, Абу Хьамза кху чу кхайкха хьашт вац, цунна окху сохьта яьккхина, ну, хьашт хилахь кхойкхур ву вай, Абу Хьамза. Ансар, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нагахь санна вай иштта хӀумаш хьа а луьйцуш, вай цхьацца хӀуманна вай цхьацца цепляться а деш, вай цу тӀехь мостагӀалла лелош, вай цу тӀехь гамо лелош, вай дӀадолхахь барт муххале хир бац вай. Аьлла долу дош, яздина долу дошна а тахана и Жамбулат чу ма ваьллинехь, иншааллахӀ, ахь муха бахара иза, иштта бахара, вуьшта бахара аьлла, цуьнга хаттарш дала йиш хир ю вай. Предварительно суна хӀара хета, суна хӀара иштта хета аьлча, масала, цо хьуна хетарг цо ца алахь, тӀаккха кхечу агӀо хир ду. Юха вай къовсам, хӀинцца хьалххе дуьйна вай къовсам дӀа а болийна, цхьа ца оьшуш болу къовсам буй вайн юкъахь. ХӀунда аьлча вай дуьхь-дуьхьал цхьа гӀоьртина нах дац вай, вай нохчийн махко, хьо а, со а, вай Жамбулат, вай хьалха а диста а хилла, вай гӀовшах кхетча хӀума. Кхета а хьовсина вай, кхин а гӀовшах кхетта, охьа а хевшина, диста хир ду аьлла вай. Вай гӀовшах а кхеташ, хӀара тахана дуьххьара бен яц. Масала, Жамбулат а галвала йиш йолуш ву, масала боху ас. Хьо а галвала йиш йолуш ву, шу милла а галвала йиш йолуш ву. Цхьана хӀуманна тӀехь мах хадабина, эцу метте суна хетарг ца элира цо, хӀан-хӀа, хьо хӀокху тӀехь ву аьлла, иза мостагӀалла лаьцна оцу хӀуманна тӀехь дӀасакъаста йиш йолуш дац вай. Вай кӀеззиг бен дац вай, вай кӀеззиг долчеран вай цхьана хӀуманна тӀехь, цхьа общий хӀуманна тӀехь вай кхетам болу, вай вежарий, Ансар. Вай цхьа барт ца хилахь, валлахӀи, тиш-тиш хьал ма ду шуна вай. Цхьа жимма собаре хир вай, иншааллахӀ. Нагахь санна хьуна хетарг цу Жамбулата ца алахь, я цо хетарг ахь ца алахь, вайна кхин цкъа а, кхин цкъа а оцу цхьана хӀуманна тӀе, цхьа нийса долчу хӀуманна тӀе, цхьа пайдехь долчу хӀуманна тӀе, цхьа маслахьате долчу хӀуманна тӀе дахка йиш ю вай. Жимма вай собар, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай хӀуманна, вай ю гӀовшах кхетта, охьахевшина дийца йиш йора. Цхьа цкъа а ца хилча гӀуллакх, шозза а ца хилча, кхузза а ца хилча, доьалгӀа хила там бу кхунах гӀуллакх. Кхета там бу. Кхета, хьо галваьллахь, хьо кхета там бу. Жамбулат галваьллахь, тхо кхета там бу. И цхьа общему знаменателю, Дала мукъалахь, цхьана хӀуманна тӀе догӀур ду вай. Абу Халид, цкъа дах ца деш, хӀинца суть ахь аьлла, цхьа хӀума алахь соьга. И хӀо чохь вуй муваххьид, цхьа а вуй хӀо чохь. И чат юй, и дӀаяздина йолу чат, цу чуьра и момент хьан хазийта. Договориться дан деза, цхьа барт бан беза, безопасность гарантировать еш аьлла, и дешнаш ца элира бахьа, Муъмин. Дела, нохчийн махко. Муъмин, ас дӀавайна ву, ас хьалатур ву иза, тӀаккха Жамбулат хьан чу ваьлла. Хьалатве, ас хӀун исказить дина боху цо? Цо ца аьлла, цо ца дина хабар дина боху ас, цо ца дийцина ду, хӀума дийцина боху ас. Харцо кхоьллира ас цунна тӀехь. Алийтахьа цуьнга. Нохчийн махко, тӀаккха хӀинца ахьа а, цо а, дехьа а, сехьа а аьлча. Не, цо хӀун аьлча а метте чохь къамел долуш ма ду. Суна цуьнца со къийса воллуш вац, факт охьайилла валла. Метте чохь ду и къамел. Цундела ахь цо ма бахала. Долуш ма дуй. Когда догахь Ӏуьллуш факт йолуш, оха къийса хӀунда къуьйсур ду? Жамбулат, марша вогӀийла, хьо а чуваьлла, го де бахара ас, нохчийн махко. Нагахь санна ахь цуьнга хьала а латийна, цуьнга жоп далийта бахахь, цуьнга жоп долуьйту вай, я Джамбулат вистхуьлуьйту, хӀун бакъахь хета, хьалха жоп далийти ас цуьнга? Жоп далийтахь, а то цо цхьа харцо юьйцуш верг ваьш ма валларий цо. Алла туьйнана муъмин, жоп ло цунна. Абу Хьамзас хӀун аьлла, кху чу а валийна, цунга шега алийтича гӀолехь дац, нохчийн махка Хьо метте чу, хӀан, дац. Оцу Абу Хьамзас дина къамел дуй, и хьалалатийна вайга ладогӀийтуш гӀоле ду-кх. Иза уже дӀаяздина ду. ХӀинца, Абу Халид, и хьалалат дай хазийтийша оцу моментера. Хьала. Мила ву? Салахантин. Ча метте ду, ца хаьа, укх чу суна муха хӀинца ца го, и хӀинца суна хьалха. Абу Халид. О, Абу Халид, хӀинца цхьа хӀума нийса гой хьуна. Со цхьа къамел дан волавелча, и хӀуманаш хьа а лехьош аьлла. Иштта со саций а хӀинца иза шайга хьа цхьа къамел дан, уже и хӀуманаш хьа а лехьош, иза цхьаъ хьала а латош, важа хьала а латош, иштта и процесс еш ду шу тӀаккха. И нийсо юй иза? Валлахь, хьо кху чу ваьллачарна дуьйна да, хьо вистхуьлучу, хьоьга къамел дой, цхьа а проблема а йоцуш. Къамел деш ма ду вай, хӀун сен тӀехь, юкъа ваьккхина. Жамбулате цхьа хӀума аьлла, и шу дӀайолаелле, Жамбулате цхьа шина минотехь вистхилла, тӀаккха ас новкъарло йийр яцара шуна ас. Цу хьалхе вистхилла хӀунда волавеллера шу, и цхьа тема йолу дела, шуна новкъарло ца йо. Вистхилахь, да, алахь цуьнга, Ансар. И вот чохь ву. Жамбулат, вистхила йиш йолуш вуй хьо? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Абу Халид, хьоьгара салам хьаоьцу ас, ва алейкум ассалам. МаьркӀаж хан тхуна тӀехӀуттучу со, маьркӀаж ламаз дан а дина, чу вер ву бохуш вара, тӀаккха цу чохь доьдуш хабар ду аьлла. Хан тӀехӀуттучул юкъара вер ву-кх ас, со чоьхьа ваьлла, тӀаккха хьоьга ла а доьгӀна, ахь хӀун боху хьаьжжа, юха ламаз дина юха чу вер ву со. Жамбулат, шу кху чохь анонсировать йина цхьа тема ю, цундела акхара хьо чу валлалц цхьа ах сахьт хан ю аьлла лелла, цхьа хаттар динера ас. ТӀаккха хьо къамел дина ваьлча, и тема дӀаяьлча, со хьокъехь хаттар вистхила йиш елахь, вистхила ву аьлла, дӀаш вара со. Шу основной тема новкъарло ца йина цу меттехь, ахь тӀаьххьара тахана чукхоьссина, иза ю-кх кхузахь. Декадеризация чеченского народа аьлла ма чукху со иза галцаваллехь. ТӀаккха цу тӀехь первая часть, иза именно оцу кадыровцашца совместно пачхьалкх кхоллар, и кхолла гӀертар, и тема поднять яр, и тема лелош болу нах обсуждать. Ну, уьш описывать беш, иштта ван вогӀуш ву хьо. ТӀаккха юха кхузахь, к сожалению, в последнее время обозначилась ещё одна группа аьлла, с довольно искажёнными понятиями аьлла, из продолжение юха. И группа мила хуьгу цкъа, цуьнан жоп дала йиш хир яра? Джамбулат, цуьнан жоп даллий, Ансар, бехк ма биллахь суна. Ансар, цкъа къамеле Джамбулат вала а валийтина, цуьнга ладоьгӀча гӀолехь хир дацара, хӀун аьлла хета хьуна, Джамбулат? Шуна хӀун аьлла хета? Ну, ас шуьга хаьттира, шу низам бу, шу низам тӀехь чекхваьлча валла со. Булат, хьоьгахь ду-кх дош, хьуна лаахь хьо хьан къамел юха цул тӀаьхьа делла Ансарина жоп лур долуш, я хьайна лаахь хӀинца а жоп ло, хьоьгахь дуьту-кх ас и тӀаккха. И муьлха тоба ю, ас хаттар хӀунда дина, и муьлха тоба ю хьаьжжина хир долу дела, кхидӀа долу сайн, вуй иза кхидӀа йолу сайн хаттар. Но и гена дер дац, просто шу хан йолчу хенахь, цу хьокъехь вай дистхила деза, тӀаккха ца кхетта меттигаш йолчух тера ду хьан хьаязйинчунна аьлла. Цунна бахьана. Ансар, хӀинца муьлха тоба ю аьлла, Джамбулат вола а велла, хӀинца цхьа тоба ю аьлла, цо бергал а яьккхина, цунах цхьа кхин къамел хилла кхоьру оцунах. Суна гӀолехь хетарг, Джамбулат, Ансар, шуьга боху ас. Цкъа Джамбулат ша лерина долу къамел, хӀун къамел ду цуьнга, къамел дан а дайтина, тӀаккха оцунах выводаш йича, атта хир дара аьлла хета суна, юха хеттарш дан, цо дина къамеле хьаьжжина хаттар дан атта хир дара вай шинний, Ансар, хьуна а, кхиболчарна. ГӀолехь хетарг, жимма хьо хан ялахь, Джамбулат ламаз дайтина, вистхилча гӀолехь хетара суна шен лерина долу къамел цуьнга дийцича, тӀаккха мелла а цу хӀуманна кхетам алсам хир бара вай. Со велла хьуна, Джамбулат. Ма боху, муха делахь со шун низамца чекхвер ву, аш саца аьлча сацар ву со, аш вистхила бакъо елча вистхир ву со. Жамбулат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хаза Абу Хьамза. Баракат. Хезаш ву, Абу Хьамза, хезаш ву. ХӀун деш ду? Со хезаш вац, Абу Халид. Со айса тӀетаьӀна бохуш, ладоьгӀуш Ӏаш вара. Аса хӀинца ламаз дина со хьан ву, ахьа ма боху къамел дийр ду, аса делахь, аса, и Ансар, Анас варий, Ансар вара кху чохь вистхила. Иза дӀаваха ца оьшу, аса къамел дича ладогӀа лаьа суна цо. Делахь цуьнга доцца жоп лур ду аса. Вайна билггал тахана, аса тӀалибул Ӏилмашех, аса наха догӀун тоба дича уьш бита беза бохуш болу нах бу аса буьйцуш берш. Аса цигахь именно хӀара тоба аьлла билгалъяьккхина. Тоба а яц, ну, и нах вайн буй хаа ма хаьа и догӀун. Тахана цӀераш яха, ахь бахахь догӀун, аса кху чохь ца йогӀуш, цӀераш йогӀур ю, церан шайн арадаьлла, массарна девзаш хабар тӀера цӀераш йогӀур ю, аса хьо цхьа къайлах-къулах дийна къамелаш тӀера а йогӀур яц, вайна хаа а хаьа и хабарш дуй, арадевлла цаьргара догӀун. Иштта до-кх аса суна доцца жоп догӀун, тахана аса къамел дича, тӀаккха билггал уьш муьлш бу хуур ду. Ай, хӀунда ца хета сайна царна, цара тоба дича, тоба къобал ца дечарах ма дац и вай, цара шаьш тоба дина аьлчи, тахана вай хьолехьа, и шайгара даккхий зуламаш дийлина болу нах буй, уьш ма буй аса цигахь хьехош берш, бита беза бохуш долу. Масала, цара шайна тӀе кхерам балале, тхо дохко девлла аьлча, бита беза аьлла, иштта аьлла ду-кх и цигахь долу. И санна деш къамел дан а ду. ТӀаккха суна ца хета уьш иштта, со дохко ваьлла аьлча, кхерам уже бу царна тӀехь. Шо хьалха а бацара царна тӀехь кхерам кхушара бала догӀун. Шо хьалха а бацара иза. ТӀаккха иза-м ша ду, бита беза, вай бита ца беза бохург хӀун ду хьан, иза цунах кхетар вара яхь. Уьш бита беза бохург хӀун ду хьан, бита ца беза бохург хӀун ду хьан? Кхетор бу ша дерг, ас да мукъалахь, ламазнехь чу а веана, къамелехь дуьйцур ду ас тахана. Битар ца битар ас билгалдаьккхина. ШарӀо кхачош долу таӀзар дӀадоху зуламхошна. Нехан хьакъ нахана дӀадоху, нехан хьакъ тӀехь доцуш, оцу шен къоман бехкала бахана болу нах хьалхаваьлча, цу заманахь цхьа хьалхавоккхур ву, оцу хьалхаваьллачу стага шен мажлисе дага а ваьлла, церан хьокъехь сацам бийр бу догӀун, цу нахана хӀун ду. Соьга хаьттича, цӀий бехке воцург, иза шарӀо ма-бохху чекхдовла дезаш ду вай цаьрца, но и нах бита беза бохуш долу къамелаш тахана суна совдуьйлуш хета, суна хӀума тӀехӀоьттина а дале. ТӀаккха цхьа зама яра вай, делахь, кхин ваьш тӀех хӀума дийр долуш долу нах цу хенахь кхин къаьсташ бацара. Я хӀинца а хиндерг вайна хууш дац. Делахь цхьа къемат дан дийр долуш ду, цӀий Ӏенар долуш ду. Вай нах совцо беза, вайгара зуламаш дала там бу бохуш, хетахь деш и хабарш дара. ХӀума тӀехӀоьттина а дале, хи тӀе кхаччалц мача ваьхьа яхар олу цо нохчийн маттахь, кица ду-кх хьуна. Ткъа тахана хӀума герга гӀоьртинчу хенахь цхьана агӀор Россия тахка а хӀума дан. ХӀинца и нах битар, оцу нахана, короче, гечдар, оцу, и хӀума дийца долийна тахана тӀехдаьккхина ду. Муьлхха тӀехбаьккхина болу барам вай сагатдан бахьана ду догӀун. И барамаш, хӀун барамаш бу, хӀун ду, ас иштта цхьа деха хабарехь кхетош ца дийцича, ас хӀинца доцца сайн хетарг аьлла цу хьокъехь догӀун. ТӀаккха цхьа хӀара нах бу аьлла, хьо билгалбахийта гӀерташ валахь сан хьуна. Уьш чу билгалбаха нийят дац сан догӀун, ас хьуна олу, хьо хьайна хуур ду-кх уьш билгалбаха. Муьлхха а тахана оцу Ӏедалехь коьртехь лаьттина болу нах буй, лакхара нах. Уьш дохко боьлча бита беза бохуш, уьш бу ас буьйцуш берш догӀун. Салам алейкум. ТӀаккха ахь вуьйцуш верг со а вац, я суна гондӀара нах бац, уьш бита беза вай цхьана а меттехь ца боху. Я аьлла а дац, я эри а дац, хӀинца ахь цу тӀехь люстраци бохуш вуьйцуш йолу хӀума юй. Вот в шариатском понимании люстраци юкъа вай вуьйцуш ерг догӀун, окху шина баттахь дац. Ткъа хьо ван мила ву суна хӀинца оцу чохь, я цӀе ца го хьан, я оса суна вуза ца го. Ас олу хьуна иза мила ву. Ансар ву, иза вай гуламехь а долуш, вай дехьа чу а дой, Нохч-Махка ву, вай дистхилар вай. Чохь вай къамел динчарах волу Ансар ву хӀара, тӀаккха иза ду хьо Жамбулат ламаз дина хьавеача бер гӀолехь хетара суна тӀаккха. Мегар дацара иштта? Мегар ду, вежарий, тӀаккха хӀокху как раз тӀехӀоьттина маьркӀажан, шен хен дина хьавеача гӀоле хир ду со ламаз дан, паргӀат дистар ду вай. Мегаш ду, тӀаккха хьо къамел дан волавалли, окху чу салам маршалла хоттуш, Абу Хьамза чувелира, салам ас хьаийцира, могуш-барт хаьттира. АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, Абу Хьамза, шу дика Ӏаш хиларе сатуьйсу вай, дерриге марша догӀийла шу. ТӀаккха сан дехар ду шуьга, вежарий. АллахӀ дуьхьа, окху чохь шайна хетарг ца аьлча, шайна хетачунна тӀе ца веача, хӀокху чохь вай мостагӀалла лоцур делахь, валлахӀи, вай боккъала а вайна юкъехь вай долу вежарий гӀийла а ма ду шуна, ницкъ кхочу барамехь, эмоцеш ю уьш, дӀа жимма сдерживать еш, бисмиллахӀ, Делан дуьхьа. Собаре а долуш, хаза лерамца вовшашна дистхуьлуш, хӀокху чохь болу нах кегий нах бац, баккхий нах бу, хӀума гина нах бу, хӀума довзуш нах бу. Шу вовшашна дӀа жимма лераме а долуш, хӀоранниг рогӀехь шен хаттар а деш, жоп луш, цхьа дукха къийсаме а доцуш, цхьа нахана хезча а цхьа хаза ладогӀа приятный а долуш эр ду-кх вай, хӀокхунах диалог хилийталаш вай, бисмиллахӀ ду. Иза дехар ду-кх сан шуьга массаьрга а ду. Абу Халид, кху чу веана волу Абу Хьамза, и Докки ваша вуй, Абу Хьамза, я кхин вуй и цӀе йолуш ду? Да, Докки ваша ву Абу Хьамза, вист вара иза. Дика ду, тӀаккха со хьан воху, и хилча дика ду кху чохь, цуьнга дистхила дезаш. Дистхилча бакъахь хир долуш тема ю кхузахь тахана меттиг. Со хьан воху шуна делахь. Ассаламу Ӏалайкум. Мегаш ду. Ассаламу Ӏалайкум. Салам. Хезаш вуй со, Абу Хьамза? Хезаш ву, Абу Хьамза, хезаш ву. АлхьамдулиллахӀ, могуш-паргӀат вай хаьттира. Со низам дохадо чу ваьлла вац вон, паргӀат хила мегар ду, иншааллахӀ. Оккхуза цхьана ваша язйина соьга окху чохь личку. Иштта хьан цӀе а йохуш, иштта чохь Кадыровера хьокъана, ахь царна амнисти йина бохуш, иштта къамелаш деш, хьо хьехош боцу чохь аьлла. Цунах иштта салам луш чу ваьлла, шуьга йистиг вара со аьлла, чу ваьлла ву со, иншааллахӀ. Абу Халид, цхьа ши-кхо де хьалха Мувахьидс тхан чат чу а веана, соьга кхо-диъ хаттар дира. Оцу хаттарехь, цхьа гӀийбаташ, бухтанаш дерг дац вай, хӀун ойла йолуш, мичара хьан дина, муха дина, аса уже Мувахьидан шена ховр ду, иншааллахӀ. Ас оцу хаттарш тӀехь делла долу жоьпах, видимо, я цхьаъ лаьцнехь, я цхьаъ шайна дезачу агӀор кхеттехь, иштта сурт хуьтту аьлла хета суна. Аса нагахь санна цӀахь болуш болу Кадырован, со уьш хьахош я уьш хьехабан дагахь а вацара, Мувахьидс именно иштта практически, можно сказать, как вопрос-ответ соьга хаттар дира. ТӀаккха ас цунна жоп делира, хаза йоӀан, хаза ара йоӀан, хаза несан аьлла. Чохь болчарна, арахь болчарна, иштта цунах цхьа пайда хилахьара аьлла хеташ. ТӀаккха оцу тӀехь аса нагахь санна Кадыровара тоба а дина, раз аьлла Дала цхьа неӀ йиллина царна, оцу Нохчийчохь шариӀат цара дӀакхайкхадохь, масала, хила йиш йолуш хӀуманаш ма дуй уьш. ХӀунда цалц вай аьттонаш бацара, таронаш яцара, тахана Россия пачхьалкх гӀелъелла, галъяьлла, хӀунда ца вай шариӀат дӀакхайкхадо, шен да хьавийна, кху чохь зуламаш хьадина, шена ховш ду, ша дина зуламаш шена билгал ду, ша шарӀан къера а ву, ша шариӀат Нохчийчу дӀакхайкхадо аьлча, шариӀат тӀелаца деза аьлла ас. Амма, масала, Кадыров цу куьртехь а волуш, Кадыров эмир а волуш, Кадыров тӀаьхье а йолуш, оцу балхана со цкъа а реза хир вац аьлла ас. Ас дина къамел оцу чохь долуш ду, масала боху ас. ТӀаккха къамел дуккха а дечу хенахь деш дешера эккхаш хуьлу. Масала, нагахь санна иштта цо кеп хӀоттийча, нохчийша оцу чохь Мажлис шура дӀа а хӀоттош, цунна цхьа гарантия безопасности а луш, гарантия безопасности бохург сан хьекъалехь ас аьлларг хӀун дара, до Каддафи санна, цӀоган кӀел тум юьллан халкъ ца веш, по шариату цунна догӀуш долу хьукам дӀалур долуш. Масала боху ас. Ас дина къамел иштта дина ду. Масала, сан дош дешера иккхина, со нагахь санна дешах галваьллехь, аса юха прослушать ца дича, ховш дац суна. ШариӀат, Къуръан, суннат тӀера со дехьа-сехьа ваьллехь, иншааллахӀ, шу массо а теш волуш ас оцу хӀуманна тоба дина шуна, нагахь санна со цу тӀехь галъиккхинехь. Амма сан чулацам хӀинца ас шуьга ма-баххара хилла шуна. Царна а, вайна а цунах пайда хилахьара аьлла хеташ. Тахана Ас арабаьккхина некъ Нохчийчу нохчийн къам шайн Къуръан-суннат тӀехь дахар, цу тӀехь кхиар хилахьара аьлла ду. Иза кадыровцаш цу чу дӀакхайкхича, дукха чӀогӀа хазахетар долуш ву. Амма кадыровцаш дерг, иза керла тӀедеана долу Ӏедало по шариату хьукам дина решение еза цуьнца дерг. Масала, хаос ца хӀоттош дуй, сайн хьекъалехь суна иштта го. Амма Къуръан-суннатаца Ӏелам нахана санна оккхуза со гӀалат ву бохий, ас шу массо а теш волуш, айса аьлла долу дош юхаоьцур ду шуна, Къуръан-суннатара дехьа-сехьа ваьлла, ког дӀабоккхур болуш вац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вацахь, кхин 20 шарахь я тӀом дӀабоьдехь. Цундела нагахь санна сан къамелах цхьа нахана цхьа тховкӀело лаха гӀерташ делахь, иза бакъ дац шуна, цу тӀехь вайшингара иштта хӀума даьлла дац шуна. Нагахь санна со дешера иккхина, сан дош нагахь санна нийса ара ца даьллехь, масала бахьа, ас юха ладугӀур ду оцу къамеле. Иза соьгара дац шуна, шайтӀанера ду шуна. Ас шарӀан, Къуръан-суннат тӀера шаг влево, шаг вправо йоккхур яц шуна, я цхьана саге яккха а аг дац шуна, иншааллахӀ. Ӏелам наха дина долу хьукмана, цуьнан бух шарӀаца богӀуш белахь, любой хьукман кӀел соцур волуш ву шуна. Ас иштта оцу айса динчу къамелах нахана юкъехь фитан ма дахьара, цунах мотт-эладита а ма дахьара, ас аьлларг иштта ойла йолуш аьлла ду шуна, царна а, арахь болчарна а цунах масал хилийта а, ойла ян хӀума хилийта а аьлла. Амма соьга хаттар хӀунда динера, именно цкъа а суна дагадеана хӀума а дацара аса, иза уже другой разговор, может быть, спровоцировать ван, я ас хӀун олу хьажа, я дешах дош даккха, иштта дина а хила тарло. Ну, гӀебаташ, бухтанаш дерг дац вай, иншааллахӀ. Ас дукха дийцар суна къинтӀера довла, со ваьлла шуна, АллахӀ реза хуьлда ладогӀар. Ассаламу Ӏалайкум. Абу Хьамза, и хӀо чохь хӀинццехь и хабар долийнарг со вара, ахь аьлларг, аьлла дешнаш аьлла. ТӀаккха цу хенахь ахь даш тӀехь галваьлла я сихваьлла аьллехь, иштта элира ахь, хӀинца пояснение йи ахь. ТӀаккха ахь иштта пояснение йичи, хьан дашна галваьлла нийса доцург аьллехь, ахь тоба дина хьо нийса доцучунна дохко ваьлла бохуш хилча, хьоьга ала хӀума дац сан. Ахь эццигехь пояснение ца еш аьллера ахь, я хьан гӀалат хилла хир дуй. ХӀинца ахь дина къамел цо кхачам болуш жоп хуьлуьйту цунах тӀаккха. КхидӀа цу хӀуманна хьуна бехкаш бахка гӀерташ вац, амма и пояснение йоцуш хилчи, тамашийна хилар и. АллахӀ реза хуьлда, Нохчмахко вайша вовшийн йист хила вац, делахь нет-нет цхьацца къамел деш хезна суна. Вай дукхох дерш, дукха вовшийн гена а ду, вовшийн довзуш а дац цхьадерш. Вайна бойза аьлла хетахь, вай вовшийн ца довзу. Масала, ас юха а боху, оцу хаттар тӀехь деха къамелаш дечу хенахь, может быть, сан выражение где-то ас нийса ца аьлла хила тарло. Ну, ас, иншааллахӀ, оцу къамеле юха ладугӀур ду. Единственное, оцу чохь нагахь санна ас аьллачунна шу ца кхеттехь, оцу Кадыровара нагахь санна шайна цхьа гарантия безопасности ехча, ас царна яла еза бохуш долчун маьӀна, Каддафин санна, цунна цӀоган кӀел труба йолла еза, иза дац шуна, нагахь санна вай оцу чохь мажлис дӀа а хӀоттийна, Кадыровара коьртехь болуш никогда в жизни оцу чохь Ӏедална со реза хир вац. Амма цу чу Ӏедал, шариӀат Ӏедал дӀахуьйтча, Кадыровна тӀера дӀа а волийна, до последнего волу саг по шариату судить ван веза. Самосуд исключать ян еза. И ду-кх вай массара бохург, и ду-кх. АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀ реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала гулам беркате бойла. Ассаламу Ӏалайкум. Собар де. Нохчмахко Ахьмад, бехк ма биллаш. Вежарий, тӀаккха низам ларвеш хилча, лардо бохуш, аса бахьана лелош хилча, хӀораммо ша вистхилла, со вистхир вара аьлча, тӀаккха суна атта хир дара. Абу Хьамза, ахь аьллачух кхетта хьуна, Дала мукъалахь. Цу ойлан, Абу Халид, со вистхила магай, къинтӀера вала. Муваххьид, иншааллахӀ, хуьлуьйту со. Вай цхьана ойлан тӀехь ду вай, Дала мукъалахь. Вай кху чохь цхьа хӀумаш къестуй, вовшийн вас шен вовшах кхетта дац вай, буху чохь кхеташ болуш нах бу, дуьйцург хӀун ду хууш. Джамбулат чуваьлла го суна, Джамбулат, хьо вистхилли, Муваххьид вистхила лууш вара. Хьо вистхила, Муваххьид, тӀаккха дукха деха гена дер доцуш вай хӀара къамел. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массо а марша догӀийла. Вежарий, хӀинца ас и дина долу къамел Абу Хьамзаца кхунах реально, короче, цхьа непонятка а хилла, яра вопросаш уже хьалаайдалла. Валлахи, ас тахана Аллахах чӀагӀо йо, ас Къуръан тӀе дуй бо ас тахана, любой метте видеозвонокин, вежарий, любой тахана тешал дайта, ас видеозвонокин, ас Къуръан тӀе дуй ма бо. Сайга тахана примерно цхьа грамм спровоцировать ва, я цунна цхьа ямарте, я тешберг ба, валлахи, биллахи, боху ас, Аллах дайтина долу Къуръан тахана ас, оцу тӀе чӀагӀо йо-кх шуна ас, цхьа намерение йолуш дина хӀума ма дацара ас, сайн хӀинца лаца луш долу вопросаш, вопрос дара, ас оцу чу ала олура иза Абу Хьамза, иштта вопросаш ду вайга дайтуш, вай до этого оцу диа каналаш чу и вопросаш далла оха обсуждать йина, цхьацца вопросаш дара цига. Хьуна муха хетара теша, иштта муха дара теша аьлла дац, хӀунда аьлча ас Абу Хьамза а воцуш, Джамбулата, кхичаьрга а, массаьрга а постоянно луш ду и вопросаш. Чу а кхайка, Ахьяд вериг а, Муслим вериг а, сайн ницкъ мел кхочуш, Джамбулат кхайкар, я кхиниг кхайкар, я Абдурахман кхайкар, вай чу а кхайкуш, шайх Яхьъя веча кхин вериг а. Валлахи, хӀинца оцунах цхьацца непонятка хилар, ас юха а боху, сайн тахана дан хаттар долу дела, ас дина хаттар ду ас, сайга хьакхихьийтуш ду и хаттараш. ХӀинца а даже язъеш бу, валлахи, бух тахана даже йолу ситуаци, даже оцу чу цхьана вашас а язйина, уже конкретно, короче, цхьана штабе гулбина, хӀинца дӀагуллуш бу шайн, яра положенеш муха ю бохуш. Оцу тӀехула хеттина ду шуна ас иза, валлахи, дукха. Тахана иза спровоцировать ва, я цуьнгара хӀума даккха, цхьа целенаправленно. Ас Аллахаца чӀагӀо йо шуна иза дац, валлахи, биллахи, дац-кх. Сан Абу Хьамзаца сан къийса хӀума а дац, Абу Хьамза ас дуьххьара сайн вовзиначхьана чу а кхайкхуш, цуьнга вист а хилуш, Ӏийна а ву со постоянно Абу Хьамзага хаттараш а дина, ийшачуьнга вопрос качать дан деза кхидериг а, муха ду хьан тахана примерно, я деза цхьа далил делахь, хьан ролик елахь, запись елахь, Абу Хьамза хьажийта, ладогӀийта, нахана а гайта вай бохуш. Абу Хьамза царна цига да, цуьнга хатта а хоттуш, шуна шайна а гина иза. Ас ца аьлча, оцу до этого хилла цу вешин. Муваххьид, так, да, ас хӀинца бохуш ду, Абу Халид, сабур дела дукха вахариг, просто эдал дела. Сайн просто оцу провоцировать дина дацара шуна ас, сайн даима хеттуш дай, сайга дайтина долу вопросаш долу дела, ас оцу чу ала элира, сайга дайтуш цхьацца вопросаш ду, цунах хеттина дара ас. Я хьо иштта хилча муха хир дара теша иза ала? Тахана примерно Ӏелим нахага хеттича, кхичаьрга хеттича, муха ду теша иза ала? И иштта, и дагаволуш дина къамел ду-кх ас иза. Муваххьид, Абу Хьамза, Муваххьид. Муваххьидца иштта хаттарш дуьххьара деш дац, тӀаккха Муваххьидца даиман иштта хаттарш деш ду. ТӀаккха, цуьнгара шен цуьнан хаттар, шен кхолладелла делахь, цхьаммо де аьлла делахь, хаттар хир ду иза, валлахи, вайгара, вай де аьлла хаттар ма дац, я цо шен гӀазкхашна дина спонтанно шен дина хир ду и хаттар. ТӀаккха Муваххьид, хьуна тӀетеӀош кхин бехк бац вайна и хаттарна, хаттарш нехан шорта а хуьлу. ТӀаккха вай хӀинца коьрта Ӏалашо, хаттарш Джамбулат чуваьллехь, цуьнга а деш дӀагӀур ду вай, Дала мукъ лахь, кхунах кхин цхьа. Абу Хьамза, тӀаккха хьо кхуза чохь сецча, дика хета суна, кхин болу ансар, вай хаттар деш, лерам царна, Дала мукъ лахь, вай цхьа вежарий ду. Ца кхетам хилча, иштта вовшах кхетта дистхила, тӀаккха и хӀума къасто йиш йолуш ду вай. Вовшийн хӀумах вас ца хуьлуш, вайн хӀумах дӀасакъаьстича, Делан дуьхьа шуьга дехар ду-кх сан, АллахӀан дуьхьа. Шу даккхий ду, шуна дуккха хӀума гина, хезна а ду, лелла а ду. ТӀаккха шуьгара масал оьцуш кегийнарш а бу хӀокху чохь. Шайгара тахана дехар ду-кх сан, хаза масал гайтийша. Хаза барт гайта, хаза масал гайта. Со вела вистхилчо, тӀаккха со вистхила мегар дуй олуш, иштта вайн низамца ду шуна иза, Дала мукъ лахь. Абу Халид. Джамбулат ваьлча, со вистхила мегар дуй, Джамбулат вар со. Аха. Последний, дӀаберзо мегар дара иштта хьан пормацан, Абу Халид. Абу Хьамза, къинтӀера вала, АллахӀ дуьхьа. Ас цхьа ши дош ала дӀадерзор дара иза. Просто къамел, Абу Халид, пурба ло. Джамбулат, сих дӀадерзий, да. Аха, всё, да, тхуна цунах, валлахӀи, вежарий, ас юха а боху, ас спровоцировать йина бохуш, и хӀума дӀадаккхийта вайн юкъе дина дац шуна ас и хӀума. Суна чӀогӀа хаза ца хета и хӀума дац. Сайн хатта йиш ериг ас хеттина иза. Са ма гатде, оцу юха-юха ма дийца, юха-юха. ХӀинца хьуна тӀе бехк буьллуш саг а вац, Дала мукъалахь хьуна. Вайна хьо вевзаш ву аса. Вочу нийятца, Дала мукъалахь, ца аьллий хууш ду вай иза. ТӀаккха цунах вай кхеташ ду. ТӀаккха Джамбулат, бисмиллахӀ, вистхила. Абу Халид, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Волавалли, Джамбулат, 4 минута, ши дош аьлла дӀадерзо. Мегаш ду. Мувахьид, ас хьан цӀе яккхара, иштта хила тарло элира ас, ахь оцу тӀехь хьайн чӀагӀо йина тешалла ди, хьоьга цхьа а претензи йолуш, дальнейшем хьайн ловш долу хаттар дан йиш йолуш ву, хьуна оьгӀазваханий, хьуна обвиненеш еш вац хьуна со. Айса аьлла долу хӀуманах шу нийса ца кхетта аьлла хеташ иштта чувоьлла ву. Со ламаз даза ву, Абу Халид, ас ламаз дина, иншаллахӀ, ситуаци хьаьжжина со юха чувагу, иншаллахӀ. Шайн болх дӀахьоша. Мегаш ду тӀаккха. Джамбулат, дош хьоьга ду-кх тӀаккха. БисмиллахӀ, вежарий, ла а дугӀуш, Дала мукъалахь, ваьллачарна юха хаттарш дийр ду вай. Делан дуьхьа шуьга дехар ду, юкъа а ца кхийсалуш, валлалц къамел дайта, юха рогӀера ас, со вистхила мегар дуй оха шайн рогӀехь вай низам дӀадаьхчарна, кхунах Дала мукъалахь цхьа беркате тӀаьхье хир ю шуна, иншааллахӀ. БисмиллахӀ, Джамбулат. Абу Халид, тӀаккха ас сайн къамел шина декъе доькъур ду, хӀунда аьлча суна Абу Хьамзас дина къамел хезна дац. Делахь цунна луш долу жоьпаш тӀехула со кхетта, шех нийса ца кхетта, ша вайна хаза къамел тӀехь и вац аьлла, иштта кхетта-кх со дуьйна наха дуьйцучу къамел тӀехула. Мувахьидас дуьйцучунца, нохчийн махкахоша дуьйцучунца иштта кхетта со дуьйна. ТӀаккха иза кхачаме ду, кхин доккха хӀума вайна юкъахь, бусалба нахана юкъахь, вайна юкъахь хӀума хала дац дуьйна. Стаг галволуш хуьлу, оьгӀазвоьду олуш хуьлу даже, шена ца хетарг. Я самукъадаьллачохь дуьйна, иштта цхьа нийса ца олий, нийса ца кхеташ дешнаш ца олий дуьйна, хӀума нисло. Делахь ас тахана дийца лерина хабар дийцале, тӀаккха кхечу цхьа жимма кхин тема меттахъяьккха лаьа, суна хаттар а деш, цуьнга хӀун жоп ло хьаьжжина, тӀаккха кхидӀа уже къамел дан, айса лерина къамел дан деза я ца деза суна хуур ду, хӀунда аьлча тема кхин хала тема яц, вай масийттаза а чаташкахь ас оцу цӀахь болчу, Ӏедалехь болчу нехан хьокъехь масийтта къамел хилла вай, масийтта чаташкахь ду. ТӀаккха хӀинца и араяьлла статья ю, цигахь лаконично изложено ю мнение насчёт люстрации. Оцу нахана муьлххачарна хӀун догӀу, тӀаккха вуьш вукхаца дерг-м къаьстина ма дуй. Цу нахана цхьанний кепара, сан кхетамехь, цара динчунна царна прощение яц, и нах вай юкъахь буьтуш балахь, вай цкъа а къам хир дац, я пачхьалкх хир яц вай ду. ТӀаккха хӀун мегар ду вайн юкъахь. Вукхунеха хьал люстраци шарӀо ма боху иза, оцу адамашна ду, цу массо а нахаца лета, уьш массо а байа а ду, даже чубохка а хьашт доцуш берш хилла бу царна юкъахь. Шайн леларе хьаьжжина дуй ду, чубохка хьашт берш хир бу. И ша вопрос ду, сан хаттар хӀун ду ас кхидӀа къамел далле, и хӀунда аьлча къаьсташ ду и мелла, и дина къамелаш къаьсташ ду, яздина статья къаьсташ ю. Сан хаттар хӀун ду? Дуккхуза а вайна хезна ду и, вай вежаршкара багара вайна хезна ду иза, кхуза араяьлча, суна-м ду и хезна. Иштта цара цхьа шайн герз оцу гӀазкхашна дуьхьал дерзийча, цара шарӀ кхайкхийча, тӀаккха ма дика хир дара иза ду. ТӀаккха вай хӀун дийр дара, вай реза хир дарий боху къамелаш, вайна дуккхуза хезна ду уьш ду. Тахана коьрта суть ю ас дуьйцучу хӀуманна, нохчийн маттахь аьлча, цунна дуьйцучун дух. И тахана ца кхета, цундела гӀазкхийн дешнаш дийца дезаш хуьлу-кх уьш, лахь а ца лахь. Ас дийцарчун суть и ю. Ас наха и дича, тӀаккха и вайна мага дезаш ду я мага дезаш дац тахана. И дича царна тӀера долу цара багахь аьлча, я ца долу царна тӀера, цара аьлларг вай къобалдан дезаш ду, я къобалдан дезаш дац. Цу чохь хӀинца и Ансар варий, хӀинца дага ца йогӀу сан, Анас вар ду. Иза тӀаккха кхин цхьацца тӀалибул Ӏилмаша со чувале ладоьгӀуш Ӏаш бу аьлла хезира суна со чувале. Сиха чувалахь аьлла, ламаз дале, иштта чу а ваьллера. Уьш кху чохь балахь, цаьрга а ду сан и хаттар. Абу Хьамза ламаз дан вахий, цунна хьавеача, цунна хазахь, цуьнга а ду сан и хаттар. Аша цунна жоп делча, тӀаккха хуур дара суна кхидӀа айса хӀун дийца деза. Шуна хетий, цу наха шайн герз тахана гӀазкхашна дуьхьал дерзина ас буьйцуш берш, и коьртехь берш бу шуна дохна. И тахана цигахь долу Ӏедал, оцу вай муджахӀидаш дийна болчу хенахь, вай президенташ дийна болчу хенахь дохна, царна дуьхьал а бевлла, гӀазкхашна тӀе а бахана, оцу гӀазкхийн каялитан болу нах бу шуна ас буьйцуш берш. Церан имамаш эр ду-кх вай дохна, церан хьалхарнаш дохна. Цу наха кхайкхийча, и дича, шаьш до аьлча, и къобалдина тӀелаца дезаш ду вай, я дац вай догӀу? И хаттар ду-кх сан уггар хьалха. Ду тӀаккха. Ансар, ахь сан хетарехь, и хаттар дуьххьара хьоьга хилча болуш ду, хьо хезаш валахь, жоп лур-кх ахь цунна. Абу Хьамид, со бакъдерг дийцича, жоп дала чу ваьлла вацара, хатта чу ваьлла вара, делахь, хоттуш ваьлча аса. Ас бакъ волахь, Жамбулат санна цхьа жиммал, цхьа кӀеззиг го тесна тӀе вогӀур вара, со ман дац. Хьажалахь, меттахь вай кхетам муха бу? Вай кхетам цхьана дийнахь кхоьллина кхетам бац цу хьокъехь. ТӀаккха постоянно ду хьуна, дин девзачу нахе хоттуш, дистхуьлуш, уьш хьакхоькхуш, цаьрга къамелаш дуьйцуш. ТӀаккха цара а цхьадолу къамелаш шайгара ца деш, кхин а шел алсам Ӏилма долу нахе, зӀене бовлий, пайхамар сират чохь долу хӀума меттахь тхан хьолехь догӀийте, меттахь эккха хӀара фитан яьккхина тхуна юкъахь, важа фитан яьккхина бохуш, цхьа жиммал болх бу дӀахьош. ТӀаккха оцу Жамбулата хьахийна йолу статья яц, цо тахана чукхоьссина ма чу-кх со иза. Цу тӀехь ма ал, цу тӀехь буьйцуш болу и студенташа, и тоба а ша дерш а вайца связанный ду, вай бохург ду, нийсо аьлла тобанца связанный бу уьш, тхоьца зӀенехь бу уьш, оха чукхоькхуш бу уьш, тӀаккха муьлхха хӀума а, юкъа хӀоьттина долу хӀума цаьрга дерзош ду вай. ТӀаккха единственный со ца кхетарг хӀун ду? ХӀинца окхо Жамбулата бохуш дерг дуй, иллюстраци, иза ю вай окху кхаа баттахь юьйцуш ерг. Амма в шариатском понимании юьйцуш ю вай, пайхамара сират чуьра, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далош. Сахьабаш байинарг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, Шем-махка дӀавахийтар. ТӀаккха шарӀан политик Ибн Тайми, цу китаб чохь цо иштта болу нах, иштта шаьш Далла хьалха тоба дина, шаьш тӀебаьхкина бохуш болу нах, уьш цхьана дарже ца хӀитта бара. ТӀаккха царна, масалан, казна доверить ца деш берш хуьлу, ну, бюджет ю-кх иза. ТӀаккха военный дело доверить деш ца хуьлу, ца деш берш хуьлу, разный категориш ю уьш. ТӀаккха цхьаммо дас шен маттаца шена хетарг дийцина а дац, меттачохь хӀара ду, меттачохь и ду, хӀокху аят тӀе тевжина дела хӀара ду, хӀокху хьадис тӀе тевжина дела хӀара ду бохуш хуьлучу. ТӀаккха меттахь Жамбулат обозначить динчух ца кхета со. Суна хьахетарехь, до конца оцу хӀуманашка ладогӀа хир дац Жамбулат, я ладогӀа хан хилла а хир яц. То есть, меттахь, это опасное заблуждение, смешанное с однобокой религиозной риторикой аьлла бац. Именно и опасное заблуждение ю ала. ХӀинца ас хьадуьйцуш дерг дац, ас хьабохуш дерг. И ду цу Ӏилма долу нах. Вайн бевзаш, вай къоман юкъахь кхин башха дукха а бац уьш вайн гӀарабевллаш. Бистхила баьхьаш дош олуш берш буй цара. ХӀинца хьадуьйцуш дерг, суна хьахезнарг, и шарӀан политик дуьйцуш дерг, вай цӀера долу хьал дуьйцуш дерг иштта ду. Нах Ӏедале бита а мегар дац, цаьрга керда дуй хьуна даржанаш дала а мегар дац. Цхьаберш вообще махках баха безар бу царна, цхьаберш шарӀаца дуй хьуна дӀабаха безаш берш хир бу, чубохка безаш берш хир бу бохуш. Амма уьш Ӏедале битар эттехьа дуьтуш ца хилчи, иштта обозначить хӀунда дина те ахь, Жамбулат, аьлла, иштта хаттар дара-кх суна. Абу Халид, хьан аьтту балехь, рогӀе хӀоттавелахь со, къинтӀера валахь, юкъа валахь. Ансар, ас нах, ас билгалбеш болу нах муьлш бу, ас элира, билггал нах бу, ахь хӀинца буьйцуш берш, хьоьца связехь берш, суна муьлш бу ца хаьа. Масала, оцу Турцехь йолу случай вайн евзаш ма юй, оцу Хожа Ахьмадан корта баьккхинарг, и стаг вита веза бохуш нах буй вай дона? Буй вай нах? И стаг вита веза. Суна хезна вац и стаг вита веза бохуш стаг. Да, бац, ахь сан цхьа къовсам бац. И нах балахь, сан цу нахаца къовсам бу. Аса и санна волу стаг, стаг шен нахе ду, цу наха вуьтуш вац иза дона. И вита ца веза бах аса. ТӀаккха ша витийта, ша вита а ца бохуш, шегара даьлларг даьлла, ша дохко а ваьлла, шегара хӀара доцург, Дийлан кхиъ шайна цу хаа шен чӀир хьаэцна ваьхьа, ас Делан ши дуьхьа тоба а дина, сайн цара йина йолу кхел тӀелаца кийча а ву со аьлла, тӀаккха цуьнан искренность ю, цуьнан раскаяние, цуьнан дохко валар, искренность ткъа цунах йоьзна ю. Со гӀар ваьхьа ду хьуна, хаа ду шуна, эццахь иза, иза, иза дара аьлла, дукха нах паргӀат бохуш, цо-м хьадуьйцуш дацахь. Суна хеззарг хӀун ду, иза цуьнан шена лаахь дийца а, ца дийца а шен бакъо ю олуш, иштта хьакхаьчча соьга хабар ду. Ас къобалдеш къамел дац, масала, и къамел. Стаг ду хьуна цхьа зуламаш лелийна бусалба нахана, шена лаахь уьш дуьйцур долуш, шена ца лаахь уьш къайладохур долуш, со дохко ваьлла аьлла вахийча, иштта меттиг вай буьтий цу нахана, цу наха а вайна тӀехь кхин дуккха а хӀумаш дийр ду, вай къоман тӀехь дийр ду, вай пачхьалкхан тӀехь дийр ду ду хьуна. ТӀаккха ас кхин цкъа билгалдоккху, кхин ас хьадоьллу хьуна иза, ас бита безаш берш ду хьуна. Кадыров ву хьуна вуьйцуш верг. Патриот, Лорд, Делимханов, мила вара ду хьуна, Замид, кхин верг уггар це бу бохуш берш бу, уггар бусалба къонахаш тӀехь ду хьуна, бухь бийхинарш бу ас буьйцуш берш ду. И нах муьлхачу хьолехь, цара хӀинца тахана элира-кх шаьш ду хьуна, Россина ду хьуна, дуьхьал девлла шаьш шарӀ кхайкхий элира-кх цара тахана цу хьолехь ду хьуна. Уьш бита безий вай, иштта ду-кх сан хаттар, кхин ясно хьадиллина ас иза ду хьуна. Ас пурба лахь цхьа хӀума эр дара ас. Оцу чохь со вара. ТӀаккха цо и дуьйцучу хенахь дика ладуьйгӀира ас. Да, цо бах ша иштта муртад ву аьлла, и ца олу ша, шен бусалба ваша хета шена, цуьнан тоба къобалдо ша бахара цо. ТӀаккха цул сов, цо и дуьйцучу хенахь шена ша хаьттира, и пхи теш, пхи свидетель шена цхьа а ца гира, элира цо. Шена цхьа а гайтина вац, гина вац шена аьлла. Цу Турцехь именно цо цхьана баттахь шен подвал чохь хьийзийна волу Валид бохуш волу, цу стеган цӀе яккха пурба делла суна, и Валид бохуш волу стаг цу Турцехь Стамбулехь Ӏаш ву, цо бехк гинахь доцуш хьийзийна а ву. ТӀаккха кхин а дуй бууш, кхин а бу тешаш суна, цо хьийзийна, цо йина преступленеш тешаш бу цигахь. ТӀаккха и тешаш шена гина бац аьлла тешалла дира Абу Зайда. ТӀаккха Абу Къудама вара цу чохь. Абу Къудаме хаттар дичи, хьо нийса, ахь пропустить дина, ас пропустить ца динера хӀумма. Ну, сан Абу Къудамас и цхьа условие яц, цо ша мел динарг хьадийца деза аьлла дац, иштта и преступление признаться дан деза аьлла условие яц, элира цо. ТӀаккха оцу цхьана преступленица цо корта баккхара муджахид верна. Оцу муджахиди вежарий бара цу чохь. Оцу вежарша и дуьтуш ца хилчи, цунах чӀир эца бакъо ю церан. ТӀаккха цо и чӀир оьцуш хилча, хьажалахь, цо цу дина тоба ша къобалдо, и искренне хийтира шена бохуш дийцира-кх Абу Зайд. Нагахь санна и тоба искренне делахь, баккъала ша динчунна дуьненахь жоп делла, къематдийнахь цу хӀуманах цӀена хила, дуьненахь шена догӀуш долу таӀзар хьаэцна Далла дуьхьал ваха и стаг кийча велахь, кхин йолу преступленеш ша йина аьлла, и пострадавший нах буй, царна а синпаргӀато хир ю цуьнгара чӀир эций хууш. ТӀаккха Далла дуьхьал цӀена гӀур ву, къематдийне шен дан амал доцучу дийне дӀа муха хьо цо и преступленеш къайла а яхь, и искренне велахь. И искренне велахь, тахана уьш гучу а яьхна, дина ша хӀара цкъа бен вуьйр волуш ма ваций, вехь. ТӀаккха и цкъа бен ша вуьйриг а ца хилча, и массо а билгал а даьккхина, ша динарг искренне Далла дуьхьал воьдуш верг гӀоле вац дуьхьал. И цкъа бен ца вехь, ша динчунна дина аьлла тӀе а лаьцна, шена догӀуш долу хьакъ хьаэцна дӀагӀур ву-кх и, цунна хӀун башхалла ю? Башхалла цхьа хӀума тӀехь ю, и къематдийнахь жоп дала хала хир ду, цигахь уьш къайла гӀур ма яций, тахана цо яхийтахь. ТӀаккха эццигахь цунна и искренне ца хилар гучудолу, и дийна виса гӀерташ ма ву. И дийна виса гӀерташ вацахь, шена догӀуш долу хьакъ тахана хьаэца кийча ву ша. Ша баккъала а дохко ваьлла, и цара чу а кхоьссина ша лаха волийчий бен билгал ваьлла ма вац, ша ву аша лоьхург аьлла. Нагахь санна и баккъала а Делан дуьхьа дохко ваьлла хиллехь, хьалхе тӀе а веана, шена кхел е шена хӀокху дуьненахь, шена догӀуш долу хьакъ хьаэцар гӀоле ю шена къематдийнахь, ша де эш висинчу хенахь, и хьаэца гӀертачул аьлла, иштта хилча хир дара и баккъала а тоба. ТӀаккха цхьадерш къайла а догӀуьйтуш, И цхьаъ бен да, дац, тӀаккха хӀинца военное положение ю, цхьацца кӀур хьовзийна а дон, кӀелхьарвала некъаш лоьхуш ву-кх. ТӀаккха ван ша бусалба нахана дина долу зе дуьхьал де, оцу керстанна дуьхьал деш дӀакхалха, иза а ца лаьа цунна. ТӀаккха шен лах чу кхоссалца, шен хаза рицкъа а дууш, Турце охьа а хиъна, хаза йогӀучу меттехь тап аьлла Ӏад Ӏаш вара и дика стаг хилла. ТӀаккха хӀинца цхьамма шена цуьнан искренность го, ша цуьнан тоба къобал до, шена и бусалба ваша хета баьхча, и нехан хьекъало тӀе ца лоцу, и мел чӀогӀа хаза дийцча, Абу Зайда и мел дика дийцахь, и искренность елахь дуна нахана гур ю и, а и искренность гуш яц. Вот оцу хӀуманна тӀехь тӀаккха вай декъало вай. Ну, упорно и хеташ тӀера хӀунда ца волу и? И упорно хӀунда хета цунна? АллахӀ дуьхьа хеташ ду-кх цунна и, дуй? ТӀаккха цо и кхиниш, преступлени йина бохуш лаьтташ яхь, иза а къобал ца до цо, шена ца гина бах цо. Ва ма ву цигахь Валид бах вай хӀинца. И мича хьо цо? Валид мича хьо цо? Кхин ма бу цигахь, уьш мича хьо цо? Ас вайга, вайна юкъе дуьллуш ду и хаттар. Вайга ойла яйта, цу стеган искренность юй я яц билгалдаккха. Елахь, цуьнан башхо лаьцна 100 преступлени бахьанехь ша вуьйш велахь, цхьа преступлени бахьанехь ша вуьйш велахь, амма и 100 ша йина аьлла, Далла дуьхьал водахь, и хӀо дуьненахь цунах дуна таӀзар хьа а эцна, цӀена дӀагӀур ву и. А 99 къайла а яьккхина, цхьаъ хьан тӀе а лаьцна водахь, и 99 къемат дийнахь марха ер ю цуьнан. ТӀаккха юй цуьнан искренность тӀаккха? Оцо гучудоккху и ца хилар. Юха а бах аса. Цундела хьехош ду. Аша бехк ца билла, аша бехк ца билла, Джамбулат вистхуьлуьйтур вара вай дон. Бисмилла. Джамбулат. Аша бехк ма билла, аса суна цхьа жимма вайн нацара тӀехь шета хабар, аса юхара хоша дерзо лаьа суна. ТӀаккха, Ансар, ахьа цхьа хьайна аьлла санна тӀе а лаьцна. Хьо дӀаволавалли, Джамбулат, и встречный хеттарш деш, оцу тӀера гена долу вай и къамел. Ахьа цхьа жимма хьайн леррина къамел дан а дина, юха плавный вай переход дича, Абу Ансар, тӀаккха Абу Хьамза вистхуьлуьйтуш, гӀолехь хир дацара, хӀун аьлла хета? ГӀолехь хир дара, хӀара иштта хӀунда нисделла тахана гой хьуна, хӀинца Ансар кху чу веана суна, Ансар хӀинца аша вуьйцуш вай къамел дина дагавеара суна, вуьшта суна ца вевза Ансар ду. Я кху буьйцуш нах ца бевза, но хеттар а дина, иштта цхьа долуш я цхьа вай дага ма лаца, дӀа ца дахана кхара гӀуллакх даккха. Суна нийса а ца хета, Ансар, суна ахь дуьйцуш хӀун дуй те бохуш, ас цига билгал ма даьккхина, зене хета суна, масланна, и санна долу хабар дуьйцуш болу нах бу аьлла суна хезна, хабар суна тӀе а кхаьчна, уьш бацахь вай хӀума а ца боху. ТӀаккха и цхьамма-шимма аьлла хилча, ас цхьамма-шимма аьлла эр дара, сайна маситта ву аьлла хезна дела тоба ю иза. Именно цхьа цӀе тоьхна тоба ю, цхьа парти, цхьа маджлис, я цхьа, суна ца хаьа дон, иштта аьлла дац цигахь дон. Иштта хиллехьара сайна, иштта цхьа нах бевзаш хиллехь, церан цӀе а йоккхуш эр дара ас, масала дон, Ӏеламчу кхеташ ву ю аьлла эр дара ас цигахь дон. Иштта аьлла а дац цигахь дон. Определённая группа студентов ю, хӀунда аьлча и тӀалибул Ӏилмаш студенташ бу, дин Ӏамош болу студенташ бу уьш, цара дуьйцуш хабарш ду уьш. Тахана цара мел деш дийцича, вай дуьллуш долу хӀума, вай нахана кхетаме дуьллуш долу хӀума кхераме хеташ аьлла хьахийна а ду ас иза дон. Масала, Ансар, хьо ваций, я хьан накъостий баций цу юкъахь? Алхьамдулиллах, иза ас шайна тӀе ийза оьшуш дац, шайгахь и дацахь дон. Ду аьлла мотт а, хӀунда моьтту а суна ца хаьа боху, суна хьан накъостий ца бевза. ТӀаккха и цхьаъ ду вуьшта, кхераме долу хӀумаш вайн хӀинца дуьйна вахь ца дахкахь, цхьа, хӀара хӀинца хӀокху заманахь чехкадаьлла доьдуш процесс ю вайн. ТӀейогӀучу заманахь кхин чехка евр йолуш а ю процесс. Таханчул а. ТӀаккха уьш кхин чехка йоьчунехь вайга тахана санна паргӀат иштта чаташ йолуш вахьа а хуьйш хабарш дийца аьтту вай хир бу аьлла а ца хета суна, ца хила там бу. Хила а там бу, амма хир баций те аьлла хета суна. ХӀунда аьлча санна цхьа зама чехка йолу хенаш суна дагайогӀу. Цу хенахь иштта йиш ца хуьлу. ТӀаккха сийсара хезна ду масала хабар. Ас хӀинца тахана Абу Хьамзас шен хабар юхадаьккхина хилча, Абу Хьамзе кхин бехк буьллуш хӀума ца боху ас, но суна сийсара хьан хезарг ас статья язйош хенахь, Абу Хьамзе ша юхадоккху алале сайна хезча тӀера язйина ю и статья. Хезарг хӀун ду, масланна, цара цӀахь болчара догӀуна, и шарӀ диллича догӀуна, тӀаккха ша шена мегар дара, ша цига цӀа гӀур вара аьлла, и ду хьан хезарг догӀуна. ТӀаккха иштта мнение йолуш а догӀуна, оцу хӀуманна и, ахьа элира къан, Ансар догӀуна, дин тӀера дуьйцу аьлла. Со ма вац кхин цхьа дин тӀера доцуш дуьйцуш догӀуна. Ас даже ялош йолу историш а догӀуна, дин тӀера йоцуш ма яц уьш, именно оцу уммат истори чуьра ца хиларх. Вайн дино вайга хьаэца бохуш историш, йикъ уммат историш хьаэца ма ца бахи вай бусулба дино. Ва дуьнен тӀехь муьлхха а масалш хьаэца ма бахи вайга. Хьуна кхетаме, ахь дӀакхоьхьуш болу балхах тера долу масалш хьоьга хьаэца баха. Масалан, ас хӀинца Англи истори ялийча, Кромвель хилла цигахь дохана, паччахьаш дӀа а баьхна, цо хазна санна цигахь дохана таӀзар далийна хилла, оцу ингалсхошкахь дохана. Цо далийна таӀзар бахьанехь, шайн хьалха шаьш леллина волу паччахь, цунна тӀаьхье юха хьаялор гӀоле хеттара царна, оццул цо таӀзар далийна. Паччахьашкахь яцара и тайпа къизалла аьлла дохана. Паччахь дӀа а баьхна, шайн республика ду шаьш аьлла болу. И накъост дохана, цо хазна санна таӀзар далийна, оцу эли хилла церан дохана. Церан лордаш бац дохана. Шун тӀехь чӀогӀа Ӏедал бен мегар дац бохуш дохана. Цо инзаре хӀумаш далийна царна тӀехь дохана. ТӀаккха и дӀаваьккхинчул тӀаьхьа, вийначул тӀаьхьа дохана, цу кӀанта оцу махкахь ваьхна шуна цхьана дас хӀума а ца бохуш дохана. Уьш керста а бу шуна, христианаш бу уьш дохана. И хьажал, динехь ма, вай бусулба динехь хилла ца Ӏаш, и санна подобный ситуацешкахь дохана, подобный кхетамаш кхечу динехь болчеран бу шуна дохана. Иштта и далахьа, вай хьаоьцуш ду шуна уьш дохана. Вайн Къуръан чохь дуьйцуш долу массо а къаьмнаш дохана, динехь ма ца хилла дохана. Масалан, дийцина дуккха къаьмнаш ма ду Къуръан чохь дохана. Вайга масалш эцийта дохана. Дин чохь деш ду, цу заманахь долу дин чохь хиллаш ду, цу заманахь долу дин дуьхьал хилла къаьмнаш ду вайн дийцина дохана. ТӀаккха, ну, со бусулба стаг ма вуй, сан кхетам бусулба стеган кхетам ма буй, со Ӏеламчу нахе ла а доьгӀуш, сайн тахана хала а дац, масала, хьалха-м хало дара иза. Тахана переводчикаш ма ю вайн дукха, электронный дохана. ГӀеххьачул Ӏарб мотт со цхьана хенахь дохана, арахь буьйцуш волу Ӏарб мотт буьйцуш лаьлла ву со тахана, 10-15 шарахь ас ца бийцина дохана, суна бицбелла. Иза тахана цхьа бутт баьхча Ӏарбош юкъахь сан юха хара аьлла хецур болуш бу Ӏарб мотт дохана. ТӀаккха сан база ю соьга переводчик, сий жайна а деш ву соьга дохана. Цхьа вообще кхетам боцуш стаг волуш санна дийца ма ца деза ас, ас дуьйцург хӀун ду кхеташ ма ву со дохана. Дин тӀера дуьйцуш ма дуй ас дуьйцург, ну, со Ӏелам стаг ваций хаьа суна. Ӏелам стаг боху кхин хӀума ду. Ӏелам стаг шен конкретный волу специалист ву ша хьалаьцна Ӏилман тӀехь. ТӀаккха иштта, оха дуьйцург бусулба дин тӀера ду, ахь дуьйцург цхьа кхин цхьа ледара хӀума ду аьлча, иза ас къобалдеш хӀума дац. Шу санна бусулба стаг ву со, шу цхьадолу хӀуманна тӀехь, ас шайн Ӏилма Ӏамош дохана, ас Ӏилман чохь вайн ма хаара дуккха дакъош ма дуй. Вай хӀинца юьйцург, иза политик ю, сияса ю иза дохана. ТӀаккха сиясату шарӀийя дохана, жайна маса ду, цхьаъ, шиъ, кхоъ, дукха ма дац и бусулба динехь, именно политический направление дохана, жайнашкахь дика развить йина а яц. Я уьш развить йичи, именно и направление хьа а лаьцна, цу тӀехь дешна вай ма-дарра деш дохана, цу тӀехь специализироваться деш болу талибул Ӏилмаш бац вай, я Ӏалимаш хета-вета а бац вай дохана. Суна гуш дерг хӀун ду тахана, ахь сравнение йича дохана, по сравнению хьаэцча, хӀуъа хилахь ма бита аьлла нах хилий вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макке чу ваханчу хенахь. Дуккха нахана меттигаш битина цо дохана. ХьаьжцӀийн кертахь берш, Абу Суфьян цӀийна чохь берш, хьенех чохь берш, шай чохь сеццарш, мичча бовлахь ма бита аьлла нах хилла. Ас иза бахахь, ас шуьца къуьйсуш хӀума ма дац, ну, тахана аша иза оха бахе, талибул Ӏилмаш, цаьрца къуьйсуш хӀума а дац ас, ну. Ну, суна хьакхаьчча барш иштта дацара. Иштта бита йиш йоцуш нах бу баха ас. ХӀуъа агӀор хьовзадахь, цара хӀуъа алахь, оха шарӀ тӀелоцу алахь, тхо чӀогӀа дохко девлла алахь, дон бита йиш йоцуш нах бу баха ас вай. Ас цхьана цӀахь долчу Ӏедалехь болу нах, коьртехь болу нах дон. Цара дина долу хӀумаш царна тӀера долуш дац. Вай уьш тахана дитийта гӀоьртур болуш нах буй хаьа суна цхьаберш дон. ДӀа мел деш нах хир буй хаьа суна. Уьш хилахь даже, хӀинца уьш бацахь, уьш хила кхерам бу аьлла вайна хетий, масала, тахана, вай хӀинца дуьйна сагатдан дезаш ду, хӀунда аьлча кхана и хӀума хьан карара даьллачул тӀаьхьа, хьан карара хецаделлачул тӀаьхьа дон. Цу наха цхьана агӀор, нехан коьрта чу и кхетам ху тесчул тӀаьхьа, и кхетам чу бирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха и нах юха хьанисбан, юха царна переубеждать бан хала хуьлуш ду, Ансар, хьуна хьайна хаьа иза ду. ХӀинца цо 20 шарахь лаьтташ ма ду цӀахь и таӀзар, и Ӏедал дохана. Хьо 20 шарахь хьехаделла хӀумаш ма дац уьш дохана. ТӀаккха тахана уьш хьехадала доладелча, хӀинца хӀокху юкъахь дуй, хӀара хӀума жима техка доладелча, хӀокху юкъахь хьехадолчу ахь сагатдо цу хӀуманна. Иштта сагатдина, дийцина ду ас дийцинарг ас статья чохь, иштта яздина ду, яздина дохана. ТӀаккха цигахь коьрта юьйцуш ерг вайна хаьа, кхин тоба ю. Цига и хабарш хуьйцуш дохана, дуккха шераш ду цара дохана, царна юкъе юкъаметтигаш лоьху дуккха шераш ду. ХӀинца дохана Южная Осетия, Абхазия санна дохана, вайна иштта цхьа независимый статус елла, и Ӏедал, на самом деле цара мохк ларбина, вай хӀокхахь девдда дешахь цара къам лардина бохуш, къамелаш вайн дукха дуьйна, дукха шерашкахь тӀег-тӀегал, тӀег-тӀегал цу нахера хьахезаш ду. Дукха дерг оцу статья тӀехь сагатдинарг и нах бу, цара лелош йолу политика а ю, и хӀума бӀаьрзе воцучунна ца ган йиш йоцуш, иштта оццул деха хьадогӀуш, шерашкахь хьадогӀуш хӀума ду иза. ТӀаккха цунна тӀаьхьалонаш вайна кхана гучуйийла йоьлча, вайна чӀогӀа хала хир долуш ду. Вай жима къам ду вай, вай жима къам хиларе терра, вайна юкъахь гергарлонаш чучча ду вайна юкъахь. Дехой, ненахой, захалой, масане хуьлуш вай ду. ДоттагӀой, лулахой. ТӀаккха оцу гергарлонаш дуккха а долчу къоман юкъахь цхьа нийсо чекхъяккха а хала хуьлу, хӀунда аьлча озабезамаш а хуьлу, дино ца леладо бохуш долу хӀумаш все равно леладо вай ду. Цундела вай сагатдан бахьана ду, ас статья тӀехь сагатдинарг и сингаттам бу. ТӀаккха политика лелош ву боху стаг гатдан дезаш са а ду ас цу тӀехь гатдинарг. Вуьшта вай хӀун бахьа, масалан, догӀана, тахана оцу Ӏедалехь дуккха нах ма буй. Цхьаллиг цхьана кепара оправдание яц военный структурашка баханчу нахана. Цхьаллиг цхьана кепара, ас юха дӀабахьа шуна тӀетаӀийна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьаллиг цхьана кепара оправдание ма яц циге ваханчун. И мел дика стаг валахь, и ламазан Ӏункар хоьттичара хьалатаьӀаш вацахь, и дан хӀума дац, ницкъ напхана ваханий, цхьана бусулба стагана ас зен ма ца диний, мелхо ас гӀо ма диний бохуш валахь а, валлахӀи, оцу стагана цхьанний кепара оправдание ма яц цунна. Цхьанний кепара оправдание яц цунна. Амма оцу стаге вай хӀун боху? ХӀара хӀума кечу заман чохь ахь цхьанний стагана зен ца диний, зулам ца диний, хьайн чохь Ӏехьа, хьайн герз дӀа а даккхий, вахьа а дилий, дӀа а кхоссий ду, хьайн чохь Ӏехьа, ахь стаг ца виний, хьо цхьаммо вуьйр вац, ахь нахана зулам ца диний, хьуна цхьаммо зулам дийр дац. Вай зулам дайр дац, иншааллахӀ. Но хьо кхидӀа хьуна, хьо стагех, ахь хӀинца сан рицкъан дан хӀума дацара аьлла, хьайна рицкъ атта даккхархьама, ахь тахана оцу къоман машар вахьтаӀош, маршо вахьтаӀош, сий вахьтаӀош, харц Ӏедан гӀортол хилла тахана ахь диъна долу рицкъ дуй, оцунах догӀана хьан юха вахьдилла дезар ду, кхин Ӏедале гӀур воцуш, кхин цхьанний кепара структуре я управление гӀур воцуш, хьайн гӀийла напха дууш, хьайн оьмар буй, хьайн дуьнен чохь хьайн Дала яздина оьмар токхур бу ахь боху вай цу нахе догӀана. И шарӀо боху иза догӀана. Иштта дацахь дац а, суна хууш дерг иштта ду шарӀехь догӀана. Амма кхидӀа берш, церан шайн хӀорана ша динчуьнга тера, ша лелийначуьнга тера, шен дӀалаьцна меттиге тера, массеран шайн хьукам ду церан, хӀуъа хилчи, бита йиш йоцуш болу цхьа кӀеззиг категори нах бу цу юкъахь. ХӀуъа хилчи, цара хӀуъа баьхчи а догӀана. ХӀан, оха хӀинца шарӀ дийр ма дара, тхо гӀазкхашна дуьхьал ма ду баьхчи, бита йиш йоцуш нах бу цу юкъахь ду. И боху ас доцца аьлча. ТӀаккха кхидӀа догӀана даьржина дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Со вистхила мегар дарий? Жамбулат, ахь хӀинца объяснить дичи, оцу статьяна тӀехула цхьа претензи хир яц, сайна хетарг, сайна гинарг, сайна моьттинарг, мел хӀуъа цу тӀехь хетта, иза ас хӀинца эцтехь и ма ду, оху тӀехь хӀара ма ду, тӀаккха ахь иштта ма хуьлу бохуш дуьйцур дац ас, вуьшта, хӀинца ахьа иштта кхетам буй шу аьлла хаттар дичи, ас цу хьокъехь эр ду ас, хьажалахь. ХӀинца цхьа зулам гича, цхьа зулам гича, и зулам юхатоха хьайн аьтто бо-кх ахь, пайхамар хьадисо ма баххара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн шин куьйга тохалахь, шин куьйга юхатох ахь иза, хьайн маттаца тохалахь, маттаца тох ахь иза, кхин данне хӀума дацахь дуй хьуна, цуьнга хьан цабезам хуьлу-кх хьан. Тахана вай лелош дерг дукха хьолехь и маттаца юхатоха гӀертар ду-кх вай. ТӀаккха окху хӀуманна тӀехь хӀинца оцу цӀера и бохкабелла нах, и Делан мостагӀий, и къоман мостагӀий дуй хьуна, цу хӀуманна тӀехь вай хӀун боху? Цу хӀума, массо а хӀуманна юкъ хилча, юкъ лаца еза боху. ХӀинца оцу тӀолибул Ӏилмаша и тема окху кхаа баттахь ас юха а эр ду, поднять йичи, цара а боху иза. Ахь хӀуъа дичи а дуй хьуна, уьш тӀема бевлчи а, бита ца безаш берш бу боху цара, чубохка безаш берш хир бу боху цара, даьхни хьадаккха дезаш берш хир бу, махках баха безаш берш хир бу, бита безаш берш хир бу, бес-бесара категориш ю, и категори определить деш, царна тӀехь следствие еш, следственный комитет ю-кх современный пачхьалкхашкахь. Иштта и следственный комитет йолуша, и шариатский судебный комитет йолуша, цара къаста а къасталуша, иштта дан дезар ду боху цара. ТӀаккха и хӀума хьахайчи, дуккха къамелаш доладеллера. Дуккха къамелаш дара лелаш, дӀа хьокхур бай, хьа хьокхур бай, хӀара хьокхур бай, важа хьокхур бай. Конечно, ши эскар чучча дахчи, дӀахьокху, дехьара а дӀахьокху, сехьара а дӀахьокху, Дала кху дин агӀо тола а тоьла, цара шайн хӀума тӀе а доккху. Амма вай дуьйцуш дерг хӀун ду? И пачхьалкх макъаяккха, оцу керста наха, гӀазкхех макъаяккха негат ма дай вай Нохчийчоь. И Нохчийчоь макъаяьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца просто Ӏовша а Ӏовш вадилла аса. Хьалеццаш хир бу, лулахочо тӀе пӀелг хьажийнарш хир бу, хьулларчо суна зулам дира аьлла дӀавигнарг хир ву, хьавалийнарг хир ву, хьуна етташ хенахь дагадогӀу хьуна, цу чохь хилларг хӀуьнна динарг вара хьуна, суна дукхаза тох кийчна, дукха таӀзарш дина-кх суна тӀехь. Вай бохург хӀун ду? Цхьамма тӀе пӀелг ма хьажжайна, ведда вахана тӀе герз тоьхна, и базар юккъехь вен йиш хир яц боху вай. Машенахь вогӀуш верг тӀе герз тоха, нехан чу а лелхаш тӀе герз детта. То есть беспредел ца еш, вай уццул хала йоккхур йолу и пачхьалкх, уццул цӀий Ӏанийна долу, уккхул ду хьуна, бала а хьоьгуш, нах леш, кхалха а кхелхаш ду хьуна, лелийна долу хӀума ца дайийта, цуьнан беспредел ца е, массо а низамца дан дезар ду боху вай. Шена луъ-луъчо, шена луъург ду, хьуьлланиг хьенех вай, муьнех вай бохуш, и хӀуманах лардала дезар ду вай. ТӀаккха эцу хӀуманан понятие йоцуш нах гичи, и хӀума разъяснить дан дезар вай, хӀинца ле а, хӀинца, ахь цхьа масал далийра, хи тӀе кхачале мачаш яхар аьлла. Амма оццу хорша дика ма лой, хӀинца вай лелош долу дукха хӀума. ЦӀа кхаччалц вайна оьшур долуш хӀума дацара, цӀа кхаччалц дийца оьшур дацара иза бохуш. Вай хӀун деш ду хӀинца, метта чохь, 200 стаг ву кху чохь, масалан, 2000 стаг ву кху чохь. Метта чохь дукхахберш цхьа хӀуманна са а гатдеш, дош аьлла а бахьана деш, сом делла а бахьана деш, вежаралла лелош там, цхьа хӀума оцу цӀера хӀума хийцалур дацара техьа бохуш, Ӏаш нах бу. ТӀаккха цхьа жиммал Ӏилма долу стаг, Ӏилма девзаш волу стаг шарӀ агӀор, там, истори агӀор евзаш верг, вай цӀахь хилла болу тӀом, оцу юккъехь долу хьал, цу хенахь хилла долу зуламаш, и хӀума девзаш верг а, церан задача хӀун ю? Наха аларх кхера а ца кхераш, оза а ца лош, и хӀума довзийта, и арабевр болу нах, и къахьоьгур болу нах, цхьаъ хир дацара те бохуш болу сатийсаш болу нахе и кхетам дӀабалар, дин девзачо дин кхетам дӀало, тӀом бевзачо тӀеман кхетам дӀало, истори евзачо дона, хӀунда масал далийча, Гуьмсехь хӀара хилира, гӀалахь и хилира, там, СемаӀашкахь хӀара хилира, эццахь важа хилира, и ца динехьара, и хир дацара, оккхахь хӀара дина дела, хӀара ледарло елира бохуш, и агӀо дӀало, юха а оцу хоршара вайна ка ца еттайта. Иштта Ӏалашо йолуш, и хаос, и цӀий Ӏенадар дӀадолалур ду-кх, хӀинца ле и дуьйцуш хилча, нехан цу хӀуманна делахь баккъалла а цхьа низамца лело дезар ду-кх аьлла, нехан кхетам хир бу-кх, нехан ойла хир ю-кх аьлла хьехийна ду и хӀуманаш, дийцина а ду и хӀуманаш. Идеально дуй шадерг, хӀора дош нийса дуй? Дац. Галдаьлла къамел хир дуй? Хир ду. Каетта меттигаш хир буй? Хир бу. ТӀехтоха хӀума хир дуй? Хир ду, и массанхьа хуьлуш ду. Иштта хьабеана некъ бу, ца хуучо шена ца хуург ца дийца а хьаьжна, хуучуьнга хатта а хьаьжна, иштта хӀума ду кхузахь лаьтташ дерг дуьйна тӀаккха. Иштта хӀума ду аьлла хета суна, массеран негаташ дерг, Ӏамалш нисйиччхьана дуй. Ансар, тӀаккха, цкъа хьадийцинчунна тӀехь хьоьга кхин къийса хӀума а дац тхуна. Ас яздинарг, ас дийцинарг вайшинна къамел хилла, вайшинна цу тӀехь къовсам хилла, яздина а дац, хьуна ма хаара, ас цига коьрта билгалъяьккхинарг оцу Закаев Ахьмади тоба ю, цара еш йолу переговораш ю, тахана а цаьргара хьагуш дала вайна нис дуьххьал дӀадала. Цхьа шеконехь доцуш нис дуьххьал дӀадала къамелаш, прямая речь олу гӀазкхаша тхуна. Вала цхьа косвенный речь хуьлу, цхьа косвенный речь дукха ю цигахь, косвенный моменташ дукха ю. Цкъа, шозза а галволу, кхузза далахь закономерность олуш хӀума ду-кх вай. Шерашкахь дахделла а долуш, дукха ду-кх уьш тӀекӀел дахка. Ткъа и санна долу хӀуманна вай мах хадош ца хилча, вай лелош дерг пачхьалкх юьлчу нехан хӀума ца хуьлу вай лелош дерг. Ас яздина йозанаш дукха дерг цу хьокъехь ду, важа агӀо, иштта цхьа кхин агӀо хила ма хуьлу, муьлхха хӀуманна ши агӀо, кхо агӀо, йиъ агӀо хуьлу, иза эца хьан кӀедчигара дон билгалъяьккхина ю иза, цхьа иштта цхьа Ахьмади агӀо санна цӀе йоккхуш билгалъяьккхина яц хьуна делахь. Ахь хеттира соьга муьлш буьйцу ахь аьлла. Иштта цӀерца билгалъяьккхина агӀо яц хьуна иза. МаьӀ-маьӀӀе хьан хезна и хабарш хилар доцург. ТӀаккха цу наха шаьш иштта ца боху, вуьшта боху аьлла, и билгалдоккху, цаьрца къийса хӀума а дац хьуна. Амма суна хаьа, и зама тӀееанчу хенахь озабезамашца тӀалибул Ӏилм хилар, оцу стеган ийман гуттар а лакхара хьаладаьлла бохуш дерг дац, тахана дуккха а тӀалибул Ӏилмаш оцу Ӏедална тӀе а бахана, цу Ӏедална дезарг дӀалуш го вайна. ТӀалибул Ӏилма, цунна иймане хьаьжжина шен Ӏилманах пайда оьцу цо а дохана. ТӀаккха кхана цу нахана меттигаш бита гӀерташ болу тӀалибул Ӏилмаш цхьа а шеко йоцуш вайн делахь гур болуш бу хьуна, ас пхьо ву я хьан накъостий бу ца боху ас дохана. Уьш вайн гур бу шуна делахь. Дуккха а ду масалш вай уммат историяхь, элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу масалшех дохана, шена цхьа хӀума кӀелхьардаккха лиъча, шена цхьа хӀума дохана, ша бохуш тӀедига лиъча, шена дезачу кепара цхьа дерг хьалха а доьхуш, шена ца дезарг тӀехьа а тоттуш, и хӀуманаш леладо дохана вай. Вай наха леладо, адамаш ма ду вай дохана. ТӀаккха хӀума нийсонца дусчу верг, и адамна къаьста дохана. Дера бу, мунепакъаш муртадшех дохана, мунепакъаш бу, ас муртадшех дохана, битана отдельный случайш ю. Абу Бакр Сиддикъ заманахь, Ӏумар бин Хаттаб заманахь, цхьацца отдельно шен исключение олу, из правил йоцуш цкъа а ца хуьлу, цхьа исключительный ситуация хилча, цхьа тоьшаллаш хилча, вита а витина, махкара вала аьлла меттигаш ю. Но в основном имамаш буй, зулам дай буй, нохчийн маттахь зулам дай эр ду, зуламе имамаша, уьш дукхахьолахь церан питана гена ца даьлча, даиман дӀабаьхна бу уьш дохана. Царна пашат дина яц дохана. ТӀаккха тӀаьхьахӀиттина долу халкъаш эр ду-кх вай. Цу наха Ӏеха а белла тӀаьхьахӀиттина халкъаш, царна дукхахьолахь амнисти йина ю. ШарӀица ду иза дохана. Амнисти йина царна, амма люстраци еш вай йийцина йолу. Царна кхидӀа дохана дарже бахийта бакъо ца луш. Вай юха-юха дуьйцург цхьаъ ду вай. Ну, вай калдаха дезаш гӀуллакхаш дохана тахана. Вай дуьйцург и дуй аьлла, вовшах хоттуш ма волу, ахь и бах, и бах, ас и бах. И бах, тӀаккха вай, ахь бохург, вай бохург цхьаъ далахь, вай къийса хӀума дац аьлла. И хӀума билгалдаккхар, и калдаккхар, тахана вайн дуьйцучарна, ца девзачарна довзийта, девзачарна юха вай и дог-ойла ю хаийта, шаьш дог-ойла тӀехь тӀечӀагӀбалийта, цхьана дог-ойлан тӀедахкийта дуьйцуш ду-кх вай иза дохана. Цхьа а шеко яц цу махкахь, шарӀо вайна хӀума хийцадала даьлча, зуламаш дан магийна дац дохана. Амма уьш вайн лаахь а, ца лаахь а, вайга дола далур доцуш хир ду уьш. Цхьана масех дийнахь хилла, керла Ӏедал дӀахӀотталца, хийцам хиллалца. ТӀаккха вайна иштта меттехь ас кхин башха са а ца гатдо, цу нахера диллина зуламашка хьаьжча, цхьа жима нехан оьгӀазло царна тӀехь чекхъяьлча а дохана, ас кхин са ца гатдо, хӀунда ца гатдо, уьш а дукхахьолахь, и зуламаш дийлина болу нах а дукха хила долуш нах бу уьш, дукха саьхьара нах бу уьш. Шайн дегӀана кхерам боцу меттиг лаха хуур долуш нах бу уьш. Хьуьлла муха хуьлу цхьа тӀекхаргаш, лаьхьарчий, мукъадехкий, шайн кхин гӀарр эккха Ӏуьрг карадо-кх царна, цу нахана ахь са ма гатде ахь, шаьш шайн догӀмаш кӀелхьардаха лелха Ӏуьргаш царна карор ду хьуна, кхана цу Ӏуьргашха хьа а ийзош, шарӀо дан деза хьукмаш а деш дохана, иштта нисо дезар долуш ду оцу махкахь и низам. ТӀех царна тӀехь цхьа доккха таӀзар хилла, цхьа доккха цӀий Ӏаьнна, махкахь цхьа боккха бохам хилла, цхьа дуьненна а дохана, цец долуш хӀумаш цу махкахь делахь хӀуьттур дац хьуна. И нах хьал хийцалуш ма-гиннехь сиха шай-шай дехьа-сехьа и дан, шайн Ӏуьргаш кечйина Ӏаш хир бу хьуна. Бакъала сагатдан дезаш берш вай цхьа, и шайгахь и саьхьарло а йоцуш, цхьана агӀора юкъа цхьана йистехула хьакхавелла а дохана, тӀехьакхавелла стаг вуй, царна бу-кх кхерам дукха. Царна лачкъал бовда а хуур дац. И царна тӀехь зулам ца дайта. Ахьа ма боху, цхьанхьа гинерий суна, тӀех волуш гинерий, цу кертахь коридор чохь дохана цхьа кехат доӀуш, лаьтташ гинерий бохуш болу нахана тӀехь и харцо ма яхьара аьлла, иштта и сагаттам хила беза вайгахь дохана. Вукху шайн Ӏедалехь, структурехь лаьттинчеран, ас ма бохура дохана хьал, царна эккха меттиг карор ю хьуна, юха дохана, шайна цӀехьа са хьаьвсича дохана, цӀа меттигаш доьхуш, тӀаккха хабарш кхоьхьуьйтур ду, церан хӀума телличахь чекхдер ду, хала хир ду аьлла ца хета суна. ТӀаккха хилларг хилла а далий, тахана дуьйций вай аьлча, сан шеко яц, вай бӀешерашкахь, хьалха заманашкахь хӀокхул зуламаш вай деш ца хилла вовшах дохана. Вай къам хӀинцачул жима хилла, вовшах озабезам чӀогӀа хилла вай, хета а, иштта цхьа оцу гӀазкхийн Ӏедало кӀелхьуш хилла оцу шайн хӀуманна вай нах, шайн Ӏедална герга болу нах, масала, Теркйистера нах а дохана, оцу чоьхьарий, нохчий чоьхьара олуш мехкаш девза-кх шуна чоьхьара мохк, регӀаний, ломаний юкъахь берг чоьхьара мохк бу. ТӀаккха хьаланехь берг ломара мохк бу, тӀаккха регӀал дехьа Теркаца берг Теркйист ю, Теркал дехьа берг Пана мохк бу. Оцу Теркйистехь болу нахана тӀехула тӀехбевлли бен, и чоьхьара нах, ломара нах оцу гӀазкхашна тӀелата бан йиш йолуш ца хилла. Царна иштта тӀе а летта юхабахча, оцу гӀазкхаша шуна тӀехбевлли бен тхуна тӀелата ца баьхкина уьш аьлла, шайн ницкъ тӀекхочучохь йолу эрча хьийзош хилла цара догӀу. ХӀокхарна масала догӀу гӀалгӀазкхий Рема сехьа яьккхинехь, Рема хаьа шуна иза. Табун лошадей Рема ю иза догӀу. Жа сехьа даьккхинехь догӀу, я бажа сехьа баьккхинехь, хӀокхара оцу Теркйистехь болчу нахера догӀу, оццул Рема, оццул бажа, оццул жа дӀахьуш хилла. ТӀаккха и дерриг оцу массо а адамех долу жоьпалла цаьргахь доццушехь царна тӀе а дуьллий, и тайпа шайна тӀехь таӀзар дича, оцу хӀуманах ла а ца лой царна, цхьаверг догӀу, шен нийса сацам бинарг лам тӀе хьалавоьдуш хилла, шен гӀийланарг царна дехьа а волий, царна болх беш хилла, кху наха Ӏа ваха а вуьтуш вац, уьш соьца цхьа мотт буьйцуш, сан къомах, сан динах нах хилла, кху наха лелош дерг зулам ду олий хетий. Иштта дехьа а буьйлуш, цу нахана цу Ӏедал тӀе белхаш бина цу наха догӀу, йирмоло заманахь. ХӀокху заманахь догӀу, хӀокху дин юрт хӀунда хьийзайо, хӀара бандиташ тхан кӀентий дӀа хӀунда кхоьхьу, зачисткаш ечу хенахь догӀу, хӀара кӀентий тхан дӀа хӀунда кхоьхьу? Оцеран кертахь ву боевик, хӀокхеран кертахь ву боевик, хӀокхеран кертахь ваххабист ву бохуш, и моттанаш а боьттий догӀу. ХӀокхеран кӀант дӀавигарх нехан бехк ма бац, тӀом бечу нехан а бехк бац. ХӀокхеран кӀант я шена ша жима стаг вуй, ша чувеана мостагӀчунна ша везар ваций, вайна юкъахь цара гӀо дика къестош ваций хиъна, шен лам тӀе хьалаваха везаш, я шен махкара а ваьлла, шен тӀом бан доьналла дацахь, шен цхьа гӀайгӀа бан безаш волу стаг, шайн бехкана цара цхьана агӀор шен лар, шен дегӀ лардан дезаш ма ву, тхан дедас алара, мозина хаьа шен дегӀ лардан валар. Хьо тӀе бен ваьлча догӀу, гӀар-гӀарнехь дӀасавича догӀу, шена ша ца боьду цо, шен ницкъ ма кхоччу догӀу. ХӀора жима стага, хӀора воккхачо, зудчо шайн дехьа ваккха везарг, сехьа ваккха везарг, хьажа безача хьажа а ца хьожуш догӀу. Даже ярташкахь, каппашкахь а дан ма дара вай, хӀокху куьпахь ишттанаш бу, хӀокху сехьа куьпахь тхо бехке дац, тхуна тӀе таӀзар хӀунда дина аша бохуш, гӀазкхаша жаловаться а деш, юха царна белха а оьхуш, царна меттанаш а бетташ. И мотт биттинарг вийча, тӀаккха чӀир оьцу а бохуш, иштта доьллина ма дуй вайн юкъе и питана долчу хенахь догӀу. И вай къам далахь догӀу, оцу дерриг къоман тӀедеанарг шена дуй хууш, оцу мостагӀчуьнца мостагӀалла хила дезачохь мостагӀалла а ца хилла деана ду вайн юкъе деанарг догӀу. ТӀаккха тахана и мостагӀалла оцу чувеана мостагӀчуьнца ца лоцуш, шен къомах а волуш, шен динах а волчу нахаца мостагӀалла лаьцна лаьлла болу нах бу вай тахана буьйцуш берш. И вай дицдан ца деза, 10 шо даьлчий, 20 шо даьлчий а догӀу, дицдан дезаш хӀума дац иза вай. Цундела ахь бохуш дерш, Ансар, вай уьш къобалдеш ду. Дала мукъалахь вай харцо Далла, АллахӀан шена а ца еза, субхьанаху ва таӀала, я лелош берш ца беза, Дала мукъалахь вай зуламхой дац, вай нахана харцо езаш дац. Вай тахана кхана вай хӀума хӀун лело деза хаа дезаш ахь ма боху, оцу нахера зуламаш ца дилийта сагатдеш, вай тӀалибул Ӏилмаш хӀума дийцинехь, машенахь воьдучехь вен мегар ваций, чохь Ӏаш зудаш юккъе чу иккхина вен мегар ваций бохург, иза ас къобалдо, но цхьа хӀума ду шуна, билггал шен чӀирхо а валахь, билггал шен чуьра стаг вина чӀирхо а валахь, машенахь воьдуш кхин а цо вуьйр ву шуна тахана кӀелхиъна. Единственное, цхьа хӀума ала деза, зударш юккъехь, бераш юккъехь ма дахьара аша, вета-вета шайн чӀираш юьтур йолуш яций, дакъаза ма довлахьара шу догӀу, цу берашна царна хьалха и зулам ма дахьара шайн, дӀаала деза догӀу. И хӀума мегаш дац вайн догӀу. Цара лелийна зуламашка хьаьжча догӀу, цу нахана оьгӀаз бахана дукха нах хир ма бу, тахана цӀахь вайга ладоьгӀуш нах хир ма бу. Вай, суна ца хета цу махкахь доккха цӀий Ӏийнар ду аьлла, ас ма боху, нах догӀу, дӀаса а буьрда, хенан яхал догӀу, цхьацца шиш догӀу, хьа а лоьхуш, дӀанисдан дезар долуш хӀума ду иза, тӀаккха цхьа рассел цхьана дийнахь тӀе а кхетта, массо а нах, кхечу нах, цхьа нах бойуш догӀу, и хӀума цига хир дац шуна делахь. Со хӀокхул дуьйцу хабаршкахь, бескровно бохуш дуьйцучу хенахь, цхьаберш я кхета а ца кхетара, я реза а бацара, суна бескровно хӀунда хир ду аьлла кхета, и хӀума карчара. Тахана цаьргахь чӀагӀо йолуш, вайга далур долуш хӀума а дац, ма-дарра дийцича догӀу. Церан чӀагӀо хӀун чӀагӀо ю вайна хаьа, иза гӀазкхийн чӀагӀо ю, цаьргахь йолу чӀагӀо ду. И гӀазкхийн чӀагӀо йоьхча, хӀокху мехкан дай ду, оха хӀетахь и бехира шен цхьа дуьйнаш гентиш бохуш, хӀинца цу махкахь лаьтташ эскар долуш, и деза къамелаш ма дой цу наха церан хьалхабаьллачаьрга догӀу. И гӀазкхийн чӀагӀо дӀаяьлча, тӀаккха хьовса ду-кх вай уьш цу махкахь уьш мел сацабаьхьа догӀу. Суна, цундела ас дуьйцура къамел. Суна хаьа, дукха сиха и чӀагӀо дӀаяьллачул тӀаьхьа цара шайна цхьа агӀо лохур ю. Цундела иштта цхьа чӀогӀа цӀийш Ӏийна хӀума хир дац цигахь. Лата, масалан, ду хьуна, кхуьнгахьара Ӏедал ду, хӀинца гӀазкхи дӀабахчи, тхо лета аьлла дӀахӀуьттий, тӀаккха боху вай аса бехке боцучаьрга. ХӀинцалц бусулба нехан, шен къоман нехан хьокъал ца доьлхуш, цӀий ца Ӏанош, аса белхашкахь чекхдийлиний шу, шайн чохь совцийла шу ду хьуна, шайн герзаш юьстах дохийла аша ду хьуна, тӀаккха шуьца дов дац шуна, тӀом бац шуна, чӀир яц шуна ду хьуна. И зуламаш лелийна шаьш доцучу зуламхошна тӀе а хӀоьттина, летий-кх шу ду хьуна, тӀаккха оцу зуламан дакъаш хой хир ду шу, чӀир кхочур ю шуна, царна кхочушдарх ду хьуна, жоьпалла дакъа а кхочур ду шуна. И дӀабоху ас, масалан, тахана. ТӀаьххьара цхьа, ас олучунна тӀе аьлла, дӀадерзор дара ас къамел. ХӀинца ас деш долу, ас царна дӀахазийта боху ас. Ас деш долу къамел церан цӀийнай, церан сийнай, церан бахамнай сагатдеш деш дац шуна шу. Оккхул хала цӀий Ӏанош долу нах кхалхаш, дӀахӀоттор йолу пачхьалкх юй, дӀахӀоттор долу дин дуй, цуьнан мах беш, цуьнан сий деш деш ду шуна. ТӀаккха шуна моьттар хир ду, аренца верг, ша верг, таппа дӀатийна Ӏаш ву, дӀавайна Ӏаш ву. ТӀаккха аренца бен кхин нах бац. Оцу цӀера хьан мел кхоьхьуьйту хабарш, цӀене мел буьйлу нах а къаьхьа де ду. ТӀаккха цара цхьанна дега хӀоьттур дац, хьуна маслаӀат дан гӀертачуьнга а хӀоьттур дац шаьш дийцичунна. Цхьанна дега ду хьуна, цхьанне де а, лаам тӀе а, кхетам тӀе а товжур бац уьш. Цара шайна дика довзаре терра шайн дан дезаш дерг хьадийр ду цара. Уьш цхьаьнгге сецалур бац, я цаьрга сецо ала бакъо хир яц цхьаьнгге. Цунна тахана дуьйна ойла ян гӀолехь ду-кх царна ду. Со вели тӀаккха, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. КхидӀа ладугӀур ду ас. Сара, Дела реза хуьлда, бӀеле ду ахь дина къамел. Со а ваьлла шун вежарий тӀаккха, вистхилла шуьга, вистхилийта аша. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дела реза хуьлда массарна, Ансар, ахь дина къамел дика къамел ду. Джамбулата цунна кхачам болуш жоп делла, вай вовшийн кхетта аьлла хета суна. Джамбулат, ахь йина йолу статья, оцу тӀера кхин цхьа а хӀума дуй хьан леррина билгалдаккха хьуна дицделла? Абу Халид, хӀан, кхин хӀума дац. Вай цкъа хабаршкахь дийцина тӀаккха, йозане даьккхина а вай вахьдийна, юха кху чохь кхин цкъа а тахана, оцу талибул Ӏилми хьокъехь дерг цхьа билггал тобанан цӀарах даций вай кхетийна. ТӀаккха вай дуьйцуш дерш, цхьа жима даста а даьстина вай муьлханаш хӀун ду дохуна. Кхин хӀума дац сан ала дохуна. Хаттарш дахьа жоьпаш мур ду аса. Ду тӀаккха хьо вистхила ваьллехь, тӀаккха ала хӀума вистхила кхин лууш валахь, нохчийн махко хьо вуй вистхила лууш, хӀума дуй хьан ала? Цкъачунна кхин хӀума дац. Ансар дуьйцучунна реза ду вай, иза ойла вай ю Далла мукъалахь. Кхин вай вовшийн ца кхетам бисина аьлла ца хета суна. Кхин сов даьккхина хӀума дац, кхидӀа дӀагӀон долу къамеле хьаьжжина хир ду. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Дика ду, Дела реза хуьлда шуна массарна. ТӀаккха нохчийн махко хӀара Джамбулат чувалий вай къамелехь а дира вай и къамел. Хетарш, тӀаккха я яздина йозанца долу хӀума, цхьадолу хӀума къамел дечу хенахь, цхьаъ хуьлу яздина йоза хи хуьлу, цундела цхьа цакхетамаш хилла хир там бу. ТӀаккха и цакхетам дӀабаьлла аьлла хета суна вайн юкъахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхин тӀе вай цхьа цакхетам болуш хӀума далахь, вай вовшийн дистхила зӀене довла аьтту бу вай. ТӀаккха, вежарий, вай хӀинца хӀун дийла аьлча, хӀокху хилла долчу къамелех шайн долчо хаттар рогӀлара а еш, со вистхир вара, со вистхир вара аьлла, шу шайн хаттар деш хӀума дича, ас кнопка мукъуьйту шуна, шайн хаттар де. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, аша дуьйцучунах ладуьйгӀий. Сан цхьа хаттар дара. ХӀинца хӀокху аренца хиъна а ца Ӏаш, иза цӀа а вахана, къа а хьегалуччул къа а хьоьгуш, дӀакхалха луучун дан вешийла дийр долуш, вешийла дан аьтто буй вай? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Файзулла, Джамбулат, хьо чу валли, о Файзуллаца, иштта жим вистхилар хиллийра сан. Хьан хетарехь хӀара ма исс шо хьалха дуьйна, иштта вевзина суна хӀара санна йолу чат чохь. ТӀаккха цӀахь воцуш цхьана аренца иштта къахьоьгуш лелаш волчух тера ду. ХӀокхо бохург, хӀокхо дина долу хаттар, Джамбулат, ас хьалха динарг, ас жим кхетор ду хьуна. Шаьш масех саг ву боху хӀокхо цӀа ваха лууш. ЦӀа а вахана, хьуьнчу хьалха ваха лууш ву шаьш, тӀаккха цу тӀе тӀебахка лууш кегий нах бу шайна, масех сагана шайна цу цӀа ваха, оцу хьуьнчу хьалха ваха аьтту бийр барий аша аьлла, хӀокхо хаттар динера. Ас сайн болчу кхетамехь хӀокхунна цхьацца къамел дина ас, делахь ахьа оцу хӀуманна жоп делча бахьа хетара суна. Абу Халид, Дела реза хуьлда тӀаккха оцу Файзуллайга ахь дина хьехар муха хир ду хаьа суна, вай цхьа ойла йолу дела. И тӀечӀагӀдеш эр ду-кх аса тахана суна цхьа билггал йолу, цхьа билггал болу аьтто баллалца иштта цхьа кӀез-кӀез нах чу а оьхуш, вай хӀума цигахь меттах даккха деза аьлла суна ца хета. Цхьа мур беара вайна, оцу хьуьнхахь болу нах дӀахаьддчехь дуьйна, оцу махкахь ирс, аьтту хир бу, нах бехар бу аьлла нахана. И хӀума чу дижийна дуьйна, оцу цӀахь белла, бохк белча дуьйна, оцу йовсий Ӏедало дуьйна, и кхетам чу бижийна цхьа хан еара. Амма и нах дӀабоьдучул тӀаьхьа, оцу нахана тӀехь деш долу таӀзар чӀагӀдалар доцург, цу нахана кхин аьтто ца хилира дуьйна. Тахана хӀо юьртара не то что дуьйна, шен гергара тайпана, хӀо юьртара стагана некъ хадийна бохуш, къамелаш дан хьахезаш ма дуй вай. ТӀаккха ахь буй бина ца хилча, ахь пӀелгаш дӀасадахийтина а долуш, тоьхна долу тӀарах дуьйна зе кӀезиг хуьлу хьан мостагӀчунна. Цхьацца дуьйна 10 варий, 20 варий, чу ван лам тӀе вер варий бохуш, и хӀума ас тахана цунах пайда ца го суна. Мелхо а тахана шеца потенциал йолуш и нах балахь а, вай кхуза аренчул а иттуза, бӀозза сов цӀахь бу шуна и потенциал йолу нах дуьйна. И хӀума шен хеназа динарг, вайна хаьа дуьйна, хеназа баьккхина стом муьста хуьлуш бу. ТӀаккха ахь тӀаьхьа бисина болу том а бохкалой дӀаболуш бу. Цхьа а шеко йоцуш, хан тӀекхаьчча тӀаьхьа диса йиш яц вай, хан тӀекхаьчча а массарна а гуш хир ду шуна. Цхьаммо хьеха а ца дезаш. Тахана хеназа ду аша иштта хӀума дичи а дуьйна. Тахана и дан а ма гӀерта эр дара ас. Шена синтем-м хир бу и лоьхучун дуьйна. Делахь, вай арадаьккхинчу хӀуманна пайда муххале хир бац, зе хир ду. ХӀунда хир ду зе? И цхьа хӀума шу дан а гӀоьртина, аша динчу хӀуманах нахана толам болуш ца гича. Мелхо шу дайа а дайина, шуна тӀехь дуьйна, шайн дуьйна осал хабарш а дуьйцуш. Шу декъеш тӀе а хӀиттина дуьйна, цу наха дуьйна, шайн превосходство гойтучу заманчохь а бусалбанийн дог-ойла южу. Тахана а цхьа гӀарт тӀехь царна тӀехь толам баккха аьтто ца хилча, и хӀума лело ца деза аьлла хета суна дуьйна. Я цига дӀагӀерта деза аьлла а ца хета хьуна. ЦӀахь болуш бу шуна нах а, вайн бух хир болуш, кечам хир болуш. Тахана кхузахь шаьш цу хӀуманна кийча верг а, кхидӀа шайн кечам а, шайн дог-ойла чӀагӀъярца, оцу юкъахь цига лела дезаш долу хӀуманашна дуьйна, говзаллаш хьа а оьцуш, ас хӀокхул хьалха а аьлла, и масаттаза, и шайн говзаллаш ю, цу оьшуш йолуш дуккха говзаллаш ю шуна цигахь дуьйна. Уьш хьа а оьцуш, шайн кечам а беш, шайн нийят лардеш дуьйна, жима собаре хила, жима соцунга хила эр дара ас дуьйна. Джамбулат, АллахӀ реза хила, аша бохучунах со кхеташ ву. Кху аренца цӀа далахь, ийман чӀагӀдан я кхин чӀагӀдан аьтто ца хуьлу, шолгӀа далахь, кху аренца боккхийчарна хӀун дуьйцу церан, хӀун Ӏалашо ю, тӀаьхьакхиа гӀоьртина со дац, барт ца хуьлу. Вай цхьа байракх кӀелахь массо а далахьара, валлахӀи, собар дийр дара. Ду цхьанна шен байракх кӀелахь лаьа, вукхунна шен байракх кӀелахь лаьа, цундела всё равно барт хуьлуш боцу дукха хан ю вай хьайогӀуш гуш долу. ТӀеман тактика Дала мукъалахь йовзуш ю, тахана дуьххьара де а дац дуй. Ткъа тхуна Дала мукъалахь дӀакхалхахь дӀакхелхар ду, просто хӀокху аренца хевшина Ӏа лууш дац тхан дуй. ДӀакхалха ваха луучунна дуй, цунна гӀо дийр дарий аьлла хаттар ду-кх сан, гӀо деш делахь дийр ду, дацахь дац аьлла. ХӀунда аьлча, иншааллахӀ, тхо гӀур а ду цига чу дӀа. Амма цига чу дӀадаханчу хенахь, дӀа а долор дуй, АллахӀан пурбанца, тхол хьалхачара долийна хилла а ду и дац. Цундела тхуна гӀо динарг мила ву, мила вац хаа тхуна атта хир дара тхуна оха дӀадолийча. Джамбулат, Файзулла. Абу, хьажал, Файзулла, тахана шуна гӀо а дина со кхузахь. Масала, со таханчу цига чу ваха везаш хьал хӀоьттина хилча, шу чу дахийтина, со кхузахь Ӏийр ма вацара со дон. ТӀаккха хӀинца ахь дина хаттар го, хӀинца жимма бехк боккхуш санна нисло ахь, аша хьан гӀо до я ца до хьажа воллу боху ахь. Хьуна муха го иза? Ас, Файзулла, дика ду, хьадоь суна некъ, хаьа шуна, шу чу а хьовсийна. Значит, шу чу хьовсийнехь, шу цига чу даха деза аьлла хеташ ву со, аша эцчохь цхьа хӀума дӀадоло деза хӀинццехь аьлла хеташ ву со, ну, со цига чу вогӀуш вац со дон. ТӀаккха ас лелош дерг хӀун хуьлу дон. Цундела и хаттар ахь бехк боккхуш нийса ца хета суна дон, барт кхузахь со бахьанехь а, я кхин бахьанехь дац и ца хуьлуш дон. И барт ца хилар дон, шен цхьа условиш олий дон, уьш ю. ТӀаккха ас, масалан, цхьанний дега ца боху, сайн барт кӀелхӀотта а ца боху. Аса сайн нийса хетарг дӀадуьйцу, и нийса хеташ верг, ас дуьйцург нийса хеташ верг дон, суна юххе хуьлу. Кхин хӀума а дац, валлахӀи, цхьана дега дон, хьо сан байракх кӀел хӀунда ца вогӀу, ахь цхьана агӀора, вай кадер долу агӀор къа хӀунда хьоьгу ца боху аса. Масалан, суна ца хета тахана эццахь чу ваха веза аьлла. Хьуна хета а хета, хьан накъосташна хета а хета. Шу чу а дахана, аша, масала, хӀинца ас прогнозировать деш результат ца хуьлуш, кхечу кепара цхьана агӀор результат деш, цӀера хьал карчадой, со вогӀур ву-кх шуна тӀе, Файзулла, Дела реза хуьлда шуна, суна чул гӀоле гуш хилла шуна, ка а ели шу дона, хӀокху къоман цхьа мадар бе аша, цхьа аьтто баьккхи аша аьлла. ТӀе вогӀур ву-кх со дона, кхин цу тӀехь цхьаъ галдаьлла хӀума а ца хеташ дона. Суна аша тахана соьга ладогӀахь, ас иштта хир дац аьлла хета суна, хӀунда аьлча тхоьгахь тхайчул дона зеделларг ду, гӀазкхийн маттахь аьлча, опыт ю иза дона. Тхоьгахь дона, соьгахь дона, сайгахь, айса Ӏамийна Ӏилман хаам бу, дуьненан зеделларг ду, суна тахана аша и дан деза аьлла ца хета хьуна, бакъдерг. Аша хӀинца цхьа эмоцеш тӀехь дан дезаш дац иштта долу хӀума. Шу барт ца хуьлу, тхуна кхузахь кӀорда а дина, тхоьга кхузахь дона иманаш ца ларло аьлла, шу чу а дахана, дӀакхалхарх, и Далла дезарг и ду дац хаьий шуна тӀаккха. Суна ца хета и Дала шуьга и де боху шуьгара, Дала шуьгара доьхуш дерг и ду аьлла ца хета суна дона. Иштта эмоцеш тӀехь дан йиш йолуш дац и тайпа хӀума дона. ТӀаккха вай ният дона, и дӀакхалхар ма дац и дона. ДӀа вай массо а кхелхар долуш ду. Вай ният хӀокху дуьнен чохь дона, Делан дош толадар олу-кх вай цхьа тахана. Нехан бага дирзина дӀадахана иза, Делан дош толар хӀун ду, нийсо яр ду. Нийсаниг дӀахӀоттар ду. ТӀаккха шу дӀакхалхарх нийсаниг дӀахӀутту цигахь я ца хӀутту дона. Нехан нийсачун тӀехь дона дог-ойла айало я южу, аша бинчу кого, цунах хӀун жамӀ хуьлу, хӀун результат хуьлу цунах. Оцу хӀуманна ойла еш ду шу. Шу оццул безответственно хьан мел хан ю ца хаьа суна, хьан хетарехь со жима ву, но тахана ахь дуьйцу хабарна цхьа безответственно хабар диц ца жима ву аьлла ца хета суна хьо. Хьо хьайн дегӀах распоряжаться дан йиш йолуш вац хьо иштта. Цхьа Делан даш тӀехь бен. И аьлла хета суна, Файзулла, дона, тӀаккха хьайн хетарг яра-кх дона. Файзулла, вистхилли и хаттар, чуьра Ансар нийсо аьлла вай вашига, цуьнга а долуьйтур дара ас цунна жоп, хӀунда аьлча и нийсо канал лелош, дуккха хӀума зеделла, дуккха хӀума довзуш, дуккха хӀума, тӀаккха вай ткъолибашца зӀе йолуш, цаьргара аларш, церан жоьпаш хезна, тӀаккха вайна а хезна, цунна а хезна. Нийсо, Ансар, хьуна хӀун аьлла хета цу хьокъехь? Ахь хӀун эр дара, хьайн аьтто балахь жоп лур ахь, бацахь, вай кхин дальше дӀагӀур ду-кх вай. Делахь, цхьа оцу тайпа даккхий хӀуманаш жоьпаш даллал хьал дац, амма сайна хетарехь, вай церла хьаннашка хьал довла хила ца еза аьлла хета суна, доцца аьлча. Ансар, Аллах реза хуьлда, кхачаме ду жоп. ТӀаккха кхин вежарий бохучохь вистхила лууш балахь, хаттар далахь, Жамбулатига шайн хаттар дийр ма ву шуна. Бухарт, вистхила магий со, бисмиллахӀ. Асадуллах, вистхила, ала, хьайн хетарг ала. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха Файзуллас дина долу хаттаран тахана военный тактика кхин а евчина аьлла, элира цо. ТӀаккха военный тактика хӀума а евзаш хилча дуй хьуна, иштта дӀа а вахана дуй хьуна, дӀакхалха аьлла, ойла хила езаш яц цхьа дуй хьуна. Соьга хаьттича, тахана вежаршца царна дага а ваьлла, вежаршца дага а волуш, пайда, зе мичахь ду, тӀаккха хӀара дича дуьйхьа кхунах вайна зе хир ду я пайда хир бу, муьлха агӀо хир ю дуьйхьа вай деш хилча а муха дан деза аьлла, иштта хила деза аьлла хета суна. Иштта хьо санна дуьйхьа дуккха вежарий хир бу дуьйхьа, иншааллахӀ, дуй цига баха лууш, къахьега лууш дуьйхьа, Далла тахана цхьанна хьоло дуьйхьа латтош ду хӀара, иншааллахӀ, дуй цхьа хан еча дуьйхьа, ша дерг гучудер ду, Дала мукъ лахь, дуй цхьана агӀор дуьйхьа, АллахӀ дуьйхьа аьтто бийр бу аьлла хета. ТӀаккха масийтта шо ду хӀара хӀума хьадогӀу дуьйхьа, тӀаккха оцу хьуьнаш чохь лелла вай, массо а агӀор елла, тӀаккха вайна хӀун хилла, итог хӀун хилла вайна, мичахь зенаш хилла вайна, мичахь зенаш гина вайна. ТӀаккха окху масийтта шерашкахь дуьйхьа вайна Ӏама дезаш ду-кх вай вовшийн дуьйхьа, кхета дезаш ду вай оцу хьолан дуьйхьа. Юха а, юха а дуьйхьа, оцу хьоле дуьйхьа ца даха, некъаш леладан деза аьлла хета суна дуй, доцца аьлча и ала лаьара суна дуьйхьа. Дала тӀаьхье беркате йойла. Сайга иштта хуьлуш саг вац. Аса эр ду, бисмиллахӀ, хьалха иштта цхьа жимма Файзуллахь элира аса. Файзуллахь, тахана суна хьахетарехь вайшинна дуьххьара къамел дац сан. Асадуллахьий со вай 9 шо хьалха дуьйна дахьара къамелаш дукха дина вай. Оцу дехьа-сехьа хьокъехь. Цу хенна хиллачул кхин хийцаделла дац вай къамел тахана. Делан дуьхьа дехар ду-кх сан шуьга. Собар дахьара шуна, собаре хилалахьара. Хьайн йо говзалла, хьайна хууш долу хӀума, айхьа Ӏамийна долу хӀума, кхечарна дӀадовзийта, хьайгахь йолу корматалла дӀайовзийта, хьайн хьега лоцучул къа а хьоьгуш, хьо новкъа тӀехь собаре а волуш, чекхвала, цу чу, Нохчийчу дӀагӀерта, хьуна АллахӀо и некъ хьабоьллур бу хьуна тахана. Ахь кху чу а ваьлла, и ца лехча дуй, хьуна а, кхечунна а. Хьо тахана, ас хьоьга ала ма элира, 10 саг, 300 саг цу чу дӀавахча нислур долуш хӀума далахьара, Файзуллахь, хьол а хьалха кху чохь болу, дуккха а хьалха хьол а дӀакхочур болуш вежарий бу хьуна кху чохь. Кхуза шарал тӀех баьлла, хьол сиха а кхочур болуш, оццул чӀогӀа цу цӀа баха лууш дуй. Со санна а боцуш, хьо санна а боцуш хила там бу уьш. ХӀума гина а, хӀума хезна а, тӀаккха хьо а къахьегна а, кхин а, кхин а хьо валахь ахь, иза говзалла ю а бахахь. Хьайн говзалла кхин а и корматалла са а йоккхуш, цу тӀехь къа а хьоьгуш. ХӀокху аренца ахь ма-аллара, ийман Делахь, валлахӀи, хала-м ду. И хала хилар царний ма дуй, и цунах хуьлуш болу ял, цунах хуьлуш болу толам. Цундела эмоцеш, Жамбулатас ма-аллара, йита а йитина, жимма хьайн нафсига ла а дугӀуш, АллахӀан дуьхьа собаре хилар ду-кх вайн. Вай АллахӀа Къуръан чохь ма боху собаре хила. Собаре хила ца боху вайга, собаре хила ца дезачохь, хила дезачохь хила боху. Тахана вай кхолладеллачу хьолехь цхьа а гӀирс боцуш, я тыл а йоцуш, я тӀеда а доцуш, я Ӏуьйранна дӀавахча мацалла, валлахӀи, иза юрт юххе хьо ваьллачу дуьйна дахьа хьуна, мотт тоха кечйолу Ӏаш 100 саг ву, тӀе а хьуна хӀумма а яц, иза хьуьнан чухула обарг ваьлла дӀалелар ма ву, ахьа дӀа а вахана, ахьа хӀинца хьуна цӀа ваха ахьа некъ биллачхьаний, результатийн видео йоккху. Вай видеошах цецдовла дисина хӀума а дац, вайн видеош гина вайна. Дукха вежарш дӀа а кхелхина, уьш яха а йохуш ду. Вайна безарг цхьа тӀаьхьало йолуш толам бу вайн, Файзулла. Нагахь санна хьо цхьана хӀуманна тӀекхача а, дикачу хӀуманна тӀекхиа а гӀерташ валахь, хьо дагаваьлла кху чу ваьлла а валахь, кху чохь болчаьрца а вала, кхечаьрца а вала, кхечаьрца а вала дага. Хьайна цунах хилла долу жоьпа дуй, оцу жоьпа тӀехь чекхвала. ТӀаккха чу а ваьлла ахьа, тхуна хӀокху тӀехь гӀо дуй, тхо цӀа даха ахьа бахархьама, хьоьга бехк боккхур болуш кху чохь тийна таьӀна Ӏаш вежарий бу хьуна, цӀа баха шайгахь таронаш йолуш, хьуначул а я суначул а суна бӀозза цӀа баха лаийтехьа аьлла, оццул дуй и цӀа баха некъ беза а безаш. Делахь собаре а болуш, хӀунда аьлча шайн цхьа жимма сирла кхетам ма, оцу кхетамца иштта ойла а йина. Иштта хӀума ду, Файзуллахь, тӀаккха кхидӀа а дистхуьлуш дӀагӀур ду вай. ТӀаккха кхидолчо хаттар де, вежарий. Абу Халид, Абу Халид, цхьа хӀума дара ас хӀинца аца. Файзуллахьас аша элира тӀаман говза ву бах аьлла. Суна и къамел цуьнгара хезна дацара, тӀаман говза а валахь, муххале а и санна волу стаг, тӀаман говза волчу цхьамма стага шена тӀаьхьара лаххара 10 Ӏамо везаш ву догӀун. И цунна декхар ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча тахана хӀара маршо, хӀара бакъо къовсуш болу нах буй, церан тӀаман говза болу нах кӀезиг хир бу шуна. Вай мостагӀашера и тӀаман говза болу нах алсам хир бу шуна. И бохург аса, и вай тӀаман говза нах кӀезиг хилча, харцо оьшур ю бохург дац шуна, хӀунда аьлча говзалло ца ло дукха хьолахь толам. Толам луш ерг адамийн мотивированность олий дона, ша нийсонан тӀехь волу стагана ша нийса ву хаарий, харцонан тӀехь волчу стагана ша харц ву хаарий, оцунна дукха хӀума луьсту. Амма хета а дона, оьшуш ю-кх и говзалла дона, мел хила а хила езаш ю-кх. ТӀаккха цундела тӀаман говзаллехь муха ле соьга аьлча, цига дӀагӀерта оьшуш вац, кхузахь дона, Ӏамо аьтто хир баций хаьа суна. Маьрша вехашехь дона, карахь гӀирс ца хилча, кхин а ца хилча, говзалла Ӏама ца ло, но Ӏамочу кепара дӀаӀамо езаш ю иза, тӀаккха вуьшта Ӏамо меттиг а герга ваьлча кхин а чӀогӀа йогӀур йолуш ю. И цхьаъ ду, шолгӀаниг а, хӀинца вай цӀера хӀума дийцира, кхин нах дийцира-кх вай. Оцу, масала, эзарнашкахь долу структурашкахь нах бу вай. И хӀума дара суна, Абу-Халид, кхин цкъа хьахо лууш. И нах вай буьйцам болу цхьа хӀуъа хилчий бита йиш йоцуш болу нах, уьш цхьа масех бӀе хилийтинаш дона, кхин хир вац уьш дона. Цхьа бӀе хилийтинаш, ши бӀе хилийтинаш, масалан, уьш багарбеш со ца ваьлла дона. Царна тӀаьхьара болу йиш йоцуш, тӀехӀуьттун беш, эзар хилийтинаш дона. Уьш бу ас буьйцуш берш, эккха Ӏуьрг лоьхун берш дона. Амма цхьа чӀогӀа доьналла доьссина, дуьхьал йогӀу йикх цара дона. Ларлур ю вайга меттиг, ваьш яьккхина меттиг ларлур ю аьлла. КхидӀа болу нах буй цигахь эзарнашкахь болу, и нах бан ма бац шуна дона, царна тӀе а хӀиттина, церан хьалха летар болуш дона. Цхьаберш цӀа гӀур бу, цхьаберш шайн герзаций царна дуьхьал бевр болуш бу шуна царна юкъахь, дӀахаийта боху шуна аса. Массо а хенахь иза хӀинца тахана вайна тӀе хӀоьттина ма дац и дуьххьара хьал. Исторехь дона, дуьненахь дукха хилла ду хӀара санна долу хьелаш дона. Цу нахана цергаш а хьоьхуш, оцу юкъахь болуш Ӏаш дукха нах бу шуна, дӀахаийта аьлла боху шуна аса. И нах шайн герзаца дуьхьал дерзор долуш бу шуна шайгахь доьналла дерш. Доцурш шайн чубоьрзур бу, я шайна тешам ца хеташ, я махкара бер бу, хӀума дижжалц аьлла дона. Иштта хӀума ду, тӀаккха хийлаза гина вайна, хӀара хӀума доладелчу хенахь а, карахь вайна гӀенах а ца гина гӀирс болуш, тӀеман гӀирс, герз долуш, таро йолуш, ваха-ваха карахь кехат долуш, тӀаьхьахӀиттина гӀазкхий болуш, пхи-ялх дона доьналлехь волу муджахӀидан дуьхьала церан ка ца ялар, оцу пхи-ялх муджахӀидан царна дуьхьал ка ялар вайна гина хӀумаш ду уьш дона. Хьал хийцаделлачу хенахь дона, ерриг оьгӀазло шен чукхоийна йолу хӀокху ткъа шарахь дона, адамий гӀеттинчу хенахь, церан тӀетовжий дӀаяьрза дийнахь дона, оцу адамийн оьгӀазло гӀаттарций, оцу адаман тӀетовжийла, ва бакъонна тӀехь лаьтташ болу, ва новкъахь къахьегна болу дона, муджахӀид шен дона, и аьтто баьлча нах вообще кхин хьал хир долуш ду шуна. Таханлера хьолаций ма дусту дона. Хьуна цхьа нехан Ӏедал ду, шаьш еш йолу ойла, хӀокху тахана долу денца яц йо цара и ойла. Кхана хин йолу план а таханлера денций ма яккха дона. И де тӀехӀоьттича, и цхьа хӀума хийцалой, цхьа а хийцалуш нах цуьнций, гонах долу обстоятельстваш бу гӀазкхаша, уьш а хийцало. Хьуьйла ма гӀерта дона, вай пачхьалкх кхайкха а йина, пачхьалкх хӀотта а йина, оцу пачхьалкхе шен эскар долуш, шен инарлаш болуш, шен тӀехь президент волуш заман чохь болийна болу тӀом жим-жим, жим-жим лахлуш бахана, хьуьнан юккъе бахана хьоле, юхане дӀадаха ма гӀерта чохь, Абу-Халица ма-аллара дона. И вай дикачу хьола тӀера дола а делла, тӀебеш болу тӀеӀаткъам чӀагӀбелча, гӀелла лууш, вай гӀелделла уггар гӀийла вайгахь лаьттина долу хьал ду иза дона. Оцу хьоле ойланаш тӀеэха езаш яц вай, оцу гӀийлачу хьоле вай ойланаш цу гонах хьийза езаш яц вай дона. Цу гонах хӀунда хьийза хаьа суна кегийрхой ойланаш, царна и хьал бен гина дац. И пачхьалкх йолчу хенахь, оцу пачхьалкхехь чӀагӀо йолчу хенахь, эскар чӀагӀо йолчу хенахь, нехан чӀагӀо йолчу хенахь, политикан чӀагӀо йолчу хенахь уьш бераш дара дона. Царна гинарг еккъа хьун и хало ю дона. ТӀаккха адам шен девзинарг дуй цу тӀе гӀерта дона. Но и хьал вайн дезаш хьал дац иза. Вай оцу хьолехь хиллачеран къинхьегама лакхара мах хадош бу, уггар гӀийла, уггар хала, уггар къиза мур кхаьчча цу кегийрхошна. ТӀаккха и хиларе терра а цара хьаьгна долу къа уггар лакхара дона мел хир болуш къинхьегам бу цара бина болу къинхьегам дона. Амма юханехьа цу хьола тӀе вай гӀерта деза бохург дац иза дона. Вай дог-ойла лакхара хила еза, Вай сатуьйсуш долу хьал лакхара хьал хила деза, дика хьал хила деза, томе хьал хила деза. Томе гӀерта дезаш ду вай, аса сайн декхар дина со дӀагӀур ву бохуш хьо тӀе гӀерта дезаш вац со. Иштта дац хьан декхар, хьан аьлла хьоьга. Ас хьо аьлча, Файзулла, именно хьо вац хьо вуьйцуш тахана дуккха, и ойла еш болу кегий нах бу ас буьйцуш берш, хьан аьлла вайга, и ду вай декхар долу. Вай декхар цу махкахь харцо эшийна бакъо толор ду-кх вай декхар долу. Иштта хӀума дара суна билгалдаккха лууш. Дика хир ду, Дела реза хуьлда. Цхьа тӀаьххьара вистхир вара со дац. Абу, бехк ма белла хьуна. Вай иза тхо, вай цига бухахь болу Нохчийчохь вежаршка дага а девлла. Цара, валлахӀи, цхьаъ вена, шиъ вена, шу цӀа вена, хьалха долу аса жима некъ хьагайтича, тхо тӀаьхьахӀитта кийча а дара аьлла. ТӀаккха юха Украинца дӀабуьгуш болу вежарий, нуьцкъалца дӀаюхуш, дӀаюьллу, дӀакхехьуш берш буй, уьш а цига дӀа а ца боьлхуш, хӀинца чу хьал болу царна меттиг а хир яра аьлла. ТӀаккха оцу Нохчийчуьра арадолуш шена лаьттах йоьллина хилла герз хӀума вежарий тӀе а бахийтина, муха ю хьажа иза, дика а йолуш, чу вахча, 20 стагана хьаэца бухахь герз а дара, хӀума а яра. Иштта цхьа массо а хӀуманна ойла а йина, план хӀума а яьккхина, иштта АллахӀана тӀе болх а беллина, дӀадолур дацара те аьлла, иштта бина сацам бу оха бинарг дац. ТӀаккха ас юха тӀаккха а боху, оьшуш стаг цхьа жиммала, паспорт хӀумех, ахчанца, новкъаца гӀо дара оьшуш стаг. ДӀакхалхахьа, хӀуъ хилахьа, уже тхан бехк. Файзулла. Хеш ву йо, Файзулла. Бехк ма билла, бехк ма билла, со юкъа яккхарна. Ахь сацо дезара къамел хӀара, кхиболу нах а хьоьга ца ала лууш, цхьа дуьйцуш бу. Ахь и саца ца дахьа, хьайца негат долчунна цӀа вада. Ахь ша болу некъ охьабийций, кехат дахша, иштта дуьйцуш ца хуьлу и. Со, масалан, хьоьца цхьаьна метта вогӀур вац-кх. Иштта къамел деш ца хуьлу. Вайшиъ амма 2006 годехь дина вевзаш ву суна, хьо вевзаш ву дона. Ма дийцахьа и хӀуманаш, а тӀехьа ца оьшу хьуна. Зулам дийр ду, бухахь болчарна зулам дийр ду. 2000 годехь дина кху новкъа тӀе ара а девлла. Ас хьо вац ца бах. Ас хӀун боху хаьий? Хьан бухахь болчун зулам до ахь, хьайца вагӀерчун зулам до ахь, хьайна гӀо дан луучун зулам до ахь, ахь дерг охчу вахьдуьллуш ду. Ма дийцахьа иза, а тӀехьа дан вала. Дала Ӏалаш войла хьо дона, хьуна хӀуьттаренна ца бара. Анзар, хьо бакъ лоьху дона, и санна долу хӀума цхьа нийса дуьхьал долу гергарлонашций дийца дезаш хӀума ду иза, иштта вайчохь дийца дезаш хӀума дац иза дона. Джамбулат, хӀара къамел Файзуллахьа юьхь-дуьхьал гина вацахь суна, чохь волу Асадуллахьана, хӀара сан бахьара 10 шо хьалха, хӀинца санна хӀара къамелаш дукха дина, Файзуллахь, хьуна а хаьа, иштта хьалха а дийцара оха хьоьга. Ӏад тӀе, Файзуллахь, собар, иштта, иштта, хӀан-хӀа, иштта, вуьшта бохуш, иштта дукха хилла вай хӀара къамелаш. Оха нийсо, Ансар нийсо ма баххара, нагахь санна хьо цхьа пайда бан гӀерташ хьо валахьа, хуучаьрца, хӀума гинчаьрца а, баккхийчаьрца эр ду-кх вай. Цхьа жима хьо дагавала хьо веана валахьа, хьан дагавалара, иштта хӀокху чохь ас юьхьанца а ма элира, кху чохь ма дий хӀара къамел, вуьшта дийр ду вай хӀара къамел. Юха-юха а хӀара дийца оьшуш хьал дац хӀокху чохь. И санна долу хӀума окху чохь дуьйцуш дац. Хьоьга хьуна халахетарца дан, цхьа кӀеда-мерза, цхьа дехьа хьовзина, вукху хьовзина, хӀокху чохь болчарна, кхечу агӀор ца кхетийта, дийцина хӀара хӀума хьоьга. Хьо цунах кхеташ ца хилча, тӀаккха вайна хала хуьлу. Хьайн Делан дуьхьа собар а дехий, Ӏад тӀе хьайн кечам болччохь хьайн кечам бита, тӀаккха кхиболчарна ладогӀар хьо гӀошна, хӀокху тӀе тидам бахийта лууш болчарна чӀогӀа хьо мила ву, кхиболу цӀахь болчарна зе хила там бу оцу ахь дечу къамело. Суна, масала, суна са дӀадиллина, я хьоьца герз дац, я хӀума а дац, я хьоьца цӀа ван леррина а вац со тахана. Я хьоьга гӀо а ца боху ас, я цхьаннех гӀо а ца боху. Хьайн тӀаьхьара тилла а йоцуш, хьо чу а ван обарг санна, оцу чухула мацалла валлахь ваьлла лелар валахь дуй. Лелар вохь до поры до времени. Амма Хаттабс ма аллара, нам шахиды не нужны, нам муджахиды нужны. Вайна результат еза. Результат маца ю? Бина кечам болуш. Дала Къуръан чохь ма боху, шайн эчиг, шайн хӀума кечде, и кечдар царна, и мостагӀа кхеро, и мостагӀа толо ницкъ хила беза хьоьгахь. Амма для галочки со хьуьн чохь ву аьлла, Хьо оцу чу вахале, цу бухахь ма бара вай, тӀаьххьара дӀакхелхина Хьамзат, Дала декъала бойла уьш. Уьш муха лелла а ма хаьа вайна. Цаьргахь хӀун аьттонаш бара а ма хаьа вайна. И аьттонаш тахана бац, и бац аьлла, и признать дина, собар ца дало вайга. Хьайн аьтто ма хиллинехь, хьайн тыл а йолуш, тӀе я, кхин я некъ болуш, юха аравала, юха чу ван некъ болуш, хьалхалера дуьхьалца тӀом болуш санна зама а яц хӀара. ХӀара кхин хьал ду хӀара тахана. Ма дийцийша уьш, вежарий, шайн АллахӀ дуьхьа ма дийца. Ара а лоьлуш, одиночкаш ара, собар де, Ӏубайда, одиночкаш ара а лоьлуш, ну, уьрш детташ. Уггар тоьлла болу, боеспособный болу кӀентий. Ва шу санна, ну, мёд, хӀун олу цунах, масло на хлеб олу цунах, шу дезаг ду-кх аша лелош дерг тахана. Шу санна берш выявлять беш тахана дуй? Шу санна берш. И хӀума дезаш берш дуй? Подходаш еш, зударшкахула а, йижаршкахула а, вайна хаа ма, Файзулла, хьалха дуьйна, вай хӀун дийца, суна хуу хир ду хьуна. Подходаш еш дуй, хӀумаш лела ма дина хьуна. Кхета хир ву ас хӀун боху. Цундела вай оцу хӀуманна тӀехь подкупаться дан ца деза вай. Собаре хила деза вай доху. Иза дӀаделира, кхин ца дуьйцу вай, бисмиллахӀ, Файзулла. Кхидолу хаттар дуй Жамбулатан цхьаьний. Ткъа и Жамбулатан хаттар дали, оха чохь Муслим СС гира со, Муслим СС. Иштта хьайна хетарг цхьа пхи минот хьуна иштта хан елла, хьо вистхуьлийла аьлла суна, хьо а вистхила иштта. ЦӀа дахар хьокъехь, хӀинца ваша дуьйцуш долу хьокъехь, иза-м вайн болезненный вопрос ду шуна тахана. ХӀунда аьлча кегий нах цкъа а оцу халонехь бохкуш болуша, царна хӀара «Мата насруллахӀ, ала инна насруллахӀи къариб», Дала Къуръан чохь маца хир бу те и толам, я АллахӀ бохуш, пайхамарш десна, «Ала инна насруллахӀи къариб», боккъалла и толам герга бу шуна боху АллахӀ. Собар дайша боху, собаре хилийша тхуна. ТӀаккха и маца бу и толам? Вай собаре ца хилча, вай бен кийчам ца хилча, нафсаш хьалха а даьхна, вай дӀа чу лилхича, дӀадолуш ма дац иза, вайна ган ма гина иза. Кегий нах цӀийсеха а хуьлу, ийман чӀогӀа а хуьлу, гӀарчӀ а доьналла долуш хуьлу, и доьналла мел долуш хуьлу, ши-кхо эзар саг дӀа а вахана, дӀаваьлла вай. Суна юххера дукха безаш болу, суна иштта жималлехь дуьйна хьалакхиънарш а бевлла. Ас даражитта дина, ас Къуръан Ӏамийнарш а бевлла. Ас суна тахана и санна болу, тоьлла болу кӀентий тахана Нохчийчохь ши-кхо эзар саг, хӀун дуьйцу, инзаре эскар ма ду. Ткъа и шу а царна тӀехь дан дахча, кхоккха виъ дӀавахча, хьан кхоьхьур ду и дӀа, хьан лелор ду и дӀа? Шен хӀума рагӀ ма ю оцу хӀуман, шен хӀуман хӀума ма ду оцу хӀуман, собаре хила жима. ТӀаккха Жамбулат, хьо вистхила, хьо вистхила, тӀаккха хьо вист ца хила, тӀаккха Муслим СС, хьо вистхила, хьайна хетарг алахьа. Абу ГӀариб, Муслим вистхилийта, ас там дукха дийцина ду, Муслим кхечуьнга ладоьгӀчу нахана жима бес-бесара эвланаш хезча, мелла гӀоле хилар, кхетам чӀагӀбала. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хезий со, вежарий? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хеза шуна, Муслим. Ва алайкум ассалам. Валлахь, чохь ладугӀуш Ӏаш вара со, ас бакъдерг аьлча, дукха дийцина кху чохь, цхьа шо хьалха дуьйна дӀа и дуьйцуш ду вай. Ас суна бакъдерг аьлча, хӀинца цхьа 100 саг хилча даже тахана цу хьуьнан чу хьалавалийта веза аьлла ца хета суна. Шен хан хӀинца и тӀекхаьчча ю аьлла ца хета суна тӀаккха. Цундела цхьа иштта дог-ойла хила еза цхьа шеко йоцуш. Дог-ойла хилар ша ду, но хьуьлла цхьа лаахь а ца лаахь а ваха а вахана цига чу оьккхур ву бохуш дерг, я чу эккха веза бохуш дерг, я цу цӀахь берш цу хьуьнан чу хьалабаха беза хӀинца бохуш дерг, иза бакъдерг аьлча, суна чӀогӀа нийса ца хета. Масала, цу цӀера Хасавюртара вара-кх цхьа ваша, эцу Сирехь дӀакхелхара-кх. ГӀаш хьавеара-кх, Сири кхаччалц, гӀаш лаьмнашкахула Грузи чу вахара, полный Грузи чухула чекхваьлла гӀаш Турци чу вахара, эцу Турци чухула чекхваьлла буквально иза гӀаш богу санна цу Сири хьа а кхечира-кх, ну, Турцехь-м автобус тӀехь уже дӀавахара, кхидӀа дозанна кхаччалц. Эс цхьа при желании, цхьа жимма, цхьа лелла волу саг вац, суна вообще проблема ца хета, я цӀа ваха, я цӀера аравала, иштта цхьа хьуьнан чохь лелла болу нахана вообще проблема хетар яц. Цига цӀа ваха а проблема ю аьлла ца хета суна. Вообще аьлла бохург ду, хӀинца при желании сайн цӀа ваха лаьа аьлча, со шек вац, со сайн цу цӀа кхочур ву аьлла, абсолютно. Со цу цӀера араволучу хенахь цхьа а кехаташ доцуш, иштта хьуьн чу гӀолий, лаьмнашка гӀолий хьавеана ву-кх, Европе хьан вогӀуш аьлла гӀерташ ву со, цхьа а паспорт дацара сан. Иштта обратно дӀа а вахалой хаьа суна. Цундела цхьа вообще и тахана тӀом хийцабелла, валлахӀи, цхьа дийца а кху чохь дика а ца хета суна. И тӀемаш, говзалла, тӀом хийцаелла, тӀаккха хьалха санна дац и, цу хӀуманна цхьа ойла еш, хӀума деш ца хевшаш хьуна, дӀакхалха лаарх ца тоьа. Цхьа результат ма юй вайн ешарг, Делан дош лакхадаккхар ду аьлла ду и, гӀазотехь верг мила ву аьлча, Делан дош лакхадаккха араваьлларг ву аьлла, аша дӀа а вахана, вала гӀерташ верг ву аьлла дац. Вайчара хӀинца тхан вайна ваьш хилла дуй, цхьа кегий долчу хенахь, хадисехь и цхьаъ финик юуш, и карара финик ваха а кхоьссина, ведда чу а вахана, дӀаиккхинера бохуш, и дӀакхалхар ву, иштта цхьа дӀакхалха лаьара, иштта цхьа хилла дуй. Но ша болу сахьабаш ма ца хилла иштта, я 10 сахьаби ца хилла, веза вуьйцуш верг ца волу. То есть это не стоит изначально установка пойти и убиться там. Ва иштта дан ма дац и, вежарий, ва дӀакхалха лаа дезаш ду, и Делан дош лакха а доккхуш къахьоьгахь, тӀаккха цул тӀаьхьа дӀакхалхахь, ялсамане хуьлу. А хьуьлла просто дӀа а вахана, сиха вала а велла, ялсамани чу чу ваха вала аьлча, Делахь, аса сайн хилла и ойланаш, суна цхьа жехӀал хетта-кх, юха кхетта-кх со, что цхьа жима цу динехь нийса кхеташ ца хилла сан. ХӀунда аьлча валар яц цел, дуьненахь дош хьаладаккхар, дӀахӀоттар ду. ТӀаккха иццехь къа а хьоьгуш, хьо леш валахь, цхьа Делан къинхетам хилахь, тӀаккха цхьа шахӀиди даржа а хир ду. Цундела цхьа цунна ойла ян еза, получается, результат юй, эффект юй иза. Цунна сагатдан деза, вежарш. Валлахь, и дуьйцуш лазаме хуьлу суна, Делахь, хӀинца иштта кху чохь ладна кхома цхьа хаа а хойтий, иштта цхьа насихьат дан вариант ю, а хӀинца иштта бист ца хуьлуш, цхьа таппаьлла. Иштта цхьа дан гӀерташ болу вежарий, цхьа деш хила ма хуьлу уьш, валлахь, просто сагатдо-кх царна, тӀаккха лазаме а хета, оцунна бохург аьлча, переживать до. Ас масийттаза кху чохь аьлла, суна бакъдерг аьлча, данный момент цига сага хьалавала веза аьлла ца хета, 100 саг валахь, цаьрга хӀума хийца а лур дац, тӀаккха цу лаьмнашкахь лелар цхьа йоккха тема ма ю, просто хьалаваьлча ма ца тоьа, яа, мала еза, продукт тӀекхехьа еза. Цхьа боккха болх ма бу и. ТӀаккха лела хууш ца хилча, иштта цхьа новичок хьала а ваьлла, и хьалаваьллий хаа велча, хӀара цӀахь инзаре натаскать бина нах бу. ТӀаккха хийцалуш ду, дронаш ю юкъайогӀуш, тепловизорш царний дронаш ю, хьалха санна разведка яц, разведка ма минировать йийр яра тропаш, цхьана засада йийр яра, тӀаккха адам ду разведка, и ша кхера ма кхоьру, мила валахь, мини тӀе валан кхоьру, ша тӀе нисвалан кхоьру. ТӀаккха хӀинца тӀом хийцалуш ма бу, цхьа жима ойла хӀунда ца йо вай, хьалха санна дац и, кеманаш вертолёташ хоьхкуш санна ма дац, хӀинца дронаш хоьхкуш ма ду. Цхьа дика ойла ян еза цунна, сих ца луш. Вай, валлахь, Дала декъал дойла шу, Дала шу даго ма боху, Дала аьтто бойла шу, ну, лардала деза, шен хан тӀекхаьчча. Вот эцу моментехь действовать дан деза, шен хан ма хуьлу, хӀинца аса и Ухуд сражение хӀунда юьйцу ас, масала, даимна олу-кх вай, и Ухуд сражение хьажа веза аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аравала ца лууш хилла-кх. ХӀинца как бы ара а ваьлла, цу мостагӀчунна ваха а вахана тӀелатта лууш ца хилла-кх, мостагӀа хьан тӀе вагӀахь, хӀокху хьан чу вагӀахь, тӀаккха летар ду вай аьлла. Цунна тидам тӀе бахийта ма гӀолла аса даимна, что иногда бывает так, что невыгодно тебе идти и атаковать, лучше дождаться, чтобы тебя враг атаковал, пришёл. Потому что тебе невыгодно нападать и атаковать. Цундела далош ду-кх аса ма-дарра аьлча, Ухуд сражение масале. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лууш вацара-кх, араваьлла царна дуьхьал ваха, цу Медина чохь саца лууш вара-кх аьлла. Ва иштта масале далош дуьйцуш ма дуй аса, даимна цхьа хан хуьлу. Ткъа цхьаммо эр ду, ва, масийтта шо хан ма юй, я 10 шо хан ма юй аьлча, ну, йолчун иштта ю, йоцчун-м я ма яц и иштта. Ас аьлла-кх, иштта шен цӀа араваьлла, ша хӀун дан деза хууш, ша лела хууш, вайн цу цӀахь валахьара, конечно, суна-м хаьара, айса хӀун дан деза, хӀун лела деза хууш. Иштта ша хууш верг вай цхьа а сеца а вийр вац, я сеца а ца ло. Цхьа дешнаш хуьлу-кх хӀокху чохь, хеш хуьлу-кх вай, тӀом маца бо вай, ца бо, ва и аятами «Кутиба Ӏалайкумул къиталу» аьлла доьссина ду, дукха хан дуьйна цхьаьнгге хатта а ца дезаш и. Нагахь санна и цхьаьнгге хатта деза моьттуш валахь. Ну, хьекъалица дан дезий, хьажа хьош дан дезий аьлча, и уже кхин вопрос ду. Цундела иштта сихдала деза аьлла ца хета суна, бакъдерг аьлча. Со ваьлла шуна. Дела реза хуьлда. Абу Халид, Муслимс аьллачун тӀе алийтахьа соьга, и аят дуй доьссина вайн, суннат дийцахь вай, ша аца вай элчан суннат тӀехь, и аят ца душ хан еаний дагадаа ма деза вайн догӀун тӀаккха. И ца душ хан хӀунда еана, муьлхачу хьолехь еана, и хӀума дагадаийта деза вайн догӀун. ХӀинца-м и Къуръан чу доьссина Дела ду вайн делахь, вай суннат лелочу хенахь, ерриг вай элчан и опыт учитывать еш ма хуьлу вай, муьлхачу хьолехь тӀом тӀебужу вайн, муьлхачу хьолехь шарӀо шадерг билгалдоккхуш ду вай, муьлхачу хьолехь ца бужу и тӀе, и тӀехь боцучу хенахь хӀун де боху вайга Дала, кечам бе боху догӀун, кечам муха бе боху вайга. И массо а шарӀо билгалдаьхна ду уьш догӀун тӀаккха. Вуьшта вай хабарш тӀаьхьара заманахь, хӀара заман хӀума ду иза, хӀокху заман Ӏадат ду иза, хӀокху заман амал ю иза, хабар дукха дуьйцу вай, кхета кӀезиг кхета вай ду. Хьалха заманахь хабар кӀезиг дуьйцуш хилла, кхета дукха кхеташ хилла ду. Масалан, кхиаза баьккхина тӀом муьстахула аьлча, иза уже кхачаме хӀума ду иза ду. ХӀума хенара хьалха динарг дика ца хуьлу боху ду. Зене хуьлу. Вай хила ма ца боху ду. Хила ца деза а ца боху вай. Латар тӀедогӀур дац а ца боху вай. ТӀаккха вай хӀун боху, латар тӀе а ца догӀуш дан делларг дика ду а боху вай. Массарна а хаьа и дика ду ду. ТӀедеача латар кийча хилла а боху вай ду. И тӀедеаний, ца деаний, и хӀума барам буста хаа а боху вай. Хенал хьалха дахьа зене долу вай. ТӀаккха вай нийяташ догӀана, юха тӀаккха бакъо хьалха яккхар, харцо тӀехьа таттар. Тахана цу махкахь тоьлла харцо ю. Яц иза шен наха шайна юккъахь йина харцо, тӀевеанчу мостагӀчунна тӀе а тевжина йина харцо ю иза, гуттар а чолхе, гуттар а лазаме ду иза догӀана. Вайна уггар хьалха хӀинца Муслимс аьллачу тӀера дуй догӀана, и дарс билгалдаккха лууш. Вайна хаа деза, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хан яьхьна, шена юххехь болу асхьабаша ца латийча догӀана. Цара латийта аьлча а ца латийча, собаре хила бохуш догӀана. ХӀунда аьлча оцу хенахь леттехьара, и кӀезиг долу уммат дӀадала кхерам болуш бара, и дӀадалийта йиш яцара. Шайна цхьа тӀетовжа меттиг, Мединат билгал яллалц догӀана. Шайга хӀума далур ду аьлла, хӀума билгал дац, Дала омра даллалц кхин хӀума а ца хилча дуй. Цу хенахь омра даза хилла ду. Тахана и омра вайна тӀехь долуш ду, Къуръан чекхдаьлла вайна дитина ду, кхоччуш догӀана. Амма вай хӀинца а тахана вай хьоле хьаьжжина, вай элчан суннатций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьелаш дуста дезаш ду вай догӀана. Уггар йоккха говзалла Ӏилманчу стага и ю догӀана. Муьлха хьал, муьлха элчан суннатехь долу хьолаца цхьаьна догӀу хаар, муьлханиг применить дан деза хаар шен меттехь догӀана. Вай общий дийцича, дуккха аяташ ду, дуккха хьадисаш ду, дуккха хьелаш ду догӀана. Ӏеламчу стаг уггар йоккха говзар и меттиг шен метте дало хаар догӀана. Цундела сиха ма ло, вежарий, Муслим, хьуна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Жамбулат. ТӀаккха оцу хьокъехь, именно оцу хьокъехь, ас хӀара хеттар шуьга, Муслим, кхин а баккхийнаш хӀунда дистхуьлуьйту? Кегийчарна масал эца, нагахь санна шу баккхийчаьрца дагадовлуш дацахь. Баккхийчаьргара масал оьцуш дацахь, хьакъ долчаьргара боху вай, тахана хьакъ ду аьлла хета суна кху чохь. Кегийчарна баккхийчара цхьаъ аьлча, о, дӀавала, ахьа дуьйцу, ахьа нийса ца боху, хӀан-хӀа, тхо реза дац олий хета. Доццачийн масал далор ду ас. Тхан цӀийнах цхьа саг иштта, тхан нехан карах, вийнера-кх иза. ТӀаккха и вийначул тӀаьхьа и нах вай долчу баьхкинера и саг витийта. Витийта бохург хӀун ду, шайн карах ца велла, иштта бехказло йохуш. ТӀаккха цу декъа и вуьйш хенахь шиъ-кхоъ саг хиллера. ТӀаккха и веанчо къамел шаьш ца вийна аьлла, шаьш Къуръан тӀехь дуй буур бу аьлча, тхан, воккха волчу сага, вай цӀийнах а волчу, цо, хӀан, аша вийна хир вац иза. Иза-м сийлахь хьаьжна кхетта а, велла хир ву иза, аша вийна вац иза аьлла. Ахь цига болчарна, ладоьгӀучарна, аша вийна вац иза, сийлахь хьаьжна кхетта а вийна хир ву аьлча, кегийчарна чӀогӀа, хӀан-хӀа, вийна иза важа аьлла, иштта цхьа хала хеттера, кхин хӀума муха хала хетта бохург хӀун ду иза? Вийна иза, хӀинца дӀадерзо гӀерташ хьуна. Оцу воккхачу стагана ша хӀун дуьйцу хаьара цунна. То есть оцу тӀаьхьалонна дӀатеттинера цо, хӀума тилла а тиллина, дийр ду вай, цхьа бух кечбина оцу хӀуманна аьлла. И мостагӀа усыпить веш эр ду-кх вай гӀазкхий. А тахана и мостагӀчун шен къайленаш гуча а йохуш, хьо дан гӀерташ волу дов гуча а доккхуш, хьо и дан гӀерташ хилча, и гуш хуьлу и дов. Иза чӀира-м, иза-м дукха хан ялале чу еара, иза а еара, кхин цул тӀаьхьа а еара. Иштта хӀокху хӀара хӀума а ду шуна, иштта оцу масалан дуй. Шен тӀаьхьало а йолуш ойла а йина, нафс шен дегӀан лаам хьалха а баьккхина, шен эмоцеш хьалха а яьккхина, дин дойнах, валлахӀи, хӀинца сан дахарехь маситтаза жималлехь дуьйна дойнаш а хилла, тӀе а Ӏиттаделла. Со баккхийчаьрга ла а ца дугӀуш, и дов дан бахана болу со а, со санна болу кегий нах юьхьӀаьржа хӀиттина ма баьхкина. Оцу баккхийчаьрга ладуьйгӀанчу моментехь тола а тоьлла а ма даьхкина тхо. ХӀунда аьлча и баккхийнарш хӀума гина бу, хӀума хезна бу. Мел гӀийла воккха къена саг ахь хьалаьцча а, цуьнан жизненный опыт ю цуьнан. И мел гӀийла валахь а, прислушаться дан дезаш момент ю иза. Цундела вай баккхийчу нахаца дагадовлуш вай дацахь, иза коьрта хӀума ду иза. Ӏилма долчаьрца вай дагадовлуш дацахь, вай беш болу эмоцех вай беш болу тӀом а цунах толам хир бац шуна. Иштта и ду. Юха тӀаьххьара окху хӀуманна, окху хьокъехь тӀаьххьара Нохч-Махко хьайна хӀун хета аьлла, иштта хьо вист а хилла, тӀаккха кхидолчунна хаттар дийр ду-кх вай. Ас хӀунда бохуш ду? ХӀара вай лазаме долу дела боху ас. Кхин а бу хӀара санна ойла йолуш тӀаккха. Иштта ойла а йолуш тахана иза, оцу ойланца царна и рицкъ дӀа а делла, и кара а деана, цу чу водахь, цунах хин долуш долу зулам а, зе, пайда а вай дустийтархьама боху вай. Вайна хуьлуш доккха зе ду иза тахана. Вай баккхийчаьрца а, Ӏилманца а вай дага а ца довлуш, вай сонталлица а, вай тӀеман, вай могушаллица а, вай гӀирсаца а цхьа оццу, иштта ма дуй вай, оцу хӀуманна вай тӀе а тевжина, вай далахь а вай тӀаьхье хир яц цунах. Баккхийчаьрца а дагадовла деза вай, лелла хӀума девзинчу нахаца а дагадовла деза вай. Шу дагадовла, шуна дагадовларехь пайда хир бу боху. Иштта ца хилча, тӀаккха вай гӀийла хуьлу. Нохч-Махко вистхуьлу йоху тӀаккха тӀаьхьа. Цхьа ши дош эр ду, массара а хьалха бистхила вежарш кхачам болуш, кхетам белла, нагахь санна, кхетам хьаоьцур белахь. Цуьнах цхьа жиммалла доцчунах хиндерг дуй, хиндерг бохург хӀун ду, цуьнах хила тарлуш дерг. Чу бахабала там бу уьш, цхьа на свой страх и риск гӀо дан а там бу царна рицкъанца. И шайна гӀо деш берг нисса цхьана батте болахь, кхидӀа церан хьал тиша хир дуй хаьа суна. И царна гӀо мел динарг хӀаллаквийр ву цара, хӀорш дӀакхелхина хир бу, всё. ТӀаккха бисина нехан кхин и букъ сурт кагбар ду цара, шайн ма хуьллу и къизалла сов йоккхуш. ТӀаккха шу просто дала арадевлла делахь, самоубийцаш ма хуьлу. Шу толам безаш дуй шу бусулба умматан? Вай Нохчийчохь бусулба дин дӀахӀотто, АллахӀан дош лакхадаккха лууш делахь, шуьга и даккхалур дац кхаа-веа стаге. Къам кийча дац шуна. Шу къам гӀатто дохкий, шайга гӀатталур ду аьлла хетий шуна? И къам гӀоттур ду шуна, цхьа бакъала, цхьа чӀогӀа хьал карча а керчина, шайна цхьа просвет гучу хенахь гӀоттур ду и къам. А гуш просвет йоцуш хьуьнан чу 30 стаг я 100 стаг ву аьлла, оцу наха Дала хӀаллакбойла уьш, хӀинца вай дайийта гӀерта-кх уьш бохуш, сардамаш а доьхуш, тергал а дийр дац шуна. И дан гӀерташ делахь, хаьа цунна, Ӏалашо толам баккха хила езаш ю Делан мостагӀашна тӀехь. ДӀа а дан, дӀа а кхелхина, кхидӀа бух бисинчарна тӀехь эр даккхийта хила езаш яц Ӏалашо. ТӀаккха шу майралла шеконе юьллуш яц вай, шуна дин дезар шеконе дуьллуш дац, амма цунах хуьлуш болу пайда, хиндолу зе дуста оцу тӀехь къахьега меттиг билгал ца яьккхина аьлла хета суна. АллахӀ нийсонна тӀехь нисдойла вай. Мел кхин тӀетоха хӀума дац, дуккха а цу хьокъехь хьалха бистхилчара кхачам болуш дийцина, иза а ду просто тӀетоьхнарг. Со вайна, АллахӀ собар лойла вайна. Вистхилнаг йоккхуш. Мегаш ду, вистхила мегаш ду, хаттар далахь. Хьо хаттар дали, вежарий, иза ваьлча, шайн хаттар долчо вистхила меги олуш ас чохь. Вистхила меги аьлла, пурба деха ас аьлла аьлла, яздина цуьнга, иштта аьлча товш дац хьуна иза, ас муха ала дезий, вай низам лардайтархьама бохуш ду ас. Сан карахь хӀумма а дац, хӀара кнопка бен. Шу кхета деза, вежарий. Низам вай лелош ца хилча, ас хьаллакъе аьлча шу хьала а латийна ас кнопка чохь тӀетаӀийначул. Цундела шу тхох кхета деза, вистхила хьайна маршо. ХӀокху чохь ас дукха хенахь дуьйна дуьйцуш ду иза, хӀокху чохь ца дийцина ас, кхечаьрга а дийцина. Вайна юккъехь болу лазам дӀабаккха безаш бу иза. Тахана тӀом бан, герш, и хӀума уже кӀордийна нахана. Цуьнца тӀамаца цхьа хӀума хир дац. Ма бийца аьлла и тӀом. Уьш чу а гӀур бац, чу бахча, чуьра ара а бевр бац, цунах цхьа хӀума хир дац. И нисдур долуш хӀума дац. Зулам деш бу. Зулам. Тахана хӀокху чохь баккхий нах бу, дуккха бу, ша берш болуш баьа ас. Чекх ма далийта и хӀума. Тахана суна хьоьга ала хала хетий, ца хетий, дан а дац. Иштта зулам деш болу нах дӀабаха беза. Вообще бистхилийта ца беза. Тахана массарна а до и зулам. Тахана хӀокху цхьа нах дӀабигинчу хенахь, суна чӀогӀа хала хийтарий дац. И тӀемаш, и герш дийцина, дийцина. ХӀокхара ворхӀ стаг дӀавига, ворхӀ стаг хьаваккха ницкъ бац, цхьа а аьтту бац, хӀума яц, цхьа накъост юкъа а ихкина бах. Нисс бигина, нисс дина цара дагӀерчаш дерг бах. Хьанна дина и нисс? Тахана мичахь бу уьш? Тахана нисс дина бохуш волу хӀара мичахь ву? ХӀокхунна дан хӀума дац. Тахана дезаш адвокат хила, юрист хила, программист хила, ша верг хьайн вай аьтто бу хӀокхахь, любой хӀума дан дешарца вай сецош дац хӀокхахь. И де аьлча, и ца деш, дӀо зуламхула агӀо юьйцу. Тахана ас и аьлча, со дин ца дезаш верг хуьлу со, соьх нийса ца кхеташ нах а хуьлу, кхин а цхьацца цӀераш а тоху. Тахана сайн гинарг бан ас, сайн хуург бан ас хӀокху чохь а, дехьача, чача чохь а аьлла ас, и тӀом буьйцуш болу наха ма бийцийта и тӀом. Цара общий деш дерг зулам ду. Тахана меттехь Ӏедан тӀетоха кечбелла, цхьана чохь герз гучудаьлла, шайн цхьа нехан байракх хьаяьккхина цара цу чуьра озийна. ТӀаккха герз а гучудаьлла, хӀокхунна зуда дӀайигина, масала, цунна хуьлуш дерг, вай массарна а ду, хьо Францехь валахь, Германехь валахь, муха зулам ду хьаьжжина, кӀеззиг зулам далахь, цхьана махкахь дуьсуш дуй, чӀогӀа и зулам далахь а, волна чӀогӀа дӀайоьду цунна. Ма дийца герш, тӀемаш ма бийца. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара суна ала. ЦӀахь болчара мунепакъаший, муртадаший бохуш, и хӀума ша ма дийцахьара аша. Тахана эцу нахана юьхь-дуьхьал хьоьга далур далахь и къамел, оккхул хьо доьналла долуш валахь де и къамел. Хьайн хетий хьуна? Дела, оцо и харцо юьйцуш, и саца хӀунда ца во аша, субханаллахӀ? Хьанна оьшу цуьнан кхетам? Дерриг дуьненахь тӀом хилча дӀабоьдуш, тӀом ца бийцина, кхин хӀун дуьйцу кхузахь? Оцу тӀамца ваха оцуш дац вай, тӀаккха оцу тӀамца бен дуьхьало ялой иштачахь? Конечно, другие факторы тоже не исключены. Ӏилма хӀама дара, кхидерг, кхидерг ду. Собар хир ду вай, Ансар. Цо хӀун дуьйцу а, цо хӀун ала а, хьажа ладоьгӀуш вара со. ТӀаккха дӀаволавеллера хьо иштта цхьа, тӀом ма бийцара хӀара а, хӀара а, делахь и чаккхе мел а, муртадаш ма ала, важа а ма ала, маршо. Вай-м дац цхьа а саг керсто хеташ, я муртадо хеташ. Вай къомах волу цхьа саг волуш волу цхьа саг а, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, муртад ца хилийта, цхьа саг муртад ца хилийта, дуккха хӀума дӀалур ма дара, цундела аьлча суна цунах ял хир яра. Цхьаъ динера араваккха гӀерташ ма дац вай. Я цхьаъ тӀаме вахча, я цхьаъ структуре вахча хаза хеташ ма дац вай. Вай и хаза хӀунда хета вай и царна, и муртад ву, цунах самукъадолуш ду вай олуш. Цунна йолуш йолу цӀе дӀа ца елча вай, ца довла дела, цунна йохуш йолу цӀе ю вай дӀалуш ерг. Тахана хьан динах араваьлча, хьан къоман мостагӀ а хилча, хӀара а дича, важа а дича, иза а ахь дӀаала а хьан йиш ца хилча, ахь дӀаолуш а ца хилча, маршо. ХӀумма а ма дийца ахь бохуш хилча ма, тӀаккха ма, вай хӀокху чу гулла а хӀун дан делла. Дийца а деза, ала а деза, дӀа ца аьлча хир а дац. И тахана йолийна йолу тема, и люстрация бохуш йолу, Джамбулата йолийна тема, Цо цхьа спонтанно гӀазачо ма-аллара йолийна а яц иза. Наболевший вопрос дара иза. Дехьара, сехьара аларш долуш тахана. ТӀаккха иза окху чохь Ансарс элира иза, шариӀатца муха, Ӏеламнаха хӀун боху цу хьокъехь. Со ладугӀуш ву, цу студенташка ладугӀуш ву, цаьрца дагаволуш, со а ву цаьрца дагаволуш. Масала, 10 шо хьалха дуьйна хьалоцу вай, ладугӀуш ву, дагаволуш ву. Цара дуьйцург нийса хеташ ву. Ша дерг ца хетахь. Ша долу хӀуманна реза хуьлийла а дац цхьа а саг. Делахь сан реза воцуш долу хӀума аса цаьрга дӀазайне а ваьлла, сан дийца аьтту бу, хатта аьтту бу, сан а бу, Джамбулатий а бу, кхечуьнан а бу. ХӀара хӀума къасто аьтту бу. Вовшен дагадойтуш кхетар болуш вежарий бу кху чохь берш. Тахана къамел мел дина болу вежарий, вовшен кхетар болуш вежарий бу. Вовшен мостагӀалла лелор долуш вежарий бац. Хьанна хӀун а лиъча, иншааллахӀ. ТӀаккха вистхила пурам ду шуна. Абу Халид, со вистхила тӀехь. Вистхила мега элира, Абу Халид. Хила, хила, Муслим, хила. Вежарий, юха жима вистхила со ара волу шуна, ас хье ца до шуна. ХӀинца ладугӀуш болу вежаршка, вукху вешина, Файзулла бохуш вара, и цунга масале далош олу ас хӀинца тӀом бале ду кхин. Мухьаммад ву хьехам беш четвёртый судехь. ТӀаккха цо иштта цхьа масале далош, иза МагӀрибехь тӀом болчу хенахь, дара моьтту суна иштта цхьа шайхо хьала а гӀаьттина, къамел деш, хьехам беш, хутба деш вара аьлла. Ну, просто цхьа дийцар санна, масале далош дара цо. ХӀинца керстанех иштта кеманаш юкъадаьлла цай, кеманаш ду цай, хӀинца иштта чӀогӀа хала хир ду там, кеманаш ду цай аьлла. Ну, и тӀом чӀогӀа хийцабелла аьлла-кх цо. ТӀаккха цунга ладугӀуш цхьа жима саг хилла, цо хьала а гӀаьттина, цу шайхе хаьттира аьлла, и кеманаш Далла тӀехула лелаш ду, я Далла бухахула лелаш ду аьлла. Оцу шайхо ван, аӀузубиллахӀ, и хӀун ду ахь дуьйцург аьлла. Далла бухахула лелаш ду-кх уьш аьлла. ТӀаккха Далла бухахула лелаш далахь, Дала царна дан дезарг дийр ду хьуна, ахь хьайн гӀазот саца ма де, хьайн гӀазот кхидӀа дӀадахийтахьа аьлла. Иза ара Мухьаммад Сухайни муха далош дара, что и хӀуъа технологи хилчи, и вайна тӀехь тӀедиллинарг вай дӀакхехьа деза аьлла, иштта далош дара. И хӀинца аса и масале далош ду, аса хӀинца кху чохь аьлла долу дешан, аса цхьа дронаш ю, тепловизорш, царний дронаш ю, яьлла тӀом хийцабелла аьлча, цхьаболу вежаршна дагадаа мега делахь, Дела вуй ца хаьа цунна дронаш хӀун ю аьлла. ТӀаккха кхин цхьа масал дало лаьа суна, иштта тӀом бале ду, эца маьждиг чохь хевшина Ӏаш, тхо кегий ду цу хенахь. Итт бохуш, ма тӀом хьокхур бу вай, ма хӀинца сийна цӀе уьйлур ю вай бохуш. Цхьа цу хенахь 30 шо, 35 шо долуш ву моьтту суна. Тхоьл воккха ву и дукха. Шен цхьа нийсса цу динах кхеташ цу маьждиг чу чулелаш волу. ТӀаккха цо олу-кх, делахь, ма ца эшаре вайна дӀатоха цунна, Нурс яц цунна, я Фагот яц вай, я 150-миллиметровый пушка яц бохуш, цо и дийца доладелча, тхо чуьра девлла. Вайгахь шаьлча хилчи, ийман хилчарна, Далла тӀе болх билличарна, и ду вай герз, Делан гӀоьннах тасавала веза, пушкех тасавала ца веза бохуш, иштта цу саге къамел дина дагадогӀу суна. Ца хуьлу, сийна цӀе ялахь вай, летар дукха дарш царна бохуш. Иштта дог-ойла хуьлу ала гӀерташ ву со, и тхан а хилла иштта дог-ойла, и ца кхетар ду, и жимал ю и. Цу вашо дийцинчунахь тӀехь кхетар и, латам хала дац и, и Делан дош дӀахӀоттадан, и мостагӀа юхатоха, цигахь уже шен говзаллаш хӀума оьшуш хуьлу. Цундела нагахь санна соьга ладугӀуча иштта ойланаш хиллехь, сиха ма лолаш. Иштта ойланаш хилла шуна вай яа кегий долчу хенахь. ТӀаккха хӀинца кхин а цхьа масале далош, цхьа хӀума ала лаьара сан, вежарий. Оха чохь дукха дийцина, и хӀара дуьне хийцалуш ду. ТӀаккха масала, Аллахьера гӀо маца хир ду те, мата насруллах бохуш, ца хуьлу, Делера гӀо маца хир ду вай бохуш олучу хенахь, и Делера гӀо ду вайна хуьлуш дерг. Цунна просто нийса кхета веза. Просто аналоги юхане сират чуьра яьлла шуна. Иза хӀиджрат далли Мединат чу ши шо далахь, цхьа шо ахча, ну, иштта цхьа точно даьлча хила ма ца хуьлу вай, ну, иштта примерно и хан юкъе. 620-й год хила деза кхин, по-моему, за два года до хиджры в Медину. Византийский импери, Перси летта-кх цу хенахь. Конкретно чуччехь леташ бу уьш, цул хьалха леташ бу уьш, но эццахь эша а бира-кх уьш, тӀаккха цхьа, эца аятехь доьссина ду-кх, цу хенахь бусалба нахана иштта халахетта, что уьш эшина аьлла. И византийскийнаш эшйира-кх цу мушрикаш болу персаш аьлла. Со кхузахь хӀун тидам тӀе бохучу хаьий шуна, вежарий? ХӀинца и цу хенахьа и византийский тӀех бай цунах олуш дац, и Римский импери ала дезаш ду цунна, и вообще цхьа 19 веке бай цунна, и цӀе хийцина яц, и Римский импери. И Римский импери цу хенахь хӀара почти ду бохуш долу дуьне санна лаьцна Ӏаш хилла бу-кх уьш цу хенахь, Китай йоцург ца хуьлу. ЧӀагӀбелла цхьа онда пачхьалкх хилла ю-кх и цу хенахь. Тахана цхьа Америка санна лаьийр ду-кх вай. ТӀаккха важа Персидский импери, ша Россия санна, ша Советский Союз, онда пачхьалкх, иштта импери хир ю, уьш и чуччехь летташ хилла ю цу хенахь, конкретно летташ хилла бу уьш. А цу хенахь бусалба нах вообще эцца Маккехь бу уьш цу хенахь, хиджрат динчул тӀаьхьа гӀийла бу-кх уьш. Но и ши пачхьалкх летташ, летташ, летташ чӀогӀа гӀелъеллера-кх уьш. ТӀаккха хӀинца бусалба нах юха, Абу-Бакар заманахь, Ӏумар бин Хаттаб заманахь цара резко гӀов-гӀов-гӀов ваьлла и Перси мохк хьалоцуш, и римский территориш, римский импери территориш хьалоцуш шоръеллера-кх уьш. ТӀаккха ша верг цецваьлла ма хуьлу, Ӏилманчаш ца хуьлу, и муха дина хӀара, цхьа жимма тоба хилла йолу Ӏарбой, я цкъа ларт эскар ца хилла долу, и ши импери кхаьлла тӀекхала муха тоьхна аьлла. Делан гӀонца царна тӀекхала тоьхна олу-кх вай, АллахӀ цайца хилла дела. Но цунна ойла ма еза, АллахӀо хийцамаш бира-кх, хӀинца и вай, и бусалба нехан цига тӀебахале, уьш гӀелъеллера-кх, уьш гӀовжа-гӀовшахь летташ гӀелъелла, как бы, мелла в упадок приходить деш яра-кх уьш. ТӀаккха эццахь бусалба нах бахана цара тоьхна тӀекхала тоьхна яра. ТӀаккха тахана дӀайоьдуш йолу событеш ю, вежарий, хӀинца хӀара Украина, Россия латар. Иштта цхьа хӀума ма ду, Россия, Дала мукъалахь, Дала хӀара хийцамаш иштта гойтуш хир бу-кх вайна, гӀеллур ю, хӀинца гӀеллуш ю и. ТӀаккха вайна Дала беш кечам бу-кх, вай а цунна кечделлачарна, вай а цунна кечам бичарна, иштта сират чохь вайна масал гуш ца хуьлу. Вайн Делигара гӀо деххийра, вайна и Делигара гӀо ду-кх вайна хьадогӀуш, вай иштта лаьрчарна, просто кечам бичарна. И шен хан тӀе ма кхаьчча, тӀаккха гӀап аьлла, тӀаккха действовать дан деза-кх цунна. Цундела цхьа иштта аша сравнениш ялош, сират чу юха а доьлхуш, цу чохь хьажа а хьожуш, аша иштта цхьа анализ еш, хӀума дой аша, гур ду шуна, Дала мукъалахь, Делан диканехь дог дилла ца деза. Сих ма лой вай, цхьа жимма хьовсий вай, Дала чӀогӀа хийцам бу беш хӀинца, хӀокху дуьненахь дӀадоьдуш долу хӀума, ас хьалха а дийцина, и масийттаза цкъа хьалха до Страсбургехь Джамбулатан гӀовш кхаьччанахь. И до цхьана хенахь, 18 веке, и Турци, Россия, и до Крымехь леттаченахь. И тахана йолу территориш юй, и Донецкая область, Мариуполь, Мелитополь, Запорожье, уьш цхьана хенахь Османи пачхьалкх хилла ма ю уьш. Уьш цу хенахь леттаченахь вай Кавказехь болу нахана ца хаьара, и мел боккха хийцамаш хир бу дуьненахь. Боккха хийцамаш хилар-кх уьш цу хенахь, бакъдерг аьлча, бусалба нахана вон чӀагӀо хиллера и хийцамаш. Иштта цхьа хийцам хир болуш событие ю хӀара дӀайоьдуш, вежарий, вай сема хилчарна цунна ца хуьлу. Вай кечам бан беза, Дала Къуръан аят чохь кечам бе, кечам ма бе ца аьлла, кечдала деза, ладогӀа деза, хьовса а деза. ТӀаккха тӀом говзалла хийцалуш ю, технология, методаш хийцалуш ю, тӀаккха и дронаш бохуш долу хӀума, иза тӀом соцуш бац бу, иза соцур бу бохург дац и. Ну, методология, тактика юй, иза, значит, переосмысливать ян еза, цунна ойла ян еза, стратегин, тактикан и бохург ду и. Цундела иштта ойла еш дан деза шуна, вежарий, иштта ойла еш, Дела шен дуьхьа. Со ваьлла шуна, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хаттар дийр ду ас хьоьга, тӀаккха юха шолгӀа Жамбулат хьоьга. Муслим, технологеш, хийцамаш керла тахана дуьнен чохь кхин герзаш ду аьлла хаьттара, элира-кх ахь тӀаккха хӀара хӀума, хӀара хийцамаш хьан гучубуьйлуш зама а яра, тӀаккха карча йиш йолуш, тӀаккха и Дела вай мостагӀа эша йиш йолуш, хьал хилча тахана, хьажалахь, Муслим, иштта хьал ду-кх вайн тахана, и Россия йоха а герга ю иза. Церан ницкъ тахана и Украина эшо, царгахь и ницкъ хьан гуш бац тахана, цара шаьш а уже признать дина хӀума ду иза. ТӀаккха и ницкъ, и эшо, уьш тола ца толийта тахана. Ислам динах, ислам динца догӀуш долуш, вайна тахана цхьа тӀеман говзалла хьаэца, оцу гӀазкхашна дуьхьал лаьтташ болу, масала, и украинцаш эр ду-кх вай. Цара царна вай хӀара белшаш тӀехь болу хӀара корта охьа а ца буьллуш царна когашка хилла, цхьана дашна царна вай нохчийн хӀума охьа а ца таӀадойтуш, вай хьалха дӀабаханчара ма-дарра къамел а деш, уьш реза бан гӀерташ доцуш, и кафир. Цара царна цхьа юкъаметтиг лелош, цхьа некъ хуьлура вайна билгалбаккха цара. Цаьргара герз хуьлура вайна. Я тӀеман говзалла йовзийтира цара, я политикан некъ бовзийтира цара. Вайн нохчийн мохк мукъа баккха цхьа, цаьргара хуьлуш долу гӀонна, царна навстречу а дахана, вай динца догӀуш а долуш, кхана матте йирзина чӀогӀа, йирзина тӀаьхьарчу хенахь демократи а йоцуш, керста нахана демократаш хуьлуш, цӀа дахча шариӀат хӀоттор ду вай бохуш, цхьа хӀилланаш лелош бу цхьаберш бохуш, къамелаш деш болу цхьа нах буй. Иштта цара хьокъехь хӀун эр дара ахь, муха, хӀун дича, хӀун аьлла хета хьуна? Дела, Абу Халид, и цхьа деха размер ду те вопрос дели айца. ХӀун олу цунах? Наверное, иштта цхьа развернутый, со юха вахлур ву, со аравала веза со. Цундела кхин деха къамел дийр дац. Доцца иштта жоп ло, хӀун аьлла хета? Доцца эр ду ас. Вай герз хьаэца ца деза вай, и тӀеман говзалла хьаэца ца еза вай тахана. Цхьа мостагӀа вайна юххера уггар вай исторический мостагӀа ву, масийтта бӀешарахь вайна хьавогӀуш волу. Оцу мостагӀчун мостагӀа и Украина ю. Оцу Украина тахана уьш толахь оцу гӀазкхашна тӀехь, вайна цунах хазахетар хир дуй, вайна цунах гӀо хир дуй делахь, переформулировать до хьуна аса сайн хаттар. Иза ас иштта-м коротко ответить до хьуна, Абу Халид. ХӀинца дипломати лело еза, иза шен кепара тӀом бу и дипломати лелаяр. Иза политика лелаяр эр ду-кх вай, иза цу юкъадогӀуш хӀума ду, и цундела цхьа а шеко йоцуш лело дезаш ду. Суна хӀун ала лаьа, хӀинца и цхьа баккъала цу Делан дуьхьа ара а ваьлла саг вуй, вот тӀемехь араваьлла лела волу, не вот так просто, вот когда к нему там война пришла, он выходит и воюет. Он выходит просто потому, что вот к нему пришли, и если бы не пришли бы, он не вышел бы и не воевал бы. То есть изначально этот человек не воин, да? Он просто защитник своего отечества. Ну, хӀокху шен цхьа терминология ю-кх цунах, чохь ца йоккху ас, иштта цхьа нах бу-кх цу тӀом беш годами, годами, десятилетиями хьабохуш цхьа нах хуьлу-кх, тӀемехь лелаш бу-кх уьш. Мичча маьӀӀе дӀабоьдуш тӀемаш беш, иштта шен цхьа лелаш нах бу-кх. Иштта ша баккъала цхьа Делан дуьхьа араваьлла, и Делан дош лакхадоккхур ма ду ас аьлла, къахьега араваьлла волу саг лела волой, цо и болх шен дӀабахийта, и некъ дӀабахийта, цунна некъаш лоьху цо. ТӀаккха иштта араваьлла волу саг ву любой возможность использовать йо. ТӀаккха иштта хьадохуш ду, иштта годами хьадохуш ма дуй, вайна тӀекхаччалца. Цундела эцу Украинехь и хӀума дӀадоладелча дуьйна дӀа, хьалхе дуьйна дӀа бу цигахь вежарий дӀабахана къахьоьгуш лелаш. ХӀинца дӀабахана къахьоьгуш лелаш вежарий бу, вообще цхьа вопрос, цхьа хаттар ца кхоллало, с самого начала элира, и тӀом цигахь дӀаболалуш дуьйна дӀа, иштта Сири таттал къам дӀадаханера вай, иштта цига даха деза аьлла, суна ца хета аьлла. Цу первый дийнахь цхьа къамел дира аса, аса билгалдаьккхира. Но, элира-кх ас, специалистчий и определённый группаш яха еза цига аьлла. Иза ас и кху чохь ас и цхьа развёрнутый къамелаш дийр дац, но и бохург дара-кх сан, что цхьа нах бу, цара и шадерг нисдо и кхечарна, цара и некъаш леладо. ТӀаккха и уже шен цхьа специфический и болх беш, годами хьабохуш болу нахана хууш ду. ТӀаккха дешан нахана тӀе а богӀу, шайн къамел до, шайн фатва доккху, фатва бохург хӀун ду хаа хир ду-кх вайна. Конкретно вот хӀара Ӏалашо ю тхан хӀокху хӀуманна, хӀара хӀума дан гӀерташ ду, персонально как бы на это объяснять деш. Иштта хӀума лелла а ду и, лелийна а ду и, и лелош а ду и. Цундела со цхьа я дешан толиб Ӏилмахь, цундела иштта къамел ас и дийр дац, а вот так вот, с точки зрения как практики, как это делается, как это происходит, иза-м эр ду ас. Цундела сан вообще цхьа а шеко яц, меттигаш использовать яр, вайна цигахь пайда лахар. Кху чохь шадерг подробно дийца вариант яц. Цундела сомнение иштта ю, любой возможность использовать ян еза аьлла хеташ ву со. И яа йина и, хьалхе дуьйна а йина, масала, 2008 годехь, иза Грузехь и хӀума хиланчу хенахь, цу гуьржаша царний цхьацца хӀумаш лелийна. И просто и ша лелош волу саг вуй, оцу хӀуманна араваьлла годами хьалийла волу, и кхетар ву, что иштта хӀумаш хуьлий. ТӀаккха цу Сирехь хилла гина хӀумаш ду уьш, иштта цхьа просто цхьа обыватель эр ду-кх вай, или новичокашна, царна цхьа мелла а по-другому гой. Шаьш арабевлла, баккъала цу дуьхьа арабевлла лела болабелча, кхетар бу уьш, наверное, иштта эр ду-кх ас, Абу Халид. Реза хуьлда, баракаллаху фик, дика элира. ТӀаккха иштта хьоьгара жоп хезар ду аьлла хеташ вара со. ТӀаккха Жамбулат, ахьа хьайн къамел, тӀаьххьара хьайн къамел де, тӀаккха хьоьга кхин хаттарш дала, хьоьга хаттарш дайтина, хьо мукъа вуьтур ву вай, Дала мукъ лахь. Велли, со ара волу, со цхьа 4-5 сахьт даьлча уже хьалагӀатта веза со. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дела реза хуьлда. Ва Ӏалайкум салам. Муслим, буьйса декъала йойла. Абу Халид, Муслимс дийцина масал дуй оцу шина импери юкъахь хетахь хилла болу къовсам, тӀаккха вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь хилла долу къамел, цо тахана Рум эшшехь, Дала хаам бина шен юха туьйлур ю ма аьллий цо иза дохьуна. Иза международный политика доцца аьлча, цу заманахь международный политика ю и. Оцу хӀумано гойту, ша элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза оцу международный политикехь следить деш а хилла, цуьнан суннатехь иза дуй, вайна бусалба нахана тӀехь дуй гойту цо иза дохьуна. ТӀаккха цара лелош дерг цуьнца доьзна дуй а гойту цо дохьуна. Уьш вай бала бац, тем более цу заманахь хӀинца санна кеманаш а ца хилла. Оцу Ӏарбой Ӏаш болчу метте цара эскар хьададолийча, и эскар хи доцучу новкъахь, даккхий эскарш царна даар, кхин хӀума логистика олий, и аьтто боцуш, башха церан эскарш тӀекхочуш меттиг ца хилла иза. Хета а дохьуна, дуьнен тӀехь онда ши ницкъ болу дела, церан толарх, эшарх шайн хӀума а доьзна дуй хууш хилла царна дохьуна. Шаьш лелош дерг а доьзна дуй. Ткъа тахана и цхьа хӀума тергал ма де, дипломати ма лелае, дуьненан юкъара политика шайга иза вай Дала вайга чоьтте а ца бахьа бохуш. Кегийрхой хуьлу-кх вай дохьуна, цу хӀуманна кхетам боцуш дохьуна. Цундела иштта тидам тӀебахийта лаьара суна дохьуна. Ас олура дохьуна, хьалха иштта тхан вежаршна юкъахь дохьуна дукха къамелаш хилла. Ша вай Делан элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза нисбелла мур бу, Дала нисбина бу и шен хьикматций, шен мудростций дохьуна. Дала нисбина ду иза. Дуккха пайхамарш баьхкина, церан шайна тӀедиллина долу шайн мисси кхочуш, церан аьтту ца хуьлуш, шайн ницкъ кхоччург дина цара делахь, цхьаболу пайхамарш байина а бу. Цхьаберш дохьуна, тобанаш кхин там ца луш дохьуна, хӀума чекх ца даьлларш а бу. ТӀаккха тоба там елла дӀабаханарш а бу. Делахь массерачул дика, массо а адаман масал долуш, эхар де кхаччалц дохьуна, массо а пайхамарийн, Ӏалайхиссалам, мухӀар долуш веана вай Делан элча ву. Иза оцу ша ваьчу хенахь дохьуна, зера лах ца дина цунна Дала. Амма и цунна хӀума дохьуна дӀагӀур долуш, оцу муьрехь дохьуна, цунна тӀаьхьахӀуттун болу нах билгалбаьхна, уггар дахаро дохьуна, зийна, чахчийна, бахчийна дохьуна цхьа дош долуш, амал йолуш, хало ла кийча а болуш, гӀамаршкахь буьйда кхиъна боцуш болу нахана юкъахь ваьккхина а ву иза. И мисси дӀаяхьа кийча хир волуш, хир болчу, ахь нисбича, динехь нисбичахь, шай-шай амалшца, шай-шай могушалшца и хӀума дӀадахьалур долуш болу нахана юкъахь а ваьлла иза, и дуьнен тӀехь болу ши ницкъ вовшах чуччу бахана гӀеллучу муьрехь а ваьлла иза, массо а хӀума Дала нисдина шен мудростций дохьуна. ТӀаккха тахана и зама дӀаяьлла, вайна тахана тӀейогӀу зама, хӀара зама, хӀинца вайна, вай дехаш долу зама, хӀокху заман чохь ду шен цхьа терза, дуьненан терза ду кху чохь а дохьуна. И дуьненан терза вай чот ца еш, вай хьесапаш дан гӀерташ делахь, аса дуьненан терзан чот ца еш, вай къахьега гӀерташ делахь, вай лелош дерг вай элчан суннат дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай цуьнца дозуш дац, я вай толаме гӀерташ дац, я вай бакъо толо гӀерташ дац дохуна. И хӀума тидаме лаца лаьара суна дохуна. ТӀаккха цхьа баккхийчеран олуш ма дара-кх вай, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь. Тахана а суна чӀогӀа вайн дагадаийта нийса а хета иза. ТӀом туьйлира вай дохуна, машар ийшира-кх вай аьлла дохуна. Мы выиграли войну, но проиграли мир аьлла, гӀазкхийн маттахь аьлча дохуна. И маьрша хан юй, оцу хан чохь эшар ду вайна кхераме дерг. ТӀам тӀехь толам а вай къомегахь доьналла ду, собар ду, лаам бу, оцу мостагӀчул тола дац. Цу тӀехь вай гӀийла цӀан ца хилла вай нохчийн къам. Вай нохчийн къам даим гӀийла, маьрша заман чохь вешан юкъахь дохуна цхьа низам нисдар тӀехь даим гӀийла хилла ду вай. Суна ас тахана бакъдийча, сайга хаьттича, ас дукхох цунна сагатдо. Шозза гина суна тӀом, шозза шина тӀам юккъера мурдаг боху суна, цхьа кӀезиг хан чохь дохуна цхьа и этапаш хийцарча, тӀом хуьлуш, маьрша зама хуьлуш, юха тӀом хуьлуш, юха маьрша зама хуьлуш, юха тӀом хуьлуш, и тӀом юха кхин дохуна, дуьххьарниг санна берза а ца бирзина, юха хӀорш тахана вайна хоьттина долу хьал тӀе хӀуттуш хьадеача, хьуна цхьана хьайн кӀеззигчу дахарехь масийттаза и мур хийцалуш гича, тӀаккха цунна хуьлу тӀаьхьалонаш гича, кхин ойла йо ахь дац дохуна, тахана кегийрхошна санна ойла ца йо, кегийрхошна, масалан, ган ца кхиъна уьш хӀумаш. Царна и цхьа мур гина, и церан оьгӀазло ю цу нахаца дохуна, царна и тӀамца шадерг листур ду аьлла гӀерта, но и тӀом дӀабаьлча хуьлуш йолу хало ю, валлахӀи, тахана дуй баа, оцу дуьххьара тӀам тӀехь хилла болу тоьлла къонахий барий, цара хийлаза оцу шолгӀа тӀом бале, оцу маьрша заман чохь хийлаза дуй бууш чӀагӀо ма йира цара. ВаллахӀи, тахана и тӀеман зама хала хеташ дара тхо, хала ма ца хиллера и тӀеман зама, ма атта дара-кх цигахь мостагӀа мила ву хаьара, накъост мила ву хаьара, ма хала хилла-кх хӀара маьрша зама аьлла. Иштта дуй бууш чӀагӀо йира цара, дӀабахана болу тахана къонахаш юкъахь хилла хабар ду шуна иза, оцу Шамилла, оцу Хьамзат Гилаева, Ваха Арсанов, церан массеран багарх хьахеза къамелаш ду шуна иштта. Суна сайна иштта хетта хӀума а ду иза, хӀунда аьлча шен нахана юкъахь низам дӀанисдан, оцу нехан бес-бесара хӀинца тахана вай барт ца хуьлу, барт ца хуьлу бохуш, оцу хӀуманна сагатдо-кх вай. Цу хенахь а дара шуна иза нехан, эзар ойла яра шуна вай нехан. Бекхамаш бара шуна, къийсамаш бара шуна дохуна. ТӀаккха вайна тӀом ма жимма дуьнен чуьра хьал хийца ма деллинехь, Россера хьал хийца ма деллинехь, иншааллахӀ, вай кайер ю, цхьа тӀаман цхьа гӀайгӀа бийр бу вай, оцу маьрша заман хӀун дийр дара те вай, цу хенахь низам хӀоттарна хӀун дийр дара те вай. Оцунна алсамо сагатдан бу шуна са. Аша а цунна сагатдан а лаьара суна, хӀунда аьлча и хан тӀехӀоьттинчу хенахь шайна хуур ду шуна иза атта хӀума дац. Шен нахаца дерг бохкабелла а боцуш, гӀазкхашха дохуна, динехь а болуш, шен нахаца дерг, цу нахана юкъахь дерг листа дуккха хало ду шуна. Иштта и хӀума ду сан, Абу Халид, тахана алар, хабар дӀадерзош, кхин хаттарш дацахь, аса тахана садоӀур ду, сан Ӏуьйранна вогӀуш меттиг ю. ТӀом ма леха аьлла ду шуна, кхин хӀума ца хилча, оцу тӀом леха а ма леха дохуна, тӀехӀоьттинчу цунна букъ ма тоха аьлла дохуна. Вай леха ца лехар и тӀом ша бохучу дийнахь тӀебогӀур болуш бу шуна, амма тӀебеанчу хенахь цунна букъ ца тоха. Дала иман, собар лойла вайна. Амин. Дела реза хуьлда, Жамбулат. Ва Ӏалайкум ва рахматуллах. АллахӀ вайла ша Ӏамал бийцарш. ТӀом бу-кх, Жамбулат, хӀинца. ТӀом саца бац. Вежарий, Жамбулат, вайна хӀинца 17 минот сохьтахь яьлла, и цхьа 13 минот ахь жимма собар дича, кху чохь хаттарш даса а, бист хилаза а, кху чохь къаьсттина къахьоьгуш вай канал чохь вежарий бу, цхьаъ царах Муваххьид ву. ТӀаккха Муваххьид вистхила лаьара суна, тӀаккха и ваьлча, шен хаттар далахь, Ӏубайдуллах, хьо а вистхила. Шу хаза къахьоьгуш вежарий ду, Дала мукъ лахь, шен дуьхьа дой, шаьш шайна далахь хаттар де. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, Жамбулат. ХӀун деш ду шу, хӀун хьал ду? Де, Муваххьид, хаттар де. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массанхьа хатта мел везар ма ву. ВаллахӀи, тахана Сан хаттар муха ду, Джамбулатага дер дара ас, Нохч-Махкога дер дара ас, шинге а дер дара ас, иза чимма жоп тӀе чӀогӀа дика а хетара суна иза. Тахана АллахӀ пурбанца Джамбулат вайна гуш ву, кхин а вежарий а, дегӀа-сегӀа къахьоьгуш, оцу хӀуманна тӀе цхьана хӀуманна тӀекхача лууш, тахана шайн болу айто царна информационный а хилар, встреча лаьхь, советоваться деш дина царна, кхин кхечу хӀуманна царна. ВаллахӀи, вайна юкъе яра цхьацца ийшаш долу къамелаш дӀа а даьккхина дац. Къамел дӀа а даьккхина, иштта цхьа хӀинца тахана Нохч-Махко хьога Джамбулатага дона. Иза, шу тахана оцу Ӏелам наха царна къамел деш ду, бист хилуш бу. Шайн аьтто болуш хьана, цхьана дена, цхьа по возможности цхьаъ валахь, шиъ валахь, цхьа чу а кхайкхина. Цхьа иштта конкретно окху долу хьала царна, я иштта цаьрга объяснить дайтуш положение, хӀунда аьлча яра уже цхьацца дегӀа-сегӀа каналаш ю, оцу Абу Халидас дукха йоцуш. Хьаха а йира иза, каналаш, и цхьа ца ийшаш, фитнаш ца хилийта. Иштта хӀума дича муха хетара шуна аьлла, иштта хаттар дара сан. Цхьа кегийрхоша а тахана дукхачара язйо, ванах, иштта поначалу ма вайта, Джамбулат чу а вогӀуш, кхиниш чу а богӀуш, цхьа хаза, чӀогӀа хаза хьадогӀуш ма дара иза. ХӀинца хӀун ду теша хилларг яра, хьайна тӀекхача лууш бу. Тахана Джамбулата шен мнение олуш, кхиниг чу а волуш, ахьа массара шен мнение олуш, цхьана хӀуманна тӀе хьадогӀуш ма дара аьлла. Де ма гена далла хир аьлла, иштта цхьа чу а кхайкхина, цара вовшах обговорить йина хӀума иштта цхьа. Хилла цхьацца дича чӀогӀа дика хетарах санна иштта. Иштта хӀума дара сан. Ма, хьан хаттар ас жимма подкорректировать дийр ду ас, амула. Хьан хетарехь иштта, и вай ткъолибаш балахь, иза вай бусалба вежарий, Ӏилманца къахьоьгуш болу, иштта чу а кхайкхина, тахана санна иштта диалог яр боху ахь? Да, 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 хӀинца и хаттараш дуй, Абу Халид, хаттар дайтуш. Цаьрга тахана, примерно, ас хӀинца къинтӀера вала, хӀинца Джамбулатах лаьцна иштта, ас хьастах элира, охчу Джамбулат вира, кхин верг а иштта. Вопрос задать дира ас царна, иштта вовзушчаьрца царна къамел деш. Цо хаьттира соьга, ас, Джамбулат хӀун направление хьош ву? Ас иштта оцу направление полностью объяснить дича, каналаш чу кхийца аьлла, иштта цхьа хӀуманаш ду аьлча. Цо элира, тӀаккха кхин хӀун ждать деш ду шу? Цо шайн направление ма ю, дина царна чу шайн направление ю, кхечу тӀемичанца шайн направление. ХӀора направление хьажна бен хӀума дуй циге хилуш дара. А тахана дӀаалча хьо цхьа и защищать вешниг хила кхета, я цхьа, примерно, я цхьа харцо къайлаха гӀерташниг хила хьо. Оцу хӀуманна сагатдеш бохуш ду-кх ас, Абу Халид. Шнаш ма кхайкхаш шинге дара. Сан иштта соьга а яза а йо, соьга а хетта а хоьтту, иштта и хеттарш хуьлуш ду. ТӀаккха цундела и хеттар, аша хеттарш до, тӀаккха жоп ца хуьлу шайна олу дела, ас цунна иштта, Джамбулат, хьайн доцца аьтто балахь хьо аравалале жоп лур кхана. Вайна иштта и санна болу вежарий чу а кхойкхуш, цара царна къамел деш, вайна цхьа пайда эца иштта, вай цу хӀуманах цкъа юхадевлла а ма дац, Джамбулат. Я цкъа вай, я дага ца довлуш ца Ӏийна вай, я цхьаьнца мостагӀалла лелийна а дац вай. Я хьуна а хууш ду вай, массарна а хууш ду иза. Со вела хьуна, Джамбулат. Абу Халид, дера дац-кх вай ма, вай талибул Ӏилмех юхадеттаделла а дац вай. ТӀаккха тхо кегий долчу хенахь, тхоьл баккхийнаш бара мелла а вай махкахь, динан гӀоле кхеташ. Дукха бацахь нах бара уьш а, тӀаккха вай политикаш бара вай Джовхар, кхин берш. ХӀинца хӀокху заманахь, оцу замане тӀехьа хьаьжча вай кегийрхошна иштта цхьа гӀазот хилла болу вай президенташ иштта цхьа эвлаяаш санна, иштта цхьа чисто гладко го и истори дохуна. Цу заманахь Джовхар дохуна, гӀазкхашций къаьркъан кад а беш, мечиг зуда а йолуш, мохана юьхьаниг долуш, хӀуманна юьхьаниг долуш, юъ хьакха а йолуш бохуш, наха ца дуьйцуш хӀума а дацара Джовхар хьокъехь дац. Амма и Джовхар дуьненан юкъара политика а евзаш, хазна санна шен нохчийн къомах дог-лазар долуш, дин шена девзачу кепара дохуна, шега хьакхеттачу кепара, и дин лелош волуш иштта стаг вара иза дохуна, Дала декъал войла. Амма шеко яц вай цӀахь Ӏийна болу нохчо санна цхьа, может быть, хиъна хир дац цунна юха цхьацца, къинош лето а деза хир ду цунна, Цунна шена Далла юкъахь долу хӀумаш ду уьш. Ну, цо вай къоман бин болу пайде хьаьжча, и къаьркъа а ца муллуш, и хьакха а ца юуш, и мечиг а ца ялош, дуккха а шен Ӏамал еш волчу дикачу стага динчул а вай нохчийн къоман дуккха а, дуккха а догӀу сов пайда бина стаг ву-кх иза, масалан, боху ас. Бохург дац ас иштта стагана, къинош лето а мегар ду. Цхьа вай хӀара хӀумаш муха ду аьлча, хӀорш ас дийца дезаш дацара, хӀума стагана дош тӀехь лууш дерг кхеташ хила дезара, делахь ца кхеташ карадо-кх вайн тӀехь. Юха хьан массо а хӀуманна и сноскаш олий хьо, цхьа хӀума язъеш хилча, буха язйо ас бохург карадо ойла цунна шарахь деш. И юха шарахь дан дезаш хуьлу вай хӀуманна. И бохург дац ас къинош летош верг волий ву, лето мегар ду. Шен къоман пайда бичахь боху. Шен заман цхьа мур бу и хилла иштта. Тахана вайн кхин мур бу, тахана хӀокху заманахь догӀу нахана дин девза, довза аьтту бу, оцу Ӏилман тӀекхача меттигаш бу шорта, хьалха бацара и меттигаш догӀу. Но церан Далла тӀетовжар дуй, и чӀогӀа дара церан догӀу. Иза Зелим Яндарбиев суна юххера вевзаш хилла ву. Цхьа а шеко йоцуш, соьл мел воккха вара, 10-15 шо догӀу. Хила Ӏийр вара и воккха догӀу. Хета цхьа а шеко йоцуш, кегийрхой долу тхуна, аса динехь долу хӀуманна дика ваха тӀекхиира тхо догӀу. Тхан цунна шен заманахь, тхан хенара ша жима волчу хенахь цунна ца хилла аьтту хилира тхан, цунна муьрехь даже догӀу. Амма валлахӀи догӀу, и дин тӀехь, шен девзачу дин тӀехь вазарций, оцу Делах кхерарций, оцу Далла тӀетовжарций тхоьл лахара вара, лахара вара аьлча, валлахӀи аьлла, чӀагӀо еш дӀа ма олу шуна, лахара ма вара иза догӀу. Ткъа и хӀума ша иштта цхьа шен-шен барамаш бу оцу хӀуманна. Тахана вай, суна цхьа хӀума тӀехь тидам бахийта лаьара. Тхо динаца ду, оха еш йолу политика динаца ю, аша еш йолу политика цхьа демократица ю боху хӀума дуй, дуккхуза хезаш ду иза. И соьца гӀиллакх лоций, прямо хьан ца алахь а догӀу, букъ тӀехь дуьйцуш хаало, наха хьакхоьхьуш хаало, и ма оцу хӀуманна и хӀумаш ма дийца догӀу, вай, со, сан накъостий, тхо бусулба нах ду шуна. Я и дуьйцуш болу нах дукха хьолахь тхуна девзачул даже и дин девзаш бац, суна хууш, кегий бу уьш. ЧӀагӀо я суна девзачул дин девзаш нах бац уьш. Соьл дин сов девзачара а догӀу, иза суна, масала, тӀолибул Ӏилмаш ас дин ца Ӏаминехь а, айса беш болу болх суна кӀезиг бевза бохург дац иза догӀу. Я суна сайн къоман дика болх царна чул кӀезиг бу бохург дац. Ну, сайн ца хууш долу хӀума, суна цхьа хӀума хаьа, даим хаа хиъна суна, сайн ца хууш долу хӀума, сайн дика хуучуьнга хатта дезий хаьа суна. Суна даиман хиъна хӀума ду иза, сан накъосташна хиъна хӀума ду иза. Тхо оцу махкахь цхьацца белхаш тхайна тӀедехкича, кхин йолу структурашал чӀогӀа, оцу вай динехь болу вай вежарий буй, цхьа любой функция йолу хӀума тхайна тӀедиллича, оха сиха и тхайна ца хаахь, тхуна и хаа ма ца хаьара, хетахь ду. Тхан башхалла хӀун яра, оха и хууш долу хӀума нах, специалисташ хьа а лохий, хьа а балабой. Тхайна краткий, сиха баттахь, шин баттахь цаьрга догӀу тхайна, оха кхуза Францехь formation оха догӀу, тхайна и йойтар оха догӀу, иштта цхьа обучение йойтар оха догӀу. Да, конечно, цара тхуна цхьана-шина баттахь догӀу, и дерриг Ӏамор дац, ну, коьрта гӀазкхаша олу основные азы, а уьш Ӏамийча, оцу махкахь догӀу, цу хенахь хилла йолу кадровый нехватке хьаьжча, цу хенахь догӀу, жимма хӀума хууш берш, оцу гӀазкхашна дукха хьолахь бохк белла хиларе хьаьжча, оха тхайн яьккхина йолу и краткий курс бахьанехь, оха дина долу хӀума дуккха гӀоли нислора, кхин йолу тобанашкахь чул а догӀу даже. Цундела вай тахана хӀума хуучаьрга дагадевр долуш дац, делахь цхьадолу хӀуманаш тӀехь ас, суна хаьа, сайн дуккха гӀоле хаьа и догӀу, и сайн девзачу хӀуманна тӀехь боху ас. Суна хӀинца сайн тахана девзаш долу хӀума ца девзаш хан ма яхана дӀаяхана заманашкахь догӀу. Суна цхьана дийнахь хиъна, суна стигалара чу доьжна ма дац иза, цхьана къинхьегамо бен хьалуш дац и хӀума догӀу. Дехха шерашкахь къинхьегамо юха Ӏамарой, Ӏамчуьнций къахьегарой. Хьо декъа Ӏамадеш Ӏечи, Ӏаминчуьнца хьо къахьоьгуш ваций, тӀаккха хьуна хууш дац и хӀума догӀу. Ша цхьанхьа деша а деш, цхьанхьа Ӏама а дина, шена хӀума хаа моьттуш верг и тилар чохь ву. Ша Ӏаминчуьнций и къахьегна ваций, цунна хӀума хууш дац догӀу. ТӀаккха соьл масала хууш, сов хууш берш буй хаьа суна дуьнен тӀехь. И суна девзаш долу хӀума дуй, и суна чу дика девзаш кхин дукха нах буй хаьа суна. И сайн барам мичахь кхачало хаар, айса мичахь хатта деза хаар, и ду стагегахь догӀу, дикачу къонахчуьнгахь хила дезаш долу гӀиллакх ду. Цундела стаг хенал соьл жима валахь, и цхьана хӀуманна тӀехь сов ваьллехь догӀу, эхь дац, мелхо а догӀу, дика ду, и тӀе а вахана цуьнга хаттар дагавалар. Амма иштта оцу кхечу нахана кхин стаг кхечу хӀуманна тӀехь шайла сов валахь, и хӀума довзар тӀехь дон. Цуьнга дагавалар царна тӀехь ма ду дон, даже и бусалба дешар деш валахь а, бусалба дешар дешчарна а дуьненан Ӏилмашкахь дон, хала хатта дезаш, дагадовла дезаш хӀуманаш хуьлу дон. Цундела вай вовшах оьшуш ду. Элчан хьадисехь ма-хиллара дон, бусалба стаг, бусалба нах ши куьг санна хила беза вовшах дуьллуш аьлла дон, ши куьг вовшах дуьллу дон, иштта хила дезаш ду вай. Вай вовшах болу пайда хьаоьцуш хила дезаш ду. Цхьаннена а дон, шегахь дерг кхачаме ду аьлла хета а ца деза. ТӀаккха вай Дала мукъалахь вайна тӀехиъчахь а вай арадаьккхина гӀуллакх далур ду, вай Ӏалашоне кхочур ду аьлла хета суна дон, бывает. Тахана ахь ладогӀа деза я дагадовла деза аьлча, цхьа проблема яц, цхьадолу хӀуманаш, единственное, ас билгалдоккхур ду, цхьадолу хӀуманаш вовшах гуш дийца дезаш ду, нахана хазийта дийца дезаш а дац. Тахана вай чу хьахаделларг царех цхьаъ дара, масала, иштта Ӏад ма дийца аьлла, масалан, боху ас тахана. И доцурш кхин а хуьлу, гуш дийца дезаш хӀуманаш дон. Ткъа кхидолу хӀуманаш именно тахана санна хезаш дийца дезаш хуьлу. ХӀунда аьлча нахана дӀахазийта дезаш, нахана довзийта дезаш хӀуманаш хуьлу. И санна довзийта дезаш долу хӀуманаш дац, цу метта чохь дон дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. Ваьш дийца дезаш долу хӀуманашна вай вовшах кхета деза дон. Джамбулат, Дела реза хуьлда тӀаккха ас хьахийначарах. Джамбулат, Аллахь реза хуьлда хьо. Абу Халид, хьо хезаш вац хьуна. Хьо хьахийначул тӀаьхьа, хьо хьахош Ӏубайдулла хьахавинера аса. Аса хьахавар бахьана шу канал лелош цхьаъ-шиъ. ТӀаккха къаьстина къахьоьгуш кегий нах ду, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха Ӏубайдулла, хьан дуй хаттар? ТӀаккха хьо вистхилчахьана, тӀаккха хьуна йист йоккхур ю вай Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла массо а. Удеш ду мукшай масала. АлхьамдулиллахӀ, Ӏубайдулла, хаттар де, алхьамдулиллахӀ. Да, кхин хаттар аьлла, кхин хӀума дац, эца нахаца, эца такфир деш нах ву вайн дац. Постоянно чат чохь деш йолчу чу боху, хӀинца бакъдерг йобевлла, уьш голосовой чат чу яхча. Цаьрга уже дийцина, цаьрга тӀом бина, соьх уже демократ вина цара дуй, как будто со цхьа демократи езаш волуш санна, как будто Джамбулат демократ волуш санна, и хаттарш хуьлу церан постоянно дуй царна, иштта цаьрца и къийсалуш Ӏаш ду тхо чохь, вала. Вай дин тӀехь дуй, вай цхьа как будто Джамбулатин дин ца дойуш санна дац царна чу, цхьа шайн дин дика хууш санна, цхьа умничать деш нах бу-кх вайн, вала, уьш вай нах бу, уьш дац, вай вежарий бу, уьш цхьа жим, уьш кхетар болуш, цхьа аьлча цаьрга дика хир дара Джамбулатца. Постоянно цаьрца иштта Ӏаш ду вай, Дала мукъалахь, кхидӀа дӀалелар ду вай, вай нийсонна тӀехь вай долун дера, вайн иштта нийса, вайн иштта гуш долун дера, Дала мукъалахь. Вай къоман пайденна долу хӀума ду вай лелош дерг, вай дагахь. Иштта нахе цхьа обращение. Айца ем е, ай, мела дуй. И ала гӀерташ вара со дац иштта. Нах кхетар болу вай аттига ийча. Цхьа вай цхьа куфрал вай цӀа да, цхьа арадевлла нах санна, цхьа иштта хетах царна дац. Алла реза хуьлда. Ӏубайдулла, Дела реза хуьлда, вай кхетта хьуна, ахь дуьйцучун сагатде, ахь сагатдой, массара сагатдой хаьа тӀаккха. Къаьстина цхьацца каналаш лелош болу вежараш болчу а бовлу Джамбулат. Цундела кхага а дукха хеттарш хуьлу кхунна, цундела Муваххьидага, Ӏубайдуллахьига и каналаш лелош болу дера кхага хӀун боху те, хӀун лаам бу те аьлла, иштта цхьа хаттарш дайта вайна хьакхана, иштта пурба деллера вайна хьакхана. ТӀаккха Джамбулат, тӀаккха Дала мукъалахь вайна хӀокху буьйсанах Дала беркат дойла вай. Аллахо вай барт цхьаъ бойла бусалба нехан. Таханлера вай вовшахкхетар Дала мукъалахь хӀокхунах суна чӀогӀа пайда хила аьлла а хета, иштта шуна а хила, хир бу аьлла а хета суна. ТӀаккха вай тӀаьхьа тӀе а вахча ханна, иштта тховса санна хаза мерза вовшийн кхета а кхеташ, вовшийн къийсам боцуш, дерг ду ала йиш йолуш, хатта а йиш йолуш, доступный а волуш, тахана чувалахьа, Делахь, Жамбулат аьлла, телефон дӀатоьхча, муьлххачо Жамбулат вевзачо телефон дӀатоьхча, любое время, муьлххачу хенахь чу а волий, хаттарна жоп ло, навстречу а вогӀу, кхета а хьожу, кхета хьажара, хӀара сенна хьожуш ву техьа? Я, хӀан-хӀа, сан йиш яц, сан хан яц аьлла, я цхьа куралла яц. ХӀунда яц, хӀунда ду хӀокху хӀуманна сингаттам болчу наха нехан лаам, къоман лаам, кегийчу нехан лаам бовзийта, цаьрца дагабовла, хьан чу а бовлий, шайн хаттарш а до. Я цхьанна хӀуманна тӀехьа, шаьш цхьана хӀуманна тӀедехкина ду, я шайн карахь дарж ду аьлла хеташ а бац, я цхьана а хӀуманна шаьш хьалха дойла ду, тхо изза важа ду аьлла хеташ а бац. Рядовой, миллион первый аьлла, Джохар Дудаевс ма, миллион первый аьлла хила везаш ву, вай хьалха мел ваьлла волуш волу саг а, къоман царна хила везаш ву тахана. Доступный волуш. Иштта доступный бу вай вежарий, Дала мукъ лахь. Муьлхха а вай тӀекхача йиш йолуш долу. Цхьа ца кхеташ хӀума даьллехьа, муьлхха волуш бусалба ваша, хьан зӀене ваьлчахьана, оцу Джамбулатти царна зӀене ваьлчахьана, вай къамел дан а йиш ю, вай дийца а йиш ю, вай жоьпаш дала а йиш ю, вай лечкъаш а дац, вай лечкъина шалха къамелаш а дац, цхьана демократи, вукхана шариӀат дуьйцуш а дац. Демократи, шариӀат бохуш, и метте а дирзина лелачарна, и шариӀат, и Ӏакъидат хӀун ю а хаале, Ӏакъидат йовза а йовзуш, хӀинцачул а 27, 28 шо хьалха дуьйна йовза а йовзуш, кху тӀехь къахьоьгуш хьабаьхкина а бу, тахана кху чохь дина, къамел дина болу вежарий тахана. Вай цхьа а хеста а вийр вац, я хьала а айвийр вац. Я нохчийн къомехь вай и дан а дац. Амма хьакъ дуй, стеган хьакъ дӀадала деза. ХӀума дойуш волу саг а, иза хьалха воккхуш ву, цуьнга и дойтуш ду и къамел, цу къоман хӀума дӀакхоьхьуьйтуш ду цуьнга. Цунна накъостий а хилла дӀахӀуьттуш бу. Нагахь санна, хӀан-хӀа, суна гӀолехь хаа бахий, Джамбулат, Нохч-Махко, кхин верг, кхин верг юьстах а теттина, сол гӀолехь верг вай хьалха а ваьккхина, валлахӀи, со тӀаьхьа хӀуттур ма ву. Со-м вац тахана Джамбулатан цӀарах везна а вац, я Нохч-Махко цӀарах везна а вац, я церан цӀераш бахьанехь тӀаьхьахӀоьттина а вац. Церан шайн дахарехь цара дӀабаьхьна болу хала некъ, цара шаьш Ӏамийна долу Ӏилма, царна гина долу хӀума, царна зеделла долу хӀума, сайн талламехьа иза нийса а хеташ, царна накъост хилла дӀахӀоьттина со, со хиллехь нагахь санна. Шуна а боху ас иштта, Дела шен дуьхьа, нагахь санна хӀокху къоман мостагӀа вацахь, хӀокху къоман хӀума дезаш а валахь, хӀара къоман дин дойзаш а валахь, хӀара дин дезаш а валахь, и дин бен кхин дезаш а воцуш, и Нохчийчохь хӀара ислам динний, шариӀат бен дезаш а вацахь, изий бен дезаш вац, суна накъост ву, сан ваша ву. Амма и бусалба динний, Къуръан, суннат доцург кхин йолу, масала, боху вай, и матте езна, и демократи дӀахӀотто гӀерташ, и Жамбулат цу Нохчийчохь валахь, и вай юьйцуш йолу демократи ю вай. Цу чу мел догӀуш долу хӀума дуй, вай мел ца дезаш долу. И хӀотто гӀерташ валахь, суна Жамбулат, я юха цӀа веанехь Джохар Дудаев, Дала, суна уьш а бац, цхьаннена а бац уьш авторитеташ. Авторитет Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ву. Цуьнан Къуръан ду, суннат ду. Оцу тӀехь нийса дуй, вай Дала мукъалахь дӀагӀур ду, Жамбулат тӀаьхьа гӀур ду, хьанна тӀаьхьа гӀур ду. И дин деза а дезаш, тахана 92-м, 3-м году дуьйна Ӏакъидат дуьйцуш, жамаӀаташкахь а хилла, шариӀатский судеш дӀахӀоттош, и чӀагӀъеш а хилла, даже эр ду-кх вай, хьалха болчара, суфи охӀланаш болчу хенахь, хьалхе дуьйна шайн Ӏакъидат нийса йолуш болу наха, шайн Ӏакъидат хийца а хийцина, тахана шайн Ӏалашо араяьккхина йолу нохчийн къоман маршонна, ислам дин дӀахӀотто хилла йолу Ӏалашо хийца а хийцина, Украинехь тӀом баьллера аьлла, Жамбулат я кхин верг а царна гола гӀур воций шуна хаа деза. Шуна а хаа деза, суна а хаа деза. АллахӀа аьтто ма бойла, и харц некъ вай Нохчийчохь, харц некъ вай Нохчийчохь дӀахӀотто вай къоманна ца безаш болу, АллахӀана ца безаш болу, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца безаш болу некъ дӀахӀотто гӀерташ волу, милла а иза цӀарца лелаш волу АллахӀа аьтто ма бойла, цуьнан а ма бойла, цунна тӀаьхьахӀиттинчойн а ма бойла. АллахӀа вай бусалба нехан а, вай къоман а барт цхьаъ бойла. ТӀаккха Жамбулат, кху тӀехь Дала мукъалахь. Сабур дела, Абу Хьайдар, тӀера вала хаттар ду дайтина Жамбулатага. Зачитать дийр дара аса, хан ялахь. Жамбулат. Ма, со чекх ца ваьллера, да, со чекх ма ваьлла аса. Всё, всё, тӀера вала, хьо вала, ничего. ХӀума дац, хӀума дац. Иштта хӀума ду, вежарий. Ткъа тахана йоцурш тӀе а кхухуш, воцчух шайна мостагӀа гӀо ма гӀерта. Тахана пӀелгаш тӀехь багарбалла бен боцуш болу вай вежарий, маттана говза а болуш, Ӏилма, дуьненан Ӏилма а дойуш, динах кхетам а болуш, Ӏакъидат нийса а йолуш, сират а йойуш, маргӀал а йойуш, нохчийн къоман гӀиллакх-гӀуллакх а дойуш, оьздангалла а йойуш, хӀума гина а болуш болу вежарий, тахана аша, хӀан, дика ду, кафирш, демократ дӀа а баьхна, дика ду, дӀабоху вай. Хьалха а валий, и мукъ хьайгара хьа а эций, хьо доьналла долуш, хьо къонах а валахь, хьайн юьхь а гойтуш, ара а валий, дӀахьо ахь тӀаккха. И дукъ хьайна тӀе а лаций. Хьоьга дахьалур дац иза. И дӀадахьа, могушалла еза, дуьненан таро а еза, нерваш а еза, ийман а деза, дуккха хӀума а деза. Иза кхето деза вай тахана, вежарий. Вай дерриге мостагӀий а хилла дуй, керстан луур даккха ца деза. Цхьа юкъаметтиг лаха еза вай, даиман тӀискаш юуш, чугӀерташ, чугӀерташ. Явна волу мостагӀа хӀокху къоман мостагӀа вайна вовзуш ву. ХӀокху къоман зе дахьаш верг вайна вовзуш ву. Вайх валахь, маршонна новкъа тӀе гӀерташ валахь, цуьнан некъ нийса бацахь, иза а вайна вовзуш ву. Амма хьан Ӏакъидат хьо ву со, я АллахӀ, субхьаналлахӀ, со хӀара а ву, хӀара а ву, хӀара а ву, суна ца деза, шариӀат деза суна, хӀокху тӀехь ву со бохуш волу саг ислам дин чуьра ара а ваьккхина, цхьана демократаш юккъе чу а туьхна, и демократ боху ша дош, и матте а дирзина, цунах пропаганда а йина лелаш ду вай. Цу тӀехь сайн къамел чекхдоккху, Муваххьид, вистхила тӀаьххьара тӀаккха, аравалий, Жамбулат. АллахӀ реза хила, къинтӀера вала, Абу Халид, хьо вала моттуш юкъе велира ван со. Хье дӀаерзош ю моттуш. Оккхуза дайтина, ассаламу Ӏалайкум, бо. Ва Ӏалайкум салам. Задай вопрос в чате братьям, бо, что существует государственный строй в Чечне менять на ичкерийский государственный строй. Не означает это, что менять конституцию на конституцию, кроме государственного строя вилаят Ичкерия? Валлаш. Жамбулат чохь вуй? Чохь ву, соьга дина ду и хаттар, Муваххьид. Соьга дина ма дац иза. Ду. Задай братьям, бакъдийш со оцу хаттарх ца кхетта вообще, дона. Ху хийца бах цигахь, ху ду бах цигахь. Юха зачитать ца яц иза. Не, хаза-м хезира суна, Муваххьид, ахь деш вопрос, но вообще со цхьа кхеташ вопрос дац иза. Менять конституцию на конституцию боху цо, хӀинца йолу конституци, Ичкери конституци санна, хийцаре конституцеш ю-кх уьш боху ду-кх, кроме вилаята Нохчийчоь боху. Цхьа тамашийна пространный вопрос, цхьа жимма конкретизировать де ала цуьнга. Вилаят Нохчийчоь, Ичкери, Нохчийн махко, Жамбулат, иза хӀу харц, цхьа башха хӀума ду иза. Цундела боху, хӀинца хьажахь цу чохь ду, данный момент, и ю марионеточный режим ю цигахь, пропутинский ду. Цу чохь тахана хӀума яц, и йоцург, цу чохь нохчийн къам ду. А данный момент вай хӀу менять йо, вай я бехк буьллу, я хоьтту, я хӀу де боху, со вообще ца кхетта-кх аса. Вопрос сформулировать цхьа нийса дан ца делла-кх цу динчуьнга ду. Хьан дина иза ду. Джамбулат, цхьа хаттар дер дара ас. ХӀунда, хаттар хьоьга, хӀунда хьан мнение хьажийта боху хьан йиш елахь, ас хьоьга хаттар дер дара. Хьан аьтто балахь, ю а ду, яц а, короче, вай тема снять йийр ю вай. Вай, аьтто боху, со-м бакъдерг сецна ву, Абу Халид, саца аьлла, сецна ладугӀуш Ӏаш ву со. Хьажал, Джамбулат, сецна ваьлла, дара хаттар хьан де а ду. Вай, цхьа хӀума ду, хьан хаттар додаре цхьа хӀума эр дара ас. Хьуьлла оьзаза хӀиттина дала хӀумаш дац, дона, 92-й год, 2002-й год, ас элира иза цхьа да а доцуш, придумать дина долу. Ну, ахь придумать дичи, шен своей жизнью зажить до хӀумано, дона. Ахь цхьа туьйра кхоьллича, и туьйра бакъ дацахь, нахана юкъахь туьйра а хуьлу, лела ма лелий и, дона. Молла сирти туьйра санна, дона. И санна долу хӀумаш цхьа вай дийцина и. Уьш юха-юха дийцина и, хӀиттина суна цунах пайда ца го, жоьпаш царна делла масуьттаза, дона. ТӀаккха иза, хьо керстанах И дац, Джамбулат, и дац. Кхидиг дина дона аса. Диг ду тӀаккха, со дохуш ву. ХӀунда, Джамбулат, хьан мнение чӀогӀа интересно ю к этому вопросу. Тахана, хӀунда вай тахана и тема обсудить йира охчо, ну, хӀунда ас кхин тема ара ду. ХӀунда и Турцехь, короче, уьш барка а беркина, цара барт бина-кх. ХӀунда примерно цӀерачара. Барт а бой олу. Давай, короче, Турцехь шуьга а, массаьрга а хабар хьакхочух вовшах а кхетай, короче. И цӀера долу хьал доха ца дайта, хӀунда аьлча тахана оцу Рамзанага ахча а ду, рицкъа а ду, пока шу мец болу, шу дика хир бац, типа, и шуьга возможность ю, шайна юкъе барт а бе, короче, оцу Рамзанас, ну, хӀун я, цӀахь, короче, Ичкери, хӀун я, Ичкери гӀоттайора аш я исламский государство дӀагӀоттайора аьлча, иштта условия гӀоттайча, Джамбулат, ахь хӀун действиш принять яра оцу моменте? Ма вай, шу меца а бу тов, тхо меца бац дона, стаг семеца валахь, меца хуьлу цкъа а вуза а ца вуш. Стага семеца вацахь дона, цунна кхачам хуьлу шен Дала делла кӀеззиг рицкъанех а дона. Вай накъостий цкъа а хилла бац семеца дона. Дуьненахь ца боху ас, Джамбулат, ас, может, Ахь муха ца бу, не, муха, ахь боху ца бац, аса ма хьажал, наха муха дуьйцу вайн кхаъ ма хаьа. А хӀинца эцу Ӏедалехь берш буй уьш, Ӏедал аьлча, Ӏедал дац и дона, тахана оцеран жӀаьлин коча тосуш оцу поводок тӀехь болу, цӀахь болу и нах буй, уьш бу самеца нах, цӀаллиг цӀа бузур боцуш дона. ХӀинца и нах дӀа а бахана, шу дузо дона, боху, иштта ма хуьлий и нехан ойла, мискачу нехан ойла эр ду-кх вай, пекъар нехан дона, обыватель олу гӀазкхийн маттахь дона. Цу нахаца барт бе боху хӀума дуй, иза я ахь хоьттуш хир ма дац, я нехан багара боху ахь, ахь хӀоттахь, ахь хетташ делахь, со цунах чӀогӀа цецву, муха да. Цу нахаца барт бе боху хӀума цхьанний кепара иза тӀедуьту хӀума дац цунна иза. Цаьрца бан цхьа а барт бац цунна, цу нахаца бан барт бац цунна делахь. И Ӏедал диса а дуьсуш, цу Ӏедалера нах буьсуш, оцунах не то что и нах буьсуш, и Ӏедал дуьсуш, церан лар юьсу агӀо дац, и вайна мегаш дац шуна, и вай цара цунна лар юьтий, вай цкъа а цкъа вай пачхьалкх хир яц. Нохчий маьрша пачхьалкх, шен амалца а, шен динца а, шен къоман амалца а ехаш йолу пачхьалкх цкъаллиг цкъа хир яц, оцу нехан лар юьсуш дона, цу нехан Ӏедалийн лар юьсуш дона. Церан амал юьсуш дуй, оцу нохчийн къоман массо а бӀешерашкахь хилла йолу амал, дин вай дуьйцуш дац дона, хӀора къоман шен амал ма ю, бӀешерашкахь вай хилла къоман амалш кегош, уьш кегйайта нацеленный кхоьллина йолу система ю гӀазкхаша дона. Цигахь лаьтташ берш вайнехан мотт буьйцуш нах балахь а, аса вайнехан амал кагъяйта хӀоттийна система ю. Цу системица хӀун барт хир бу вай дона? Ну, цига муха ду хаьий, Джамбулат, ас, хӀунца хьажал, тахана ас Турцис примерно царца договор дина, хӀунца ас Россия развалиться а дина, Кавказ по-любому цхьанахь, хӀунца обеспечение, состояние, массо а хӀуманна цхьанахь цхьа накъосталла дезар ма дуй цунна. Оцу моменте туркаш вайна хаьа тахана жадный бу йохуш. Если цара тахана примерно шайгара цхьа финансировать дан а ца лууш хилча, хӀунда аьлча уже шун состояние ду, шуьга ахча а ду, массо а хӀума ду. Короче, иштта предложение, иштта тӀе дара ас иза вопросаш задать йина, хьога а бора ас иза вопрос, дац, хьога а луш вара со, Джамбулат. Цунах хетара ас иза. Сога дина ду и вопросаш. Ю деа кхин цхьацца вопросаш каналаш чу обсуждать йина ду ас. Со ваалахь хьуна, Джамбулат. Муха, цхьа минот собар делахь, сайн жоп ло. Цо жоп луш я, FM чохь вала, и с канал чу кхоьссина видео латий, варианте латий, гайта чохь, ларе сури. Тахана дина де цӀа долу цара, къамел ду шуна вай нахана. нах яц, таг яц бохуш къамел деш ву иза а. Убайдулла, цхьа ах шо хьалха дира хьуна цо примерно иштта къамел. Аса хӀинца иза, царна барт вай бойла ду аьлла, цо тахана деш долу къамел ду иза. Муваххьид, оцу барт бар хӀинца, кхин цкъа юха хаттар ду хьуна, со жимма юкъара вала везира. Муха бахьана, туркош ва хӀун барт бича аса? Кадыров барт бича туркош гӀо дийр долуш бахьа, ай ца дича. Хьажал, ахь сица айса хӀоттам, может быть, хӀинца ахь еш йолу формулировка ю. Со цунах нийса хеташ ца хила там бу, оцу и цӀера Ӏедал тахана, масала, хӀинца привычный ду, масала, туркош. Цаьрца аша барт бича гӀо дийр долуш бахьа, я муха бахьа? ХӀунца развал хилла-кх Россия. ХӀунца примерно полностью развал яха. Юха Кавказ мукъа елин-кх. ХӀунца цигерчара баха а бахана, оцу Турцица барт бин-кх. Юха Турцис боху. ЦӀерачара баха. ЦӀерачара, хӀа, хӀа, цӀерачара барт бин-кх цига баха а бахана. Шайн юкъе, юха туркош тохана, чтоб обеспечить ца дайта, хӀунца по-любому цӀий Ӏенар дуй хаьа, юха ас Рамзане тохана финансовый хилар, кхиниг хилар, ас Дубай, массанхьа, ас вайн хӀун ю, Саудовский Аравия связеш юй хаьа царна. ХӀунда аьлча лелаш гуш ма ву иза. Иза цӀе ца Ӏанайта, иза тохана обеспечить ца бан, вайн ахча ца дала, цара тохана примерно хьо а хилар, ас Турци берш гула а бина, давай цхьа условия а хӀоттайна, короче, цхьа иштта общему прийти де, махка цӀа берза аьлча иштта. Вопрос поднять дича. Иштта и вопрос дара-кх, Джамбулат. Баланс. Муваххьид, кхетта хьуна со, иза ахь соьга хоьттуш ду, ас, например, жизни ден долуш хӀума дац иза дохана. Суна и цхьамма дой, масалан, вай маршонна юкъахь болу, бу бохуш лелаш болу политический цхьана партиях, цхьана лидерех, цхьамма и тайпа симбиоз йой цу нахаций, маслаӀатан аьлла, хӀуъ аьлла, хӀуъ бахьана дина цаьрца и гӀошах чуччадахар дой, ас хӀумано дохана вай нохчийн къоман кхана кхин доккха цӀий Ӏанор ду аьлла уверенно ву-кх со дохана. ХӀунда аьлча адамо, къомо и нах юха а чӀагӀлуш, и нах юха а дохана, царна дохана цхьана турцаш протеже йина, я саудис йина, я хьамма йина а дохана, и нах юха биса а буьсуш, гӀазкхи дӀабаханчул тӀаьхьа и нах буьсур бу бохург нохчийн къомо къобалдийр долуш хӀума дац иза дохана. Ас къобалдийр долуш дац и цӀеллиг цӀа дохана. Ахь соьга хоьттуш дуй? Ас лично цкъа а къобалдийр долуш хӀума дац. Иштта ду хьуна делахь сан жоп. Валан, Аллах реза хила. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, кхин цхьанний дуй хаттар? Жамбулатига дацахь, араволуьйтур ву вай Жамбулат. FM, цхьа хьал лата йоккху. Хьовсий вай йоккху, хӀун боху тӀаккха. Жамбулат, хьо аравалли. Выписки ши шуна пресса догӀу дац. Именно выписки йинчарна повестка дӀадахьийта, хазар йогӀу военкомат. И нах дӀа а балбай, Руссия дӀа а биги, подготовка, всё, отправка долуш. ХӀунда аьлча царна дӀадуьйцуш дерг шайга ладугӀуш бац, дуьйцуш дерг хезаш бац, церан дуьхьа вай дечу ду дийнахь, буса рисковать деш. А хӀорш къоман хало тӀехваьлча, къоман кӀант веш шена хьа. Чохь вижина а Ӏийна, хало тӀехваьлча ведда автомат охьа дӀагӀур ву. Цунна хӀун дог хила деза? И зудчун со хьан майра ву аьлла, и кхана муха ван ву? Цунна зада, и шу ю догӀу. Кхера а елла, выписка а ян, со тӀаме ца яха вала. И борша яза гӀаз ю дас кхера догӀу. Цунна ой. Кхетта, Джамбулат тӀаккха. Кхин дуй хаттар Джамбулатига, дуй? Мувахьид, сан ду хьоьга хаттар, ас латийна моьттуш вара со. Соьга санна кхечаьрга дина хир ма дуй хьайн хаттар, тӀаккха хьуна карабиний а цу хӀуманна реза болуш нах дохьуна? Иштта дохьуна, хӀума нисделча, масала дохьуна, гӀазкхий дӀабахча, хӀун яра иза, цхьа «Свадьба в Малиновке» кино яцара дохьуна, «Власть меняется» бохуш, киснахь куйнаш дара цунна тӀетохкуш дохьуна. ХӀинца оцу наха кхин куй тиллина дохьуна, шайн коьртара куй хийцина, хӀокху туркоша кхин царна гӀо а дина тӀетевжича, керланаш ду хьуна чӀагӀбан гӀертачул болуш берш тӀечӀагӀбийр бу аьлча, цу хӀуманна реза хир болуш, хӀокху Нохчийчоь маьрша пачхьалкхан новкъахь лаьттинчарна юкъахь нах карабиний хьуна лидерш? Хьоьга хаттар ду-кх сан. Ну, Джамбулат, иштта и вопросаш тхайна юкъе обсуждать деш юха яздина а ду суна и вопросаш. Юкъе дӀоге хӀиттина хӀуманаш дац аса. Хьоьга иштта хаттар нисдан ваха сан аса. Аса-м хьо хоьттуш иштта, хӀинца гонахь обсуждать дина боху дела, хьоьга цхьамма делий те жоп, делахь иштта и дича мегар ма дара, и суна иштта ма хетара, вуьшта ма хетара аьлла, цхьаммо къамел диний те хьоьга аьлла, хоьтту аса-м дона. Со висло меги ма. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллах, марша вогӀийла, Самад. Самад, вистхила, марша вогӀийла. Делера салам, маршалла, деши, ша деши марша догӀу. Джамбулат, ас сайн гинарг, сайн кхеттарг эр ду аса, и цӀенаг ву, и коьртехь ца хилчахьана, Абу Хьамза волчохь хилла къамел ду, со кхетарехь боху аса, нийса ца кхетар, вежарш нисвала, иншаллах. И коьртехь ца хилчахьана, цигахь шариӀат дӀахӀоттахь, вай и шариӀат къобалдан дезар ду аьлла, иштта кхетам бара со кхеттарг, со ваьлла. И цхьаъ коьртехь ца хилчахьана. Самад, хьо юьхьанца чохь вара, вацара ца хаьа суна, со бакъдийча, Абу Хьамзас къамел дечийн кху чохь вацара, ламазехь вара со. Но со кхетарехь дона, и къамел шен нийса ца хилла аьлла, цо дукха даьккхинчу тера иштта кхийтира со дона, кху чохь цуьнга ладоьгӀначара ма-дарра хьаала мегар ду иза, нохчийн махка вара цуьнга къамел деш, чоьхьа ваьлча, Абу Халидна а чохь хилчарна хезна хир ду иза. Цо и дукха даьккхина хӀума ца боху вай, ну, вайна и къамел хезна дара, и хезначул тӀаьхьа аса статья ара а яьккхира. ТӀаккха иштта ойла йолуш, масала, вай маршонна болу нах балахь а, оцу нахаца кхераме дуй ма хаьа суна, церан хьал кхераме дуй ма хаьа суна, Далла гергахь. Жамбул, и хӀо чохь ву вац ца хаьа суна, Абу Хьамза. Ас и элира, цо ша къамелехь галваьлла хила тарло, но цу тӀехьа йолуш и ойла, цуьнан маьӀна иштта дара, цуьнан безопасность цхьа до Каддафин санна, цхьа къиза вуьйш ду, иштта а доцуш, без суда и следствия. Да, шарӀехь, цуьнан йогӀуш йолу кхел йийр йолуш, иштта бахара ша, вот, судебное шариатское решение хиллалц, цуьнан безопасность иштта аьллера ша аьлла, цо и вопрос ду, и подкорректировать ди, тӀаккха и цо и дара шен бохург аьлча, нагахь санна, ша даш тӀехь галваьллехь, ша нийса ца аьллехь, динехь нийса доцучу хӀуманна ша тоба а дина дохко ваьлла, шариӀатца догӀуш доцу хӀуманна тӀера ша юхаволуш ву, муьлхха хӀуманна тӀехь, шариӀатехь долу хӀуманна тӀехь бен соцур волуш вац ша, элира цо. ТӀаккха цуьнан къамелехь цо хӀуъа дийцинехь, тӀаккха иштта и цо бохуш хилча, цуьнга ала хӀума ца хуьлу. Ца хуьлу, Самад. Хьуна хезира, Самад, и къамел? Со чу волуш, ара волуш вара, со цхьайтта долуш, стабильно чу вала йиш ца хилира, со тӀаккха чохь вацара, шуна къинтӀера довла, со юхаваьлла, иза бохучун деза, иншалла. Вацара кху чохь. Вуьшта хӀинца и ша хаттар дуй, оцу махкахь болчара хьалхарнаш дӀа а бевлла, масала, хӀинца Абу Хьамза юхадаьккхинехь а, масала, и санна постановка хилча эр ду-кх вай цхьа. Ӏарбоша ма аллара, фулан эр ду-кх вай цхьа, муьлхха цхьа стаг вуй, цунна иштта постановка хилча, и мегар ду аьлла хеташ стаг валахь а, иза суна нийса ца хета соьга хаьттича. Тахана коьртехь верг дӀаваккхарх бисина болчара шарӀ кхайкхийчахь, и шарӀ вайна мегаш ду бохург, масала, суна ца хаьа кху чохь хӀинца и аравалаза валахь. Ансар, цо ала хьуна хетий и нийса тахана, суна и нийса ца хета. ШарӀ ду цу нахана хьакъ дӀадалар, тӀаккха цу хьокъехь берш тахана, шарӀо ма боху, юьстар саца безаш берш юьстар сацар, оцу пачхьалкхана, и лаьтташ пачхьалкх йолуш, уже хӀоьттина яьлла бусулба пачхьалкх йолуш, цу чохь, цу юккъехь хиллехьара и цакхетамаш, вовшах цхьа къовсам хиллехьара, ТӀаккха дона догӀур дара цигахь дона шарӀо нисдеш и хӀума. Амма хилларг кхин хӀума ду. Вай пачхьалкх хоьттина яьлла, пачхьалкх бух яьккхина. И бух йоккхуш гӀо дина болу нах юханехьа дона, уьш дӀа а хӀиттийна, мегар ду бохург ас къобалдеш хӀума дац иза дона. Иза башхалла ю цигахь дона. Политика а ву, и башхалла билггал ю хаьа суна, тӀаккха динехь а дона, хӀума дерг Ӏеламчу наха ала деза. Ну, оцу наха тахана иштта цхьа ваха бан резко цхьа дона разворот дича, ас буьйцуш берш, церан коьртехь берш бу шуна дона. Уьш биса а буьсуш, цхьаъ дӀаваккхарх цигахь кхин дукха цхьа нах, цхьана стагана тӀехь лаьтташ ма дац, цхьа нах ма буй цигахь. И компромиссаш лехар суна вай пачхьалкх цӀан ца хилийта бахьанаш хета уьш. Турцис и деш далахь, и хӀама деш далахь а дона, суна цара дийр ду аьлла факт а яц иза, догадкаш ю уьш дона. Цара дийр ду аьлла ца хета суна, дичи а дона, вайна и ориентир яц дона. Оцу махкахь а вай вешан бохуш йолу пачхьалкх хӀотто нийят ду вай. ТӀаккха и вай амалций, вай кхетамций хӀотта езаш ю иза дона. Ара ницкъаш тӀе Ӏаткъам бича. Цхьана агӀор доьрзуш, схьа Ӏаткъам бича, вукху агӀор доьрзуш дац вай. Мелхо а вешан къоман тӀамар тӀера йолу пачхьалкх дӀахӀоттае, ара ницкъ тӀелахар ша ду. ХӀара нах вайна билггал тахана хууш ду и нах, цара вай къоман деш бехк биний, зулам диний, доьхкиний къам дона, мостагӀашна кӀел даьхьний, оцу къоман къонахий дона хӀаллакбиний, царна теш бехк биний, шадерг хууш ду вайна. ХӀинца оцу нахара дӀакарчийча дона, дӀа а керча, схьакарчий, цхьа а керча, хила деза аьлла хеташ ду. И суна чӀогӀа тамашийна хеташ ю ойланаш дона. Иштта ойла а еш вай далахь а, вай тӀаккха суна цхьа жима динехь дона, дин шарӀ бехкамашций цхьаьна догӀуш долу хӀуманаш, масала, демократи боху дош чохь адамийн шен хетарг ала бакъо хилар, адамана свобода слова олу цунах, адамана Ӏедал хийцалуш хилар, адамана дона шарӀ суд тӀехь дона, цхьа а дона, тӀехула лаьтташ Ӏедал ца хилар, и хӀуманаш вай билгалдаьккхича, и дош ца деза вайна, масала, дона, тахана дуьненна кхеташ ала. А чохь дона, дин доьхкина, къам доьхкина болу нахана цхьа кхечу агӀор дона, уьш тӀетайча дона, уьш юха царна цхьа некъаш тӀе а гӀерта вай дона. Иштта шалха вай ойланаш елахь а, вай цхьаьнниг цхьаьна кепара пачхьалкхах кхетам болуш нах дац вай дона. Жамбулат, и именно даимна цу бехке дуьллуш, Жамбулатас и элира бохуш, и принципы демократии и подчеркнуть деш, и кхо принцип яри цкъа хьахийна йолу. Уьш принципы шариӀата ма ю уьш. ШариӀатехь ма ю и принципаш. Церан демократи юкъахь ю-кх и принципаш. ТӀаккха оцу демократи юкъахь яра аьлла уьш, и принципаш галйолуш ма яц и. Верховенство закона шариӀатехь яц тӀаккха. И шариӀат дона паччахьна, рядовойчунна цхьатера хила дезаш дац и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀана куьг доккхур дара ма аьлла, тӀаккха цигахь хилла и массарна цхьатера, верховенство закона ду-кх иза, шариӀат закон главенствует над всеми, кто придерживается шариата. ТӀаккха и ду-кх, и эцу дешнех тасало уьш. Нохчийн махко и ду ас бохург, хьажал вай оцу хӀуманех, и кхетамехь долушшехь, и дӀакхетош долушшехь, и дӀакхетош верг шега бусулба ваша а волушшехь, оцу махкахь дин дӀахӀуттучу хенахь дона, оцу новкъахь къахьегна а волушшехь, и кегадо вай. Билггал и мохк боьхкина, и къам доьхкина, дин доьхкина, наха а тахана цхьана агӀор хӀума карчур дара аьлча, эццехь некъаш лоьху. Цхьаболчара реки крови дона пролить дина болушшехь, бусулбанех, именно АллахӀ уггаре кхоьруш болчеран цӀий хин барамехь Ӏенийна болушшехь а дона. ТӀаккха иза вообще цхьанна а агӀор догӀуш ма дац и. И ду-кх иза дона, тӀаккха пачхьалкх хьажал, иза ма вай цхьа адамийн мах хадор тӀехь дац вай дуьйцург дона. Иза ю цигахь моральная сторона ю, а вуьшта пачхьалкхе шен основу государства дона, шен принципиальный пачхьалкх баххаш тӀехь хӀума ду. Масалан, дона, вай нохчийн пачхьалкх, иза Украинех, иза Азербайджанех, иза Казахстанех, кхин йолу гӀазкхий тӀебахкале шен пачхьалкхаш лаьттина. Пачхьалкх традици йолуш бӀешерашкахь, пачхьалкх низам долуш, лаьттина йолу пачхьалкхашкахь чул а чӀагӀо хӀунда яра вай пачхьалкхегахь а, гӀазкхий цабезам хӀунда бара вай пачхьалкхегахь а, Вайна хӀунда теӀара уьш, и важа пачхьалкхаш Ӏад а юьтуш, ахь цу хаттарна жоьпаш делча, хӀунда аьлча и вай пачхьалкх оцу гӀазкхийн олаллин кӀелара кхоччуш хьаяьлла пачхьалкх дара. Керла политический элита хилар бахьанехь. Массо а кхечу пачхьалкхашкахь, Украинехь Кравчук старый советский номенклатурщик вара. И метта Грузехь ду хьуна Шеварднадзе старый советский номенклатурщик вара. Азербайджанехь Алиев старый советский номенклатурщик вара. Казахстанехь старый советский номенклатурщик вара Назарбаев. Метта единственный Нохчийчохь ду хьуна шайн Ӏедал тӀехь латто кхиъна стаг воцуш, хьалаваьлла стаг вара, къомах хьалатеттина стаг вара. Кхоччуш абсолютно новая политическая элита пачхьалкх маьрша кхуллуш яра цара ду. Тахана и старый советский номенклатура санна, оцу Россин уьнах йисина долу и нах Ӏад а буьтуш, пачхьалкх шаьш йийр ю моьттуш балахь, хьовсийша, 20 шо даьлча, 30 шо даьлча Советский Союз юьхь ду хьуна, хӀинца пачхьалкх хила гӀерташ, хӀинца денъяла гӀерташ ю-кх и Украина ду хьуна. Цара битина нах дӀа а бевлла, керла нах кхиъна дела ду хьуна. А вай цара кхиъна болу нах тӀаьхьабитта некъаш лоьхуш ду вай тахана. Цара ямарт хила нах. Юха ямарт хила болу нах, шен къоман ямарт, шен дин ямарт хила болу нах, царна и тӀетевжаш буьтур барий, турко тӀетевжаш буьтур барий, шаьркхе Ӏуьттуш буьтур барий, буьтур бацара хьанал ду хьуна. Цхьаъ хӀума дича, ас тахана дийцира хьуна хьалха къамелехь, хӀуъа хилчий бита йиш йоцуш болу нах билгал беш бара ахь, уьш бу уьш ду хьуна. Валлахь, уьш битахь вай цхьаъ пачхьалкх йийр ма яц. Жамбулат. Со хезий? Бадур, Бадур, шу. Класс. Таджикистанехь оцу Абдулла Нурис царна динарг дийцахьа царна? Бадур, ахь дийцахьа, хьуна, суна чу гӀоли дийца хуур ду, массарна девзаш хӀума ду-кх иза ду хьуна, бита, бита. Шуьга цхьацца министерствош ло аьлла ду хьуна. Тахана хӀинца со предлагать деш дерриг ду-кх цара хӀетахь царна динарг. Ду, ду. И дийцахьа, ахь гӀоли дуьйцур дара. ДӀадийца, дӀадийца. Ну, цу кхуьнан доцца эр ду ас, ахь тӀетаде, цара хӀинца хӀокху аьлла вай, хӀинца вайна йоьхуш йолу компромисс ю, и компромисс ю аьлла ду хьуна, хьан вай махкахь маслаӀатна цигахь вайна хаьа ма хаьа, цхьа ши тайпа дара церан таджики летта. Жамбулат, мичахь ю и событеш подчеркнуть деш, да, кхетам. Таджикистанехь хилла событеш ю-кх уьш ду хьуна. Цигахь, Бадур, дагадайтахьа, цхьа ши тайпа дара церан леттарг ду хьуна. Дара, ши тайпа дара, вовшах леташ дара, тӀаккха и цхьа тайпа Ӏедална дуьхьал дара церан, и Ӏедал дӀадаккха гӀерташ бара уьш. А цхьа тайпа Ӏедалца дара. И яра цигахь йолу башхалла. Цара хӀинца тахана вайна предлагать беш берш санна барташ, барт бан беза, барт бан беза, барт бан беза бохуш, и ходикиш буьйлабелла а лелла, и Абдулла Нури олуш тӀера хьалхаваьлларг цара Ӏеха а вина, иза, цуьнца кхин цхьа болу нах Ӏедал юкъа биг, хӀара депутат церан парламенте а хаийна, вуьш цхьацца министерствохь замаш, иштта охьа а ховшийна, буквально дуккха хан ялале лахьийна ша берг дӀабехира цара уьш. Тахана цигахь долу Ӏедал гуш ду-кх вайна. ХӀетахь хилла долу Ӏедал ду шуна хӀинца тахана цигахь дерг. Ду. И ду и шадерг цунах неоколонизм олуш цхьа хӀума ду политикехь. Колонизм и ша пачхьалкх кӀелехьана, и уьш олаллехь болу хан ю. Тахана вайгахь долу хьал ду иза. ТӀаккха кхин хьал ду, новый колонизм бохург ду и, неоколонизм оцу. Уьш дӀахецна аьлла кеп хӀоттайой, шайн куьйга кӀелахь волу стаг хӀоттавой, оцу махкахь мел долу маӀданаш, кхидерг, массо а пайда оцу хьалха хилла йолу метрополи шайна дӀа а оьшуш, цига коьртехь лаьтташ волу стаго оцу къоман тӀехь хьалха лаьттина долу олалла латтош, и къам мохь а теӀош, и тайпа маьрша ю аьлла, просто формально цӀераш йолуш пачхьалкхаш ю дуьнен тӀехь, Африкехь практически шаьш ю иштта, Францина, хьалха хилла йолу кхин йолу пачхьалкхашна тахана а цара церан алмаш, нефть дӀа а оьшуш, шайн догӀуна цхьаъ дош доцуш, цхьаъ а догӀу хӀума а доцуш, постоянно цига йоьдуш военный перевороташ ю, хӀунда аьлча цига цхьаъ ван а вогӀий, оцу Францин муьтӀахь волу догӀун паччахь цара охьа а къоьстина, шайн цхьа народный политика юьйла ма вуьйла, вукхара догӀун ахча а тухий, революци а йой, дуьхьал юха кхиниг шайна юха дӀахӀоттош, уже ах бӀе шо ду-кх церан иштта и хьал лаьтташ цигахь догӀуна, и дӀа ца хоьцуш шайн буйнара догӀун. Вайн тахана, хӀан, нохчий Ичкери маьрша пачхьалкх ю аьлла, вай цӀе яккхар хӀун пайда бу? И хӀинца болу нах цига буьсур хилча, я цаьрца берта гӀон болу нах цига буьсур хилча, цаьрца берта бахана болу нах церах долу ун хӀокхара хьахетар ма ду, шайн ковид санна догӀу. И ун дер ма ду цара. Таджикистанехь берш хӀинца а иза коьртахь лаьтташ бу-кх церан уьш. Бу дера, иза церан йолу тахана вай хилла долу хьал хӀоьттина, и барт бохуш, и барт, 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 барт баьхна, оцу наха бахьа а баьхна, уьш церан бага а кхийсина, уьш Ӏеха а бина, Уьш цара шайн бага ма-баьхкина, къалт аьлла дӀа а кхаьллина, хьалхалера Ӏедал хӀинца а лаьтташ ду шуна церан. И ду, цундела вай баккъал маьрша пачхьалкхе лаьтташ делахь, баккъал а ду хьуна вешан, Дала ма боху, динца а, вай нохчийн къоман амалца а, и ас юха билгалдоккху, и нохчийн къоман амалца а аьлча, хӀунда аьлча динехь ду хьуна дуккха а къаьмнаш ду шай-шай амалш йолуш ду. Вайна вешан амалца даха дезаш ду вай, вайна цунна езаш ю и пачхьалкх ду хьуна. И хӀума вай дан лууш делахь, тахана болуш берш Ӏадбуьтий, я царах дӀаэлой, я уьш кӀела а баьхьна вайнаш тӀеховший бохуш болу некъаш лоьхуш болу нах зуламхой бу. Бухь берш, бита бохуш берш зуламхой бу. Царна цхьа боккха дуьнен тӀе ницкъ тӀетовжахь, уьш бита бохуш берш зуламхой бу. Иза вай цкъа а маьрша хир доцу некъ бу иза ду хьуна. Хуу вай цӀе тиллахь, вай маьрша хир доцу некъ бу иза. Вайна тӀе протекторат яле бохуш берш зуламхой бу. ХӀун башхалла ю вайн ду хьуна? Хьош хӀара протекторат дӀа а яьккхина, кхиниг тӀе яьлча, вай баккъал йолу маьрша пачхьалкх вала, оцу дуьненца юкъаметтигаш на равных лохур ю вай, ваьш хила ма деза маьрша а долуш, вай нохчийн къоман амал тӀехь бусалба пачхьалкх йолуш ду хьуна. И амал баш-башхалла ю уьш ду хьуна. Тахана дуьнен тӀехула лаьллачарна гур ду иза баш-башхалла ю. Пакистанехь цхьаъ ю иза, Ӏарб махкашкахь кхин ю, турко махкахь кхин ю иза, уьш массо а бусалба а болуш вежарий бу. Вешан амал тӀехь долуш бусалба дин, бусалба нах ду вай ду хьуна. И вайна и башхалла ларъяла Дала иштта кхоьллина ду хӀара уммат ду хьуна, шен башхаллаш йолуш, разнообразный ду хьуна. Вайга и дохаде ца бах Дала, вайга и ларде бах ду хьуна. И вешан пачхьалкх йолуш бен вайга и далуш дац тӀаккха. И хӀунда ду? Оцу хӀумано оцу умматан гибкость ло, оцу уммин системе цунна гибкость ло цо ду хьуна. Цхьа хӀуманийн цхьа толам хуьлу, кхечу хӀуманийн кхин толам хуьлу. ТӀаккха заманаш хийцало, заманаш хийцаелча, и лардина йолу башхалло оцу умматан чу ца кагуш, кӀелхьардала меттиг боккху ду хьуна. Ша полностью цивилизация ю и бусалба ду хьуна. ХӀара хӀума вайга Дала ларде бохучарах хӀума ду, уггар хьалха вай хӀуманах жоьпалла а ду вай ду хьуна. Вай хӀуманах уггар хьалха жоьпалла ду вай. ТӀаккха суна тахана и некъаш лоьхуш болу нах, хӀара вообще тахана хӀара тема йолуш ян цу тӀера йолийла, иллюстрация аьлла ду хьуна. Юха хьаьвзина хӀокху тӀе хьаяий, цхьа дика ду хӀара мувахьидца, хӀара меттах даьккхина юха а ду хьуна. Ас дӀаваха кечвелла, хӀинца цхьа жима кӀадвелла. Ас цхьа жима эмоционально дина хир ду хӀара къамел, валлахӀи ду хьуна, бакъ аса эмоцеш прорвать ма йина, юха-юха и нах ду хьуна буьту агӀонаш йийцаш дац ду хьуна. Со реза лично соьх хоьттуш дуй, Жамбулат, сайн цхьана дегӀе соьга хоьттуш дуй, ас бах, со реза вац ду хьуна. Ас дӀабах тахана, ши пӀелг дехьаш хуучун ду хьуна, и хӀума дахь ду хьуна, кхана цунах кхин а боккха бохам хир ма бу, кхин а доккха цӀе Ӏенар ма ду, вай нохчийн къомехь долуш долу таӀзар, Ӏазап кхин а дахлур ма ду. Не на определённый срок ду хьуна. И бах ас ду хьуна. Хаттар. Салам. Ассаламу Ӏалайкум. Ва салам, мега дара салам. Нохчо вара хьо, нохчо вара первый. Вари, мувахьид. Ас хӀо дика хаттийта, шиза ваьлча хаттар ду. Дукха дика хаттар дац, хетарг аьлла, аса цхьа доцца ала со. Оцу Жамбулат а хьахийра-кх, дуьххьарлера тӀом дӀабаьлча, Нохчийчохь хилла долу хьал вайн массарна дагадогӀу, дика дагадогӀу. Элира-кх, вай хьалхе йолуш болчу наха цхьа бала бара-кх цаьргахь аьлла, тершехи, тӀом боьдучу заманчохь атто дара шуна, хӀинцачул а аьлла. ТӀаккха и цхьа жимма хьадаьлла дийш хӀума дара иза, тӀом боьдучу заманчохь дуккха нах байина, баккхийнаш байина, кегийнаш байина, аттам тешна а дацара иза. И тӀом дӀабаьлча царна хала хилларг и хӀун дара, и церан нафсаш дара, хьалаваьлла кхиалгӀа стаг вара, оцу шайн нафсашкахь, шайн ойланашкахь кега а белла, ма-дарра дийцича, Дала къинхетам бойла массарах. Кега а белла, кега а бинера, вайн тӀехь болх а бинера. ТӀаккха ас хӀун сайна гинера, Арсана ваха, шолгӀа тӀом болуш, вай цхьаберш юкъахь Ӏаш болуш, бӀаьргах хи а даьлла, тӀом балар бахьана дукхах болу бехк а, хӀокху пхеа-ялх стаг бехк бу шуьца, шен бехк а бу кху юкъахь. ХӀокху пхеа-ялх стаг тоба дан деза, вай бахьана долуш хьийзош къам ду вайн бохуш. И къамел деш сайн шина бӀаьргана хьагина ву со, хезна ву со. ТӀаккха искренне деш а дара цо иза, хьагуш а дара иза. ТӀаккха царна хилла йолу хало, тӀом дӀабаьлча, оцу пхеа-ялх стагана хилла йолу хало, и хало ю аьлча, и нафсаш дара уьш. ТӀаккха со хила везий, и хила везий, цуьнан дарж оццул дуй, сан дарж хӀоккхул дуй бохуш дерг. Царна цара хьийзинарг и дара, хӀунда аьлча уьш вай санна адамаш дара, ТӀаккха царна тӀехьа хӀета-вета шайтӀан белхаш лелла а бара, Делан мостагӀийн белхаш лелла а бара, делахь и дӀаделира. ХӀинца тахана дӀадоьдуш долу хьал муха ду вайна хьан гуш дерг, хӀокху белхан хьалхе йолуш юха а тӀаккха цхьа пхи-ялх стаг ву вай, хьалхе муьлхарг ю аьлча, иза мила ву, цхьа хӀума гина а волуш, цхьа хӀума лелийна а волуш, ша къахьегна а волуш. ТӀаккха нах ладугӀуш волуш, нахаца ша дагаволуш волуш, цхьа кӀезиг нах бу уьш. ТӀаккха шен-шен агӀонаш юьйцуш, валлахӀи, бац уьш. Цхьанна халмах вуьтийла иза, шера цо къамел дора аьлла а вац иза, я мутаӀалим вара аьлла а вац иза. ХӀара къоман хьал иштта ду, пачхьалкхан хьал иштта ду бохуш дийца йиш йолуш мила ву шеца бакъо йолуш верг ву иза. И бакъо муха кхочуш стаге, цо 5-6 шарахь деш яра аьлла, и бакъо кхочуш яц цуьнга. ТӀаккха канал дара аьлла а кхочуш яц цуьнга аьлла, къамел дора аьлла а кхочуш яц цуьнга аьлла. Цхьа пхи-ялх стаг ву билгалваьлла хила везаш, делахь и пхи-ялх стаг тахана юха а тӀаккха даже шайн и бакъо цаьрга Ӏелахь, шайна юкъахь цхьа барт а бина, международный политика а вай магош ю, международный отношенеш вай магош ю, дуьненан юкъара хьал массара а дуьйцуш ду. ТӀаккха и хила а хилча цхьана агӀо, тӀаккха оцу международный, оцу вай магош долчу хӀумано вайна юкъахь магош верг мила ву, царна мегаш верг мила ву, вайна и ца магахь бохург ду сан иза. Вай ойла еш доций а хаьа вайна, тӀаккха пайхамарш хӀета-ветий доций а хаьа вайна. ТӀаккха делахь хӀара царна, вайна уьш мегаш бу, цара лелош дерг мегаш ду. ТӀаккха вай гӀийла хиларе хьаьжча, вай барт ца хиларе хьаьжча, вайна юкъахь цхьа стаг, я ши стаг, я коллегиально, я совет хилла, хӀораммо шен-шен нафсаш вахьа таӀийна, хьуьлла дехьа-сехьа вахьа хуьлуш, каналаш чу къамелаш деш болу нах шаьш болчу Ӏадбитина, тӀаккха хӀоранна шен-шен группа поддержки юкъа дӀайоьдуш, и группа поддержки шаьш болчу Ӏадбитинехьара, сан цӀе а ма яккха, сан фамили а ма яккха, хӀинцул тӀаьхьа шайн каналаш чохь аьлла, уьш нах совца а бина, и пхи-ялх стаг коллегиально вовшах а кхетта, вай хӀун до, вай бахьана долуш. Масала, хӀара болх сецина лаьтташ бу, галбаьлла боьдуш бу. Пачхьалкх дийци, шаркъ дийци, с 91-го года по 97-й год, эр ду-кх вай, Нохчийчохь литтина пачхьалкх яц. Вай вуьйцуш волу Джовхар, Дала къинхетам ба, Джовхарца пачхьалкх ю шуна, независимость ю шуна, аша ларйича аьлла, массарна дагадогӀуш ма ду, аьлла ма ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин преобразованеш йо вай, шаркъ дӀахӀотто вай, Делан неӀалт хуьлу шаркъ ца дезаш волчун, Делан мостагӀа ву шаркъ ца дезаш волу стаг. Дуьйцуш дерг и дац, вай и нисдо бохуш кхин, хӀинца шаркъ дӀахӀотто бохуш цхьа нах хьа а баьхкина, шайн амбицеш, шайна ца хууш долу, шайна ца довзуш долу хӀума дийца а хӀоьттина, я пачхьалкх а ца хили, я шаркъ а ца хили. ТӀаккха тахана пачхьалкх а яц, шаркъ а дац, барт бац, видение а яц, хӀара хьаьнга